tolu, lua fitsu, lua iwa fitsu. Taraflava o David Tua le nei, olo e whaafonga mai pei le Radio Samoa, tasi lima i watolu a mo, Samoa i amanuia le nei aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
atu le suafa o le atua le pese. O te whaane ne atu fo i a te ia le vi inga. E sili ona le lei lea i le li i le povi. O le povi ta anoa o iei nifo mātingi vai. Ia vi atu i a te ia le langi i a toa ma le lalangi. O le sami i a toa ma me uma. E te taai. Mātu wala usu le tahe au. Te o mātu vivi ma pese whaafatai i a te oil o mātu o tua wa mātu o mole mawina foi. Wa tele tale manua i titi mala ina ua mātou mawale ola ili nei lava tahe hao. Wa mātou whaafatai ma mātou vivi ia te ole nei tahe hao lo mātou utua. Mātou tau taulo sinsiri ese ma mātou whampe atu e pa ia lava oe le atua ma malu. O oe le atua ma mana o le atua sirisiri ese ma tau tia oe e pule hao oe mea ma lava. Le ai lava ma se tusa ma oe. O le atua oe o atua e soifua mai lava le vavau e o le whavavau. O le atua oe ifo uma iai mea na e whaia. O le atua oe mali iai mana oe mele leu malava. O le atua oe la eilevi inga o malu o le atua oe pulipulu le matango fi. Ta maa whaftai. Lau mea lofa lo fau o matu mawara neita e hao. Whaftai o lo lofa lea ua. Te tai fo ima mori ma iai le fo launga le tiro le neita e hao sengi. Ia mai fa popol ne so fodo lato si fu mo mato ne yola o mato o lie fo ne so lulu o li ma ia so February o mato fo longa ne tu sanga ya o mato malango ne so fodo mato tua o mato tu inatio o alfa mo mole tau tai mai ele fo longa fa nei ya o li tia fai le fa ngai ma le tino le ne so fo e mai ma rie le tapo inga ya mato tu asen sino le tino I mano mo ta malawa ne yaso ia maua pelo lato se fua laule le tino se sili le nganga ya le lo fantasi mai maru tiana ia matu whanau le paulo lo walofalo matu tua whamuria foi faiva le mta mai tai whaia ongolo ngafa malea o ina na ia matu whanau mana tua pesa mola tunu e pele le loto i ele manuia o lau fio iona te tai mana ia matu tangata uma ma inga uma le ngata I Samoa ia au le lala foi male papa awa iso se tafora nei ke lope whamuria foi nia tunu o ni usira lo matu nofo ma mawai Yo le nā fo te talo mole la langi a toa. Niso a inga wale fai mai wha no anga renei tahi au. Malanga le whātua au ial maliu po leoti o motu si ai mawhtanga ma whana a inga wō mai masani. Mātu talo lo file mōmalo ngang wha maise wha mawhana whana I nā I la tau. Me umala whaina mātu whaia ni neso fau e mailo mātu tua. Mātu whaia lava ina ia fo I vi inga I ante. Oe, ta mawha munia mai. Ile tau tua rida sa mōna ni yaso atoa o mātu wole mātu wal au. I nei mea malawa ala swa whamana malo o Yesu Kiriso, lo mātua di mara mātua whaola. Amen.
tangi ole ve ingo le tua langina la vai pesere kanesia metotisi mai whangatongo America Samoa le tautua mo Arwede Samoa lima eva tolo amo tatonu le tulai ono. In this update, praise for the Prime Minister and his decision not to attend Waitangi celebrations in the far north. Ben Dalton is Chief Executive of Waitangi Limited, which manages the day-to-day operations of the treaty grounds. He says the Treaty Principles Bill has increased the level of tension anticipated, particularly towards ACT leader David Seymour. Chris Luxon will spend the day with Ngāi Tahu in the South Island, and Dalton wishes him well. My life would be a lot easier in terms of maintaining a sense of well-being around this place over the next few weeks if certain other political personalities chose not to come. Belief the government's taking a huge backward step when it comes to building quality Kāinga Ora homes. Its turnaround plan is full of cuts, including stripping the requirement to meet Homestar certification. Green Building Council Chief Executive Andrew Eagles says Homestar delivers warmer, drier homes while reducing energy usage. He says it's a real shame to step away when the sector's been driving towards lower carbon, healthier home building. We see them just taking this short-sighted approach, breaching their pre-election commitment and really harming the prospects for Kiwis moving into their homes. Tensions bubbling away between China and the United States, with Beijing accusing Washington of breaching global trade rules. China's taking swift counteraction against President Donald Trump's 10% tariff on Chinese imports. It's imposing a 15% tax on coal and liquefied natural gas and 10% tariffs on crude oil, agricultural machinery, large engine cars and pickup trucks. China's also launched an investigation into Google, which it suspects is violating anti-monopoly laws. At least 5 people have been shot on a school campus in central Sweden. 4 have undergone surgery in hospital and 1 is critically injured. Police say one of those in hospital is believed to be the male attacker. The shooting happened at a school for adults, although there are children's schools on the site. That's news. In sport, TJ Perenara's message before leading the All Blacks final haka last year has been revealed as one that divided the team. The speech in Te Reo before the test against Italy in Turin came after the march to Parliament to protest the Treaty Principles Bill. The Herald reports many within the All Blacks felt blindsided, with a limited number made aware of the halfback's intentions hours before kick-off. The coaches decided against switching the haka leader and didn't want to remove Perenara from his 89th and final test. Those who knew also don't believe they gave consent for the politicising of the issue, going against his promise to deliver a message of unity. Perenara and the governing body declined to comment. Moana Pacifica claims at least 2 more All Blacks could follow Ardie Savea's example by joining them from 2026 and beyond. That's sport. I'm Jodie Gill. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ua mawhaio na awina atu le pōkala me ale mālua le tae au ona o le langolango malosi ale e Veni Carruthers Limited i le shop B5 i lona tuatusi Numeratasi John Coulter Drive, Auckland Airport, Mangele. Momole tai ona o whaatalofa mo whaawhelo ai whaatu lima fo i le matele lava man whaaloalo sa mola wa tenu pele i le pa ia man mamalo lo whaafonga anga malo le sui fo manuia whaamalo fo le tenu ia le whalau i le swafa man malo lo tātu ni whaolo i suike riso le o tātu maua i le ola i lo tu sui fo man mātu malo si whaawhelo ai a toile nei tai a fau tātu patpatia whaatasi le anga lei o le tātu tupu sili le langi wa lona lava alofa o tātu maua ni aso le aso fo le aso whaia le tua tātu jori ori ma tātu fia ia but patia langa le lei o le tātu mataila langi ia o boli malo tau se fo mana mātu malosi o tātu si le whaia fo i manua le o mala nei tai au ia vi ia i pēa o lona lama swafa antau te mailo tātu o tua le tātu whalaunga o le ni aso ma tātu whalau le lao lona lofa o tātu ia le nifu aso lulu o lima ia aso Februari o le tātu whalaunga le lua whelua se fulma lima o se mailo whaafonga le porkala me malu le tai au Reda Samoa se fulima i vatoru a mo na tāsha va edua i tiro le tātu Facebook ma le YouTube o Reda Samoa Sarah Tasi Batea ma le fionga pesta LJ Lucio to ona nei vai many to ino e se pai le tuna iva i le tai au nei ma lo si fu and good morning Tasha nei tai au
Langi mai na lo sunga le o tawai malo le soifua manuia vile tu. Tau dia mai foi lo ngatono le nei vai aso Samoa. Malo lava le soifua manuia. Ma le soifua lau leile nei fo i tai au fo. So le sa ori wa afari le vai aso. Va veta vai. Ui. E au nge ele wai tangi Eve. Ia da fa pe sa onga fa upunga o le Christmas Eve. O le aso so markesi masi. Ia le wai tangi Eve. Ia le wai tangi Eve. Ia le so ma le aso wai tangi. Mana ia? Kai manga ia foi le wai tangi. Ioi. Kai ia wai tangi. Bebe segi ol malaya le malolo e kako. Se mais fa marse au montanto nei dai. When we change our thoughts, remember to also change our world. O le suia o le tō whāma le uta, e au ina o ngatasi ma le suia o tātou winga, o le sio manga, o tū maanga e masani ai, ina ia whaapena o na maua se lalolangi fau malolo ina mo oe maau. Manu e tele le nei aso Samoa i lau fōlanga.
tātou umare nei tai au o lo soi fuapea le tua e whaavavau. Pe vevesi, pe tau le lalolangi, pe kawaka le lalolangi, pe whikangai le lalolangi, e soi fuapea le tua e whaavavau. E leli liu o na nafi o le so tai au e o lava le ngataanga o mea o malawa. Ia manui o tau mātua. Ai ola mātou whanau. Sportasi mo tele tulai ono malo lo sai fo no ia na tunu na minuto musika so i fei filoi se fa fe la tunu nei tai am fa malo si au mo oi awala lo su tu te mga wenga le nga tunu nei va so ta tu yai wai tangi eve to kwata il fitu ta nei ona ngalo ia te ol tar bokalame areto odola mai a pasta la fa le copa ol tato malo tai fa le nga fo na nei fo tai fo today in history da ba vai body mena tupula so limo february ile telo to sanga ba vai tai na fitu ile ta nei fa ponga tal fo nga pro tani apa tal fitu le ta nei tato bokalame mata na le tu la mo bo ole manu ole tai au le tato li poti mata mai wala wala nei fo tai fo Fatalo fati au ta vale uma ile nei fo itaimi o le tae au ia o le tato ulwa ili potile nei o lunga o le ala tele mai ta watu ia o le na o lo so longa le lei lava i tato ile taimi le nei mai a tato motorways ile fai tu watu le lai sifo anga ia tu fo i le tu watu le na i matu ia o le na o lo so longa le lei lava tato lunga ile vai ia tu fo i tu tono le taulanga au tui au kilani ia o le o lo so longa le lei mai lava fo i tato fai lava si pisi o tātou i le vaenga le mai tau watu i lunga o tātou State Highway 1 ai mai se lava fo i le vai atu i le whaai tule i le amatatu i Otara o lea fo i o loo iai le tātou a taa vale la vea i le taimi le nei pos whaala vana tau taa vale i lunga o le tātou Auckland Southern Motorway i le taimi le nei o le tae au so o lea la o loo faisi a poloka o nisi o vaenga le amatatu i Otara anga i ane Highbrook Drive ia ma le whaapena fo i le anga e mai fo i le whaai lea i saute Murphy Road ia ma o mai lava i Goodwood Heights o ina o lea o loo whai lava se tele o nei poloka o loo iai i le taimi le nei o le tae au mo o mia lava le whaai tete whaau tauta ia ma le lava fo i o ono sai o tātou ave ta avale i lunga o le ala tele paule na o se wha lava lava o loo iai le taimi le nei au nisi lava fo i o vaenga uma lava o a tātou wala tele ia o le na o loo so longa le leima file mu i le taimi le nei o le tae au mani e tele ave ta avale lo uswa i ngaluenga nis fo i o manava i le nei tae au e mafta mael malu al tau Radio Samoa ina ua se fulu tolu minute te aile tu lai ono. Tasi limo i watu, amo. Ua mawhai ana au ina atu le tala o le tau i aso taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Varselau, fitu whawha, lua fitu. A mata le tala le tau le nei tai au fau, le no whanga whaasalanga Radio Samoa tamaki makaurau au ki lani se fulmana i wola i le manu o le ea nei vaenga o le tai au. Winga o le tau le so le whaasalana awa oa ni so taimi langi le lei le tau le aso a toa yangi maria marsavili mai sauti si sifo. Lua se fulu ma le lima o le maurunga na e o ele vela o le ea mo au ki lani le so. Se fun mat fitu lana ma walalo tai au pe au lia tutu sa le dei al tau nei matai au le afa sono na awa o fo langi le leile tau le aso a top tutu sa le fo le vela fa ma wino nei matai au dos fun lima lona ma walunga no benga yon tuatu das fun reile o la fa sono na awa o langi le dei fo le tau los fun ono ma walunga le vela le aso reile langi le dei fo le aso na e fa sono langi le dei fo le aso sama na so fua ma la so lua o le aso luma na yatu ya o le tulanga na yai ya o winga na le tau fa ma wina le ngato le so ia fa pena foi matai au pe ata tu o lia maso lo mana ia tu nei vai aso mala mtanga na vai aso lo mana ia tu tu longa masani au fanga solo po kalame malo le tai au Radio Samoa ata ro mobile tu longa ile tau te risi vai ngo sila fa pena foi tau Samoa ia bani so vai nga o le kelope o talo le tau Radio Samoa o nato fa longa ale Pacific Finance ua lo le tau tu ale Pacific Finance in nonga tu pe mo so se fa mo mo maliu fa ponga aso fa nau sa fa I fa nga balo longa ba so se fa la bela ve apa lai nei lo Pacific Finance .co.nz pe bala au le over se lau fitu fafa lua fitu e talo sanga sauna nonga tupe ile bao le lima se lau tala ma le lua se furu hafe tala e lua minute fai lau talo sanga online www.pacificfinance.co.nz ai tasi le tulai fa tali e se tali e iai inga fabitoa bala au lo le Pacific Finance Limited ile over se lau fitu fafa lua fitu over se lau fitu fafa lua fitu
Formally bolo chane le tulai ono penino chia fau sa o sa vali ka ko sa pani le tai out talai na fa vi fianga radio Samoa nei tai out fo nga chonol ba yaso la chono nga chu chapa ngat wenga tai out fo fifia mai ole o wai tangi eve ka ko dei ma lo lo foi kai a mo rio fai bol nei yaso pese de mo Demasiada wala petaka wala wala yo panay yo desde tiempo o hasta fiesta tu mamá si mi tu mamá o como ni no yo más Fiagol tai au no se football eva miro telo wote adele tulai ono po kala me malu ale tai au really Samoa fully mai betolu a mo without you to follow longa le beni aftai le pule ngaba la fenga le beni foi na wala toi tar po kala me malu ale tai au ya fa talo fo ile tai au na ta she pa ngal tar po kala me lunga le Facebook ma YouTube really Samoa ya malu le sui fo ma nui e fa talo fatu fa kai fo ile ri technology ni vai kai me makau kol fo ka ko ia mo wai ni va no fa pe nei ma ko ki fa sa lawa ku au ki langi au ko mai mo mai ma liu mai liu wangi ia nga ya mamud wang papa kiwifo e maboy umiangi vi lo fole tu so pa anga tara po kala me fa fe mai nei tai au Facebook ma YouTube ro Samoa ki ora from top ma ki ma kauro alo lo se fu ma wia ile nei foi tai au fo so le tala no po kala me Waitangi Eve po le aso so ma le aso Waitangi Day
aswata au te loto te le tato la malolo ai lunga le vaenga o lo fatino ai sauninga umba le waitangi dai o te rola so na fi wai le ngala kasida so le e kasida so malolo i tato o le celebrations a Maori e pa yaso a ko o le vanga lunga i up north i Maori ma to tele o iwi malanto uma ia wale famna tuina foi o ana nafi o nei o le whaatasi atui le Parliament New Zealand ora nafi o la ka vai aku o le sauninga whapatoa ia warka mai le Queen ia po le Queen of the Maori le aso nafi i up north le meo whaile waitangi celebrations ia o te talitonu e tai peila wa fo'i ona ia tātou tū ma tātou wanga e whaafeiloa ia fo'i o i lātou o e te tau ia ele whaalo alo ia na mai tawina se tūlanga tele lava fo'i pe tā o le pōwhiri ia o le tū lava fo'i lea ia Maori e whaapena fo'i o na whaafeiloa ia lātou a tangata ia ma i lātou o e tā waloa i la lātou fo'i tū ma la lātou wanga so o ana nafi la lea na whaafeiloa i aloa ia inai ia le tuputa mai tai le olo ia nei ngā wai hono te pō ia i le taimi mua o lona taimi mua la le nei ia ma o se waitangi dei mua le nei ia o lea ua iai le tuputa mai tai le nei o Maori te le foi nisi o le Parliament ua whaapena foi ona iai pea ma le 5 afe le au whai o tangata o le ua mai tau watu ua iai i le malai i le taimi le nei ia o lātou fo'i au le national lātou umalava fo'i mai le whainga malo o lo iai nei mai le national parties ia o le act ia o lo o tau la mua i lava i le suafa o le tama leo tā vita Seymour ona e moni lava fo'i i le waitangi tei tausanga umalava o se waitangi tei winga ese fo'i le nei matulanga ese ona o lea o le atala noa ina le pili lava lea na whaofi tutonu e David Seymour ia o lea la o le ato e lolo ina i lunga o le i fo'i i le malai o le whaotunga tangi pe ona tā ua sunga le awa o i tā au mawai so tele nei vaenga lo te vai to lo o taula i le famna tuina waitangi dei le nei foi tu sanga pe ona te ta iwi and nafital noi goals ia po la to matati a mo le lumana political situations tu langa lo ia vaenga fa por kiki ia mo ta fa por kiki nei vai taimi no doubt le tele an tana noina le vaenga le treaty principles a bill David Seymour le ngate le unity at iwi chairs forum ia te loa vaenga o mai o le lawarunga i le vava aia Maori i le whamna tuina o waitangi dei o le nei fuitausanga Whaapea ua ia so lata vai. E ngā leo a fo ilele whai lotu ma whai ia uma. E lengi fongo e whai ai le aso lea. Ia o le mai tau watu foi i le whaelonga ina le nei aso. Ia ele ai e tele lava foi. Vaenga o le whaataunu ina i le aso. So o le tulangara na o iai o le sa tatu tala no ma le whionga le sa o sole i o pito to sulu to whaso o wale msi o le aso na nafi o lai lunga ai o le no whanga o le whamna tuele wa tangi dei. So te lola o nei. Ia leo la whai le po theory wha whelua i umai i al Parliament New Zealand minister wha pena foi sui whai pule umo al Parliament sui o parti te tasi ia ala koe lama le kakakoaringa i o David Seymour o le winga lau tala e toa le tangata because sa iei le taltanunga e le te tau ona iai i ona o le tulanga o iei le langona o tangata Māori e le pili lea o lo fai ma vivesi ngai lea nga alo e fole hi ko ia Māori le Parliament ia so fa te inga la the Prime Minister Christopher Luxon o le te tonu tangata o se whiwhilinga o lana whai unga le leitele ia malata mai le le iai lunga ia ai aluanga i le law o le South Island I mean o langona mai o tangata pe ati tile whanaka mea David Seymour e le fo isola ka malo ari ia ole tūlanga le lei fo i le sa o e lau saunoanga i le loto toa foi ona manatua e ese fo i langa ia point of view e ese langa perspective ngā lai o nā fualo na manatu i le whai o le pili le nei so ole ka ua lao longa loto toa pe e alui o ina ia whaafofonga uma loa tangata uma i le mafua anga fo i ma le whaavaenga o lona manatu nā lai o nā fua le pili le nei so po wheala wa lai loa David Seymour ai le kai a onga sui ai le whaavae o le treaty but o le tā ua fo i lili o le whaali o le manatu ma ia transparent o le whe malama ai i le winga e alai o na whaavae se manatu
So le ata tore na le Waitangi Day on tatu ye le solulu nei so ma le Waitangi Day taiao o le atum tumu mai iri uma Maori tu ainga uma Maori a walfa na tuina nei fo yaso fa to ya po Maori tu sanga te tasia ya le na o le afo I o le mele ye nei a fa pe ni fa la fo le tupu aila tana te inia onga fa te tinga po se day care po se preschool ya po se social onga o te lor fa unga le fai o le close down o le aonga foi lele ia mo sa ngale mo foi lele pa pe lata tele se se fa la foi mai se va ngol fa ngai no la malosi po o ese po vang fa pena pe se me fa pena le tu po me no shot fia Yo te vai I le vai nga tonu ale Birkenhead Ave le I tai I ngai le no shore le na tu po mai fa vai pe ma le tau le luana na file o uli ia o se tangata foi le o lai fai malanga tu ilana ta avale pe ta ina ia va ai se tama po se tama loa ua foi ua lava toto umalo na tino se vai atu fa fonga mai la tunu ilunga o le ala tele sa fa so ta yela leo ia ma atu fo leo ile vaenga le na but o le vaenga le na e la tonu lava ile vaenga lo yaisa onga amata o le early childhood care but o le tūlanga la ia fa tūla fono lava foi e mai se tūla fono mtanga luenga o onga so se vaenga lava e lata ane I tua oi o a onga a mata e ia se vaenga fa apea o le ngayo inga la fa tino a onga a mata o le ngayo inga la na ta o le lockdown o le ngaluenga la na e ngalulu e fa ia onga tanga luenga leo ia mamatua Paule me fa aftai ai o le lango fo ile a matua ai maise ta vai a wau te fai atu e drill fo I e fa atino tonu a onga mata mo le vaenga le faila le drill o le lockdown so o le lockdown na e fa pitoa lava mo fa ia onga ina ia kapenga le fa ia onga e lava ta pena fo ile le awange I loa ta maiti o le ia se lockdown ono se fa lave fa pea onga o le pui lava I mafo fa o ta maiti ma le well-being o ta maiti e ngalulu la fa ia onga ia la ko code se fa onga o isia onga fa pea code mumu ia ona I lo le o se lockdown o se fa lave le ona ngalulu le o fa ia onga la ka alo ta maiti a le ngalu nga fa ia onga le o ngalulu ai fa so tai matua loka vaenga te tawana local fa le onga mame uma ai le o lo nga ka maiki so o le vaenga e ta ua telefoi ia le fo imta fa yo ia fa ia onga I tai me tu poi fa lave fa pene ia le tal sia ia saunga le mu ia onga nei fa naur nei fo ia so lo su fitu male afo tele tula ono po kala me malo le tai already samas fo lima vitolo a mo fa pi fianga le tai waino malo po tai tulu fa tes mai po kala me malo le tai mo le nei fo ia so lo Fuia ufa alata ile sipula vea olo ile faato anga ole nupela lele ole mo etofele ole mo uolele ma ufa pepe le basa tele le taba e upa uolele atu isasa e ma ole fulu automuli e
tasilima ivatolu Amo Radio Samoa tasilima ivatolu Amo A whai alo sa ili se a onga a mata molo walo. Au alo e te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau. Free. Maua mea ai le whānau. Free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga. Whafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Jana whanawha o tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni, mō whaataunga I au ki lani ni sila. Numera tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau I loa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava I te fio mai ai I le Shine Dental, ai e ia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea wins quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le vao le se furulua I le se furuwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road Manukau pe wala au le lua fitu ono whawha. Lua fitu ono whawha mo le Shine Dental. E te manao e maua se lumana I manuia o lo wātali I polo wā whawhine. Wa se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au aunanga. Na whaawai le nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nai ngangana a le Pasifika I le NCEA, STEAM ma le waka ama. Maua fua o fua onga tai le aini pili a onga. Wa uti a wanoa mo le lua o lua lima. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le o valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. O valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. So lua se fulu mo le fitu minuto lo jona ta leo le tula fitu le poloklame mano le tai. Hello, Samoa Spolima Eva Tolu Amo nisi ftam faila pia ma mai tar poloklame le tai hao. Good morning. Na ro se fomo le tai hao. Fo pe ala tama ba tuli poti ola matanga te sanga nei e me ayata mai tide ki diva ya o pe ya ele fa le tonu fo le o le tuai. O ma ua kai lua kai koru I kula ele yo on me ayata mai ti o so on fo tuanga la le na ave matu ma sa onga I North Island. Ia te pena ni lancho ta mai ti foi lele. Ona le o consistent ba le o a fa moi na tele. Ia tulanga ia pokalam fole o le ki vai no me ai ta mai ti na. Ia. Ia te vai ele ngata ina tuai. O isi mea, o makoila ai kia. O ia pela na whamsalaina fo e na isi o matua. Ia o le tasi o whaia onga mai sa onga I Waikato. Lea na ia whamsalaina. O whaia sila iki ke lo portions o mea ai ngei e le tai o na ngawhati ai. Ia le ola lau le leipo o le soifua malolo ina fo ile o le tamai titi ilo na ilana ta maftanga o le asu. So o lea la na ave fo ila le fautuanga I matua ma le whaalinga I matua. Whaamole ka penga mai pea mangisi mea ai anai tamai tilanga e le kai ma onga ka mai ki mea ai nei a o le North Shore lava fo I le North Island schools o le latou fo I le whaamanatu po le latou fo I le atau longo I matua I le taimi le nei e ui lava ina o le whaapea o le iei lunches ia fo I le e maua fua e tamaiti ma ai fua ai tamaiti ia onga e le o lava o le isi vaenga le mai tawatu e ke a le tolu I le isi aso po wato I titi lava ta le tolu ai moli mawina e se tasi o matua mai o I Taubos Mount View School o le kaimile ngā lua kua I le whaalinga mai le aonga o le alawa e le itaunu watu lunches atamaiti fua lai tātou mai le tai au atua atawai a iei ka maiki o lai o le aonga e le aise mea ai o avea wafo I o le ua wha moe nei mātua I le aonga I mea ai e mawhai o na mawafua o le isi tamaiti o le isi tina e lua lana whanau to o lua ia tamaiti o le tūlanga fo ila le whaingata o na whaasoasoa so o le ala e o ka maiki mal wha moe nei mātua o lea e maua la tau mea ailea o ngā peita I ane o sui wa ese fo ina I lo tau sanga o mawaenga makua I tele mea ainga maua I vaenga la I o free lunches but o le taimile nei I le maita watu I te vai whaisi wha le tonu ia o lea fo I o lo o whaamtala mai fo ila ma le tali mai a le vaenga lea o lo o ngafa ma mea ai
mai te pea mal se lau fitus fulu afe mea ai. O lea lātou te kiliva ina I le aso atua ia onga ese tutonu o le atunu. Peita iane la, o la fo ila o la lātou mta whai oi leu koe whai kemingi. O le koe ilo fo ile, po angi awala ma whai e unga mauti noa le o mea ai I ta maiti. Ia a o le io o le taimi e tu uai ma te ale taimi watauna ai nei ka maiti. Ia, e lele fo lele wa o le vaenga le The School Lunch Collective o la tona o le company, ke o company mai perkangi, le Compass Group. O la tona le wa ve le kon kalake le malo fo. E la to te pene nei me ai te maiti. A fuanga le wale na ta o fo lele e la ki me ai. O lava se me ai te maiti ko ka la ka minge pe a fuanga le cost of living le ene. Ia war ka nga David Seymour le nga avengi. Wa kipi la lo le fo. Ya pe sa di makala e pe o kala le tulanga nei. A kipi la ko ka la. Sort of sit la na o e fo le e ma ongas ka mai ki ko ka la e mo ka minge pe a fuanga ko cost of living le ene. Ya ma le fa tu ino company fo le. Ya on time avina o me e te maiti e wa fuanga nga ka me fe lunch e le va pe lunch e ka fiengi ko la fa le lunch break a o fo le. E na wala fa ya onga ya tau no atu ya me ai te maiti. E ka me le fa le lunch otherwise ya la ko pisi fa ya onga yo su mangi me ai fa ngai ka mai ki pe le fa tu ina le au na fo ya. Yo bole tulanga na inisio a onga. Na vea la tau wha ailo fo I lunga la tau Facebook pages le feilo I mama tua ma whai ai. O lea ua o whai a onga ma lea onga e whai mai whaakaunga mea ai mai supermarkets. Ina ia fesosoani I ka maikinge I o koe le aini mea ai. So o se tulanga whanua no fo I lele ma le tele. Ia mo mātua a o le whautuanga la lea ma le wha manatu lava mo tātou mātua. Ia wha mua lava ta maiti I le nei lava. O no sai fo I le tele o nisi o vaenga ma mea whai. Ia tautua nā lava na ialo ma nei whanau nei teimi iau. E te lor tātou pesena na o lo pesepe ai tai au. Ia walanga e le fiul whamanatu le Radio Samoa man tātou pokala me fo I le tai au ma le tai au I nei mātua. A wane I whaata mala te pena ino whanau tai au. A misia mea I o mea ai te mwiti avene au. Ia le lei whaile nā malu I tau fo I mo tātou mātua. Te pena tātou mo nei whanau le onga nei aso. Vai au tāpenanga le leise o le la au te toina nei. O le afua mai mo atai au. Pe a le lei ona e vai a le mfa whaile le lei nei vaenga ia mo tātou. Le lei o ia le vaenga te Pāti Māori le whamanatuina o le Waitangi Day o le o fofola mai le whala le tūlanga o ia le lātou ba ai mamau. E le matua I whaatawaina o le tiriti te riti. Mo tau sanga o rumana I atu pa. Nisi nā o talatala noanga o le oia I le taimi le nei manatua lava foi I o lea lava o loo tau mawhai foi e whe la fwai I a manatu peitai I le te Pāti Māori lava ia o latou wha mauti noa lo latou foi lea recommit to the Treaty Commissioner o lona winga e le ai lava ni vaenga e mawhai ona se se ai lo latou foi tali tonu wina o le wheangainga e pei ona iai so o a lava latu langa o le ai foi nisi I totono foi o le parlemene ma e o lo avea ma minister totono o le parlemene o la latou lea mau o le o tula I mai le taimile nei. The Treaty of Waitangi is at the center of all government's decision o lona winga. Ia ua whaamautuina lava I latou ele eise mea e maluelue ai lo latou taltonunga ia ai mai se foi o lo latou manatu I le whainga whaawai ai mai se foi ia o le neifea ngainga mai I le taimina a matainai o na sainia. So lo se follow miro tolo tona tale o le tula e fitu le porkalabe maro le tai aro le Samoa Sponema I batonu a mo e o maroro kako ka le ngal mai safi. Ai se manga yo le vai ka ene se kelo fe ona so ade bona se tatu le poti mai ngala wala ya na bato lo fo le tatu malu le tai fa nga nga reto lo mai pasta la fare copa. Good morning. Morena ole ti ona ona mabu tele e fa amabu ai e te ai lo vai lo ma fatia I'm safari all over you oh I kiki uasili e maharuku peise asikurimi a e tauma fai e te ori
finau I mea tanunga Ua mana nai a tele o na wharesa Ua whaafua tonu mai maunga Sasa e isi sifo Le meko isi la mosa Maleka koriko Fai ai aku Fiangai maku leono Fa'a solo I totonu Ola umai moana E te maia O malu malusa O fale lono Ua fai mata pasa Iva alo, ialo fala Ua siri lava finau I mea taurunga Ua mana nai a tele o na wharesa Ua whaafua tonu mai mauna Sasa e isi sifo Le meka isi la mosa Maleka koriko When you shake up, I'll bring you some more Lua lua boy, boy shake shake boy Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, tusilima iba tolua Radio Samoa Taimile nei o loo lua ni whaalave lave tau taawale o loo iai lunga o la tātou awala. Lunga lava le State Highway 1 o loo mai tawatu le taimile nei. O le nao loo a whaina tātou I na I le kako northbound lanes na I lang ayatu le nai o Tara. E whapena foi le isi o tātou whaalave lave loo mai tawatu. I na I le vale na ngai atu I Orams Road o le foilalo mai tawatu a fia tuai tātou le Gardens interchange towards Takanini I le taimile nei o le taiao. So expects delays pe ama le tolus fulu le fase fulu minute mo tātou avita avale ina ia lava lono sai mata pena foi I ai. So o le taimile nei o lo fai lava foi si mamafa o le traffic southbound I na le Gardens anga ia tu Takanini ia malela tane I le vaenga le Orams Road I le nei taimi o le taiao. O tātou foi I na lunga le tātou awala le nā le anga iatu o Tara, anga iatu o ta huhu o lo mai tau watu ia o le nā foi o lo o tele lava foi ia ni poloka o lo o iai I le taimi le nei. Mo tātou I le vaenga le I Tamaki o lo mai tau watu fai foi si pisi mai o tātou I le taimi le nei, Smails Road. Ia e whape foi le mai tau watu Highbrook Drive o lo o fai foi si pisi le taimi le nei ia ona o vaenga ia o so ta inga wa tātou awala ia o lo mwhai ona whaonga ina ia ma o le nā fo i o a fia I whaalawelawe tau ta avale pe ona li poti atu mō tātou. State Highway Suma Leono o so longa le lei le taimi le nei. Whaape nā fo I le mai tau atu I le anga I atu le North Shore o le nā o lo o tūlanga le lei lava tātou I le taimi le nei. Se wangana lava State Highway 1 le southbound o lo mai tau atu ia o le nā o lo iei nei whaalawelawe tau ta avale. Avata avale tau tua nā la fo I ia le sawa I le nei tai au e mai se saunga le mū mani e te lau whainga mlanga. Wintu es full man 5 minuti o na tāleo le tu lai fitu. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth.
a holy king, a carpenter. But you are the living word, faith now. Come on. Au te whawhiloa e te oia mwhai o na mai moa ma whaafonga mai tatu porkalame o le areto le na yaso ia malo lava le soifua manuia. O le Ioane valu whaupe fast food wha e ai le whaupunga lo i ai whapea whetalainga Yesu o outou na ilo outou tamā le ti apolo. Tau te whaia fo i mea e nau i ai lo outou tamā a tau tala o ia i le tala pepelo o lana lava le tala e tau tala ai. Awa o le pepelo ia ma le tamā o le pepelo. O le upu mo o le aso le nei tau te le whapea tau mawhai e tā ofi le pepelo. O ilo o le pepelo o le angasala. E le tusi tūlafono, se fulu tūlafono se fulu. E ai le vaenga o le tūlafono e whapea mai le tua aua e te moli mau pepelo. Pe aua ke whaia ni tala pepelo. O le pepelo o le angasala, o pepelo umalava o angasala. E le ise me tau o se kama i pepelo po se pepelo la poa. A wafo ila o le kama i pepelo e fausiaina pepelo te tele. Wa ilo ka ngaka iau tele ufal pupuli ngā oi ma le pepelo makaukia ngā maka mai a o laiki. Ia o le fia e fai pepelo, kama i pepelo fo i ai umai fonga ia ua develop makupu. Ma avea ma pepelo e a whaina ai. Awa i loa la le soso pepelo, po le pongai o pepelo uma, o le mesini ngai uma kaukia kus paia. Whai maili tala Yesu, o le soso pepelo uma lava, o satani. Awa whai maili tala Yesu, o ia lea, o le tamā o le pepelo, o longa ngā kula, whai mai, o se mea e kaukalai, o le pepelo. E le ngatala o ia, o le punga po le soso pepelo, ai o le ulua ia nga sala fo i lea il kuspa ia o le pepelo. Wa ke loa ai le i nga sala eva nga mua lava pepelo sa kanki. Bangkual me alu se felong fai mai wa alu fai a eva e ke lua le oki ang fai alu ai le la ave mai eva e ke uma oki ave mai a satani e ke lua le oki la me nga pe fo ringa mai afasa o afse e uma fonga nga oki a eva ma atamu awa le nga uma fonga nga matutua ma feoki lava ila ua le ngata ile na oti le mafutanga fa le nganga le sotanga ma le tua ringa la ele ngata o yo le soso pepelo lua o ia o le ulua i pepelo le po inga a maka mai pepelo ma le mea muli o le pepelo o le anga sala muli vai o le anga sala mua le tuspaia a o le anga sala muli fo ile o lo mention it kuspaia tusia fa linga le ta ua Yohane lo mta upelua sfulua fai upes fulima fai mai tala kuspaia o kangaka ye o ile le pafi fa va fai mai o e loto atu ile kala pepelo vai o le pepelo ma fai mai alu ile le pafi fa va o le songa la ile nei asomo oi to siaki oi pekele o afainga le mele o le pepelo wafo o isi tangata pese vai sul mele o le pepelo ua masani ai e makuale ke alava le isi tangata e fainga o pepelo vai foi le mele o kupunga ile atunu ke le me o afaina i tangata o le pepelo o isi tangata ilunga o mei o le social media ki nganga ilo ele sao se mea ai a sau ngengi kala mangi me fai isi tangata pei ngi me mo a o mea pepelo ia lela mo oi le aso ngehi ai lo e fai le mele o le pepelo pe se mea la poa po se pepelo la titi au ke fa mangaku ia te oi au e ke koe fai makau mafai fai se fainga pe ke kakalo ile tu e fesos angi mai ia ka hofi le pepelo au a foi la le songa nge a fai e ke fie fai le pepelo lo na winga fai mai kala Yesu o lo kama o sa kanki e vai wa fe mai Yesu o outou mai lo outou tamā le ki apolo wa fe mai o ko o le au pepelo o le ngā kula ngā alo outou tamā so le upula mo oe a fai ngofia ngā pepelo ka ngoi kulo ma fau mele a o fai sau kala pepelo e ki fa pe fo a woi
wa o le kali ia sa kang awa o le ke so i ngā kūlauru tama le tua amule mo le so ani mai ia te mātou so se tasi fo i wa fai ma vai su ilo no langa ngai me o le pepelo awa o mai lau fiu me fa manatu mai ia e ma fai o nga mako wo i se oli ma le afi fa vau pe a fai ele tu ua lo mako pepelo ia fa fitai Yesu la upu amen. Hallelujah worship team al pese oli ile ali ia oli mai ile nei tai ai awal pepelo to lima ile fitu ole aso lima February pori mega kupuringa ya so tau sango bye. Tausanga lua festival malfitu o le tausanga le nei na manu malo ai ia le au le nei ale New England Patriots mo le taimi mua i le au ale Atlanta Falcons i le taalonga o le Super Bowl ma o le nei au sa taitaina e le tau le ai swafa ia Tom Brady i le tausanga tasiva valulima o le aso whanau le nei o se tasi o ali i tauta ua i le lalolangi atoa i le taalonga le nei o le soka ia le susunga le na ia Cristiano Ronaldo.
Ronaldo, sorry. So sanga ta si valu fasa fulu ila so 5 le nei o February ile tau sanga le na amata ai ona tawa ofia ia le governor o William Hobson ia maleto a 5 se lawo nisi o ila tau Maori sa iai manisi o matai Maori ile tau mawhai e tala no aina le treaty o Waitangi ile nei fo i tala noanga o ina lea sa mawhai ilo ona whaita wina le treaty po le whengainga le nei ile ngangana ingilisi whaapena fo i le te reo nisi o vaenga sa vevesi ai le whonotanga i le nei lava fo i aso ona le vaenga lava lea o le rangatira tanga e pei ona fina wina pea e Maori se ia ho o mai le aso ma o le aso 5 na mafu ai ia ona whaia le whaiunga o le asainia le whengainga le nei i le aso na saso o ai ia o nisi na o vaenga i mena tutupu le nei aso 5 o February i tau sanga ua mawai. Lava o Lapi Mariner, Mau Bello Litio, ile Radio Samoa, Tassilima Ivatolu Amo. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Tala whanawha tia roa, ua te tala na neile o unanga e veni, mō whaatangwa i au ki lani ni sila. Numera tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le White House ma le Countdown. Lau whale o fulau i loa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. A whaialo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Baby, loraki! Hey, hey! Oh! In
In this update, around 10 people have been killed after a school shooting in Sweden. A person's opened fire at an adult education centre in Örebro, west of Stockholm. Swedish police say they believe the shooter is one of the dead and that he acted alone with no terror motive to the attack. Former Örebro University journalism professor Nina Hjalmargren told the BBC everyone in Sweden is on edge. This will be one of those days that really changed the soul of Sweden. We're captured in violence and it's horrible. A panel of medical experts says convicted UK child serial killer Lucy Letby did not murder any babies. Lawyers want the 35-year-old's case investigated as a potential miscarriage of justice. She's currently serving 15 whole-life prison terms after being convicted of murdering 7 babies and attempting to kill another 7 at the Countess of Chester Hospital. Lucy Letby's twice been refused permission to appeal against her convictions. Panel lead Dr. Shu Lee says they didn't find any murders. In all cases, death or injury were due to natural causes or just bad medical care. Authorities are gearing up for record numbers of travellers today bound for Waitangi. NZTA Northland says motorists need to plan ahead as there's multiple road closures along State Highway 11 into the area. And the Treaty Principles Bill is being described as just the tip of the iceberg of concerns Māori have with the government. Waitangi National Trust Chair Peter Tipene says frustration will persist after the bill's voted down for policies like removing treaty clauses from legislation. He's concerned Donald Trump-style politics are being picked up in New Zealand. Using Māori people in Te Tiriti or Waitangi on the basis of fear. And that's what really worries me. A large fire has broken out at a waste transfer station in Auckland's Onehunga. A fire and emergency spokeswoman says they were called to the blaze on Captain Springs Road at 4:20 a.m. and the fire was up to 30 metres high. That's news. In sport, the Wellington Phoenix are in line for a boost ahead of tomorrow's home A-League men's football fixture against the Brisbane Roar. Defender Tim Payne's due to return after a month out with an ankle injury. Wales rugby fan Rodri Williams is literally going the extra mile for his side in the Six Nations. He's made what some might consider a rash decision to run a mile for every point they lose by in the competition. Williams has admitted to BBC's 5 Live that his heart sank when the Warren Gatland coach side conceded the opener 43-0 to France, their 13th consecutive defeat. He subsequently pounded the highways and byways for over 10 hours. Last year, the points difference was minus 52, and I thought, that's not too bad over 5 games. And now I'm looking at how England played, how Ireland played, and yeah, I can see this being a bit of a problem. That's sport. I'm Jodie Gill. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Tamile nei lunga le ala tele City Bound o lo maita watu from State Highway 1 on State Highway 1 takanini through to Manurewa o lo fai lava fo isi malosi o le pisi le taimile nei on State Highways full maleono o lo fai si pisi la tatu Point Chevalier and Western Springs ile nei taimi o le taiao nisi o tato o lo fai malanga fo I lunga o le State Highway 1 le vaengale nai o tara o lo fai lava si pisi o le vaengale na o tara off-ramp ile taimile nei maita watu fo I Rose Hill State Highway on City Bound o lo mai tau watu I o le nā fo I o lo faisi pisi o le tātou wala le nā I le nei taimi o le tae au ma mawhai fo I ma le traffic. Southern Path City Bound o lo mai tau watu lava I o vaenga le nā o le lava fo I o lo ma mawha mai le traffic mō tātou I le taimi le nei. Sterling Avenue I o lo whapena fo I na mai tau watu taimi nei takanini faisi malosi o le traffic mō tātou. Hill Road I Manurewa I o le nā fo I lo mai tau watu o le tātou on-ramp le nā Hill Road o lo whaisi pisi mō tātou I le nei taimi o le tae au. Nisi nā o vaenga o lo o iai, ia mai lava fo I e tātou li poti mua ona o whaalawe lawe tau ta avale le nasa iai lunga o le ala tele. Whapenai fo I na pisi nei nisi nā o vaenga o le tātou o ala tele ia I tātou I le whaetu le nei saute au nisi o vaenga ia o le nā lava o lo so longa le nei taimi o le tae au mani e tele ta avale lau whainga malanga 5 minute te ai le tu lai fitu. Tasilima I Watolu Amo Radio Samoa.
Ua mawhai ona awina atu le tala o le tau Yaso Taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni over se lau fitu whawha lua lua fitu. Pai ngala tapai le tala le tau malo la varsu formaria le tunu le nei tai ao fatalo fat foi le malo le tunu lo fa formal tala pakala me Samoa malo le si formaria tantu amata mai Samoa le nei tai ao vai ato le mare mai. Le langi le leo le tau I Samoa le nei bango le tai ao lo si futolo le vela nei tai le tai ao ina wate le fitu. I Samoa winga le tau le so la fa solo na awa ini so taimi e pe tau la langi le leila le tau I Samoa I le so ye ni so baengo Samoa na po timu pe tau la matele la bana awa langi le lei I le telo baengo la tunu tolu se fun malua mo lunga o le vela o le so lo su malima I lona mo lalo na minuta na tatu tano no fo I Samoa le fianga ngan mana tu marba o tanga vai tipi o tanga vai yo na mo fo le le atanga le tau I Samoa o ye nei tai ao le nga tono vai aso tatu ia te male talo tau I New Zealand nei fa tano fatu I paanga le tatu kala me maro le tai ao le Samoa I so se paanga mo tu so te maro la por se fo mo wia ma nei le sudo le la e le tero vaenga Queenstown e le taimi po o timo inisio le o vaenga Queenstown le afia na nei do su fitu mo lunga le vela mo to le so fa solo ina awa lang de le tau timo do dos fu do mo lunga ma fana wana kala lang de le tau vela mo ia la mo e mo to su tasi lo na mo lunga Westport na fa solo na awa pa o timo ni so taimi lang de le foi ni so taimi la awa uli los fu do mo lunga ma fana ile so tero vaenga Dunedin la langi de daily tau de so dos fu do mo lunga ma fana male ayo ki risole ayo funga la good morning na lo se fu mo real nei tai hao fa solo na awa lang de tau mo tau ile nei aso lo su tasi wal mo lunga ma fana yo ye ka restete ya mo nei aso lulu ta to papa il tulang o ile tau le motu matu pi tola mo ngol motu matu kai taya la tau tane le vaenga lo fa tau no ia so ninga o tangi dai o nei fo ia tau sanga lo su far mo lunga de vela la matena awa le tau ang Maria Marisa Vidi mai sauti sifo le la mo Wellington ma lo sifo mo rie pa nga le maru la tai ao so sa nga le mo Wellington lang de le tau mo to le so lo su maltasi mo rungan ma fana fa mo wina ya mo nei fo ya so lulu o isi ma ang ela be ai tau ranga la fa so na awa le tau lo su fuano mo rungan le bela tau po awa fo le tau lo su fuano mo rungan le bela a roto rua dos fulono fo il morunga le vela le sola fa solo na awa pa una wanga ni so taimi ni so banga e Palmerston North la lang de le tau ni Plymouth la lang de fo le tau fa solo na awa lang de le tau Napier Masterton la fa solo na awa lang de le fo le tau mo to le so ile banga o ye Hastings fa solo na awa lang de le fo le tau ni aso Gisborne fa pena fo na awa pa una wanga ni so taimi pe tau la lang de le so a to kiri do Hamilton Fatalo fatu nei tai ao malo la versi fo maruia awa pu fo le tai ao langi de lei ya le tau mo to lo se fo maru mo lunga le vela fa mawina mo Hamilton e le so tama ki makaro o kilani no fanga fa salonga ale radio Samoa sfuru iwa o yele pa lo le nei vanga le tai ao papa ya tolo o awa mai ya vala mai fo I marsuru mai o le la ile nei tai mo le tai ao o winga na tau ya mo au kilani ne so awa langi de lei le aso atoa Ange Maria Matsavidi mai sauti sifo lua suma lima mo lunga le vela fa mawina mo au kilani ile ne yaso se fuma fitu lona mo lalo tai hao pe au lia tu sa le lei al tau nei matai hao awa lang de lei oi ora vai tangi dei fu kai hao ori ya pui kai manga ya fo sole ia le lei tu sa le lei ale vela nei matai hao lua suma lima lona mo lunga lo ringo le tau lo e va ia de so tu sa lei matai hao ya mole as forine pe audio la langi de lei fo de tau langi de lei la sto na imana sama so fu ma so lua ada na va so lo mana ni pa bonga na la vai tau ile nei temi ole Ua loa le tautua le Pacific Finance in no ngā tupe mo so se wha moe moe. Ma liu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whai ngā balononga, ba so se wha lewe lawe. Apa laine lo le pacificfinance.co.nz. Pe bala au le oval se lau fitu whawha, lua rua fitu. E talo sanga sauna no ngā tupe i le bao le 5 se lau tala, ma le lua se furu hawhe tala. E lua minute whai lau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz. Ai tasi le tulai whatali e se tali. E iai, ai inga whabitoa. Bala au lo le Pacific Finance Limited ile oval se lau fitu whawha, lua fitu. Oval se lau fitu whawha, lua fitu. Sipul mala whala wachale tulai fitu o le tunu o Sweden. O le tunu e whamawin na o se tasi o tunu o pito silio na file mū lalangi a toa sea o na tupuni wha lave.
mai sia ni fa o ngā lima e ono marili wani si tono le tino ule o Sweden o le tala fa no noa ia pe ona mawe taru tala i le ngana Poratania nei le tai au to sifuru la tona marili o ina ua fa o se la malosi fa o se la malosi se tasi tono se tasi o onga i Sweden so ba ba tu ana tasha mal fa fo mai le tino o le saunanga al palemio le tino it's a painful day ia mo Sweden atoa ona whaka kupu leo se vaenga po le whalo lamwhapea e tono lea tunu wow o se aso wa suia ai foi le tala fa solo pizzo wa pe lava foi una ta o se tunu file mu a ole nei aso ma se va ainga o ia o se tulanga fa ano no atele ai o le tupu mai foi tu tonu se no fuanga o ngai mo ni lava foi fa pe o le no fuanga mo a o nga tangata matutua ia ai o ia lava foi o filongia lava foi manai tamaiti a la iti foi ja lena so le tulanga na o ia le tunu o Sweden o te lo pe ni so tatu sa mo e la lai tono le atu ia a ole tulanga na pe ona falia it's a painful day e tono le atu e fa mo wina la langa tasine atu si le file mo e se out to poini fa labe le so report la tamai le tulanga ia o le ua fa felo ai fa pule mo le parlamento men sta ma fai pule le parlamento le vaenga lo fa tonu e sauninga le waitangi day so o le tulanga na mal pokala mo nei aso le o maua no nei le tai ola wa fa felo ia il tele o parti ese ma fai pule ma la fa pena fo ia min star ka pena tani usila ia se bang nai par mia le awai i vaenga ne le le tau sir file mu mal saunga le mu sa on me silina na le ia le lei so nei vaenga la tamai na wal fa fo mai le tunu nei foi tai fo ska ko ki manga yo la soludu la se ki manga yo la soludu devo foi ko fese pole si la ko mana ya tawai ya wala nga ia la to foi le fi pole si foi le fa ta mai ia le pusa foi le wa ia packet sit ton ia fa ngo fi ala nga wa fa ko ko ngol microwave ia pe ai au ka ki o ngau ai o ngau mulola o moto we ai sa we ai si pe pa fu ia au mai ia ona ku kala valo ele tangata ia ma fai le ia le fu o langa polisi ai sa le ia langa le anga fu ila ia kamanga le sa u kang pe pata vai langa like ang ma ko we manga o le ulo ala iki la fa ko pe fa pe pa o fa kasia ala con ka e va venga un po va venga un po e ko aru fa ka wa ngi e kasia fa ngor polisi de ia pe pa ko ia sa fo ila ia manga ia la na ia ai fa ska ko ki manga ia fa mo nei tai o le mele tele o le whengai matiute mga ruenga ia mas nei matua te pena ina o te maiti tai au ia lai koa leile moa le tai au ia le na o lau te papa ia tolo i le fontanga whaapitoa le sui palemia New Zealand o le minister o le mai whafo wawasa mana ia Winston Peters ia ma le sui mai o Musanapo o Mexico nei vaenga fo i kau karkalangoangi so o la fonga fo i le ko ingo i pe kau fa le ngofo le lei yo unga ia o winga ia ko inga ka ko faenga yo winga masanga ngal ko inga la so le o fo inga ikal ko inga ika fai mai lo vai o ko nga ia sil ko fa fo yo ko sil ko men ko mai ai o tulanga la na io nai fela flofo inga la fo itsono i tsai mi fono tanga ia ma tsai mi fa pena o le ala o le tuele le ai o le ma fai nga ko fo ye fa le le ia ma toi o si fe nga ngol file mu i tsonu o le palmene mai sela vai ila to o tula mai i vaenga nei o tulanga tsai o malo a sale so la paso Mexico le fa la fontanga ma le sui palemia New Zealand ia se karkalango kai vaenga ngai ngai kau ku nga la ki ala fonga i kongol parliament foi fa sanga tawa ngai o ngai suia foi le mai le aku uma ia le mano kau fa mawana la ki mai le masau fa mo le fa masa mana ia mai foi pule uma wala nga fa mai al ko ke lo vanga le fa longa lan fa ngola fonga foi le ia se karango pela o pola se me manga ia e uma e la fontanga
Le leis fulima pala fa utale tula e fitu amai afa fifianga mal tanti ana fa ponga le tang bokala mengal bol tani think a minute on tatu so tai le sabo e fianga ngal balmana tatu tar nanga ronga chora nei payas I'm Annie Polituatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Ever hear the expression, like father, like son? Or the fruit doesn't fall far from the tree? Two families in America were studied for many years. One was the Max Jukes family, the other the Jonathan Edwards family. What was discovered in this study is very interesting. Max Jukes was a man who did not believe in God or strong principles of right and wrong, so he married a woman like himself. Over 1,200 of their descendants were studied, over several generations. 310 became professional beggars. 440 died of sexually transmitted diseases. 130 were sent to prison, 7 of them for murder. Over 100 became alcoholics. 60 became professional thieves and robbers, and 190 became prostitutes. Only 20 learned a profession, and 10 of those learned their trade in prison. Jonathan Edwards, however, was a man who daily lived by the principles of Jesus Christ, and he chose to marry a woman who also had a personal relationship with Christ. Their descendants were also studied over generations. 300 of them became Christian ministers, missionaries, and theology professors. Over 100 others became university professors. Another 100 became lawyers and attorneys. 30 became judges. 60 became medical doctors. Another 60 became writers of published classic books. 14 became presidents of universities. Many others became successful business people. 3 became United States congressmen, and 1 became the vice president of the United States. It's rather obvious that our children end up following our example more than following our advice. You can't train up your child in the way you're not going yourself, but you can start changing and going that way today by asking the one who invented families to forgive you for your wrong way of living and to take charge of your heart and character.
Then as you start living Jesus Christ's way every day, you'll start showing your kids the successful right way of living. And they'll also teach their children, who will then teach their children. Because well-trained children grow up to train their children well. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Talofa Samoa o Jerome Gray le nei. Pe o e e lau ta vale po e whaafonga mai ilo maota. Ia tu pele ni lo lau le tio le 15 a mo. Radio Samoa numera tasi i New Zealand. Lo so tasi le wotele tu lai fit tu Natasha fa tasi mai le whianga le alo le ile whianga ngan mana tu mana vau tanga vai tipi tanga vai ia ta do fa sa longa tu sa mai fo i Samoa. Ya wal fa lau tere no nisi fo mata opu ia le ngate le la mai fo ia headlines wa le au nanga le whianga ngan mana. Ya mo ta do ta la pe ta valu down nei. Fatalo fatu le ngang fie le nei tai au lawa fiongal man mana vi ele tua na fo o mau lo so i fu ala le nei tai au I o mau fo tato feilo inga I le nei yaso. Ya, fatalo fatu I ya te fu tu sala ma lo po ile usu. Ya, ma lo po ile tu atu no. Ya, me se po ile fatalo fa ile sunga ta vai ma lo vale. Ala po. Good morning, sir. Malo se foi tal tono lo so longa le leila ba foi le tulango ia le talo le tau ia mai se foi ia o le file mu je tata watunu. Yo o sa video vai te lau le mai tu se sai. Lo ofiti ai tata watunu mai au mai ai au ma timu ya fi ai sa mo ni so taibi. Mo le so lu la ba ia le fa pe mai le ofiti se tau la ngi le fa solo ina wo ni so taibi. Ia manai timu pu e ono ia. Ya, ona le talo le taulia ia I le so. Ia ele ia indi fautua fo imani lapta inga o winga fa le tonu le tau le tatu. Tu tau sia ia. Le foto a dua masino le tausanga Le tatu ke ia I pe le teimi o le tau a fama. Matangi ma tulanga fa le tonu le tau. Malo faftai ia se o tatu tala no fo inisio vaenga fa alau I loa mo le fa fonga anga se tatu atunu le nei tai au. I le tofia ai o le o Robert F. Kennedy Jr. E a vea ma fa aululunga o le soifua malolo ina I tono le malo Amerika. Fa matau ani tu langa e fa poleina ai ia le soifua malolo ina lava ia lautele mona I o tatu tangata Samoa. Tase wa bisi tonu mai ai vaenga le wae. Io tatu me mau mai nei ai pe ole tulanga le ali mai ai de atu ngalunga ma polenga ia. Ole pulenga o tatu mtanga le ma se ko maroroina mai le tatu patun sini Ole ai polenga ole tangata le Amerika. E te le nene o waila au e faitui ole anti-vax ia mai le vuka pesa vala ulia tatu tu trasi lua su viva na malanga mai mrono fatua ia ai o te tu hulna na vesi e ku tatu le pisio fa mai wala misela ia le ate baba ia ki kamtera mo ku oli pot ele ole autuna na malanga mai na malanga mai o vala ulia ia ai pe hulele mo fiso ta ime lua ai misela le wa fili e presidente Trump fa uru ia ile o nang sui fu malo lo ina I Amerika ia o le tunu unei o le tele fo I mo le tatu so swani le ngate ia Samoa a isi tunu o le langi te watia I tulanga nei o le o nang te sui fu malo lo ina pela o atu ngalunga ia fa le fa tun sino tatu o nang o le sui fu malo lo ina ona afa ia se tangata fo ile territorio ia ngao tui o ila au mo tui kui ia no winga te lea se afia ngai ono afia mta tulanga ko le tatu tui ko maroro ina no tele ko le public health why tatu te no ia Robert F. Kennedy Jr. ia ele tangata winga pentatu no tele tatu le si o mama ai pe ila to huri ngal pe pa tu silo la e ile to mai ko immer silo pia I tulanga nei o nganga te so ko maroro ina fa mal le ma fu e no ma puna mai atu ngalunga ia ona afa ia filia e te o veina tulanga le o mana o ia le presidente le malo ia ila ia tua patatua o filinga la
Ya, tarusi ia tele ni sif so sone mau tato ina Samoa. Ya mai ni si atunu ya wa fa ia wa pe America le tele na tele la tu so sone va nga yo. World Health Organizations ya le fo va sel la tu so son pentado tan no la son fua. Man. Tasina va nga te vai de wa e to e afea. O le sina tu malunga wa le wa ka mai el presidente wa to e tula ine. Ale a avesea le tulanga o le sui a wai mele lango Amerika. Mai le tabi e o pala tonga te le rolam. Lo ka pena ona mo wei so fan lo sei fo maroi. Wala ia ide. Kama ia le ko wiki le to a mai atu nei. O I pala tonga le sa tu malos. E fo ia fa tuanga ia mga no ko e so ta ia I mai la te ko to no singo vela. Ina ia a mai de vela au nei e tunu nei ma tiva pe o tato. Ele tenen tato tupe mo wai ne vela au nei. Le a paila o le la solo muri ese Amerika me le longo ina o WHO. Ia sau maleli le sau fa u ina ia yo no tu lana te ia ile au ngao. O vela au nei foi o tato tuipuipu. Ya. Te rea la se faina e ono a fia I le ngato tato tino I foi tino. Ke no mangi ko foi ka ko Samoa I tong fitinga la so o Kongo o le lau o a ia ma fa penga. Wai, sabe ita wai ia o ka kula o tato fa lango tele po I vai nei le no si me o foto a no fa sai ni te tong pichei a tato ma foi manga Nanga ko yo le valu o le po vi mal po ma. Kongo ala. Au mal con Kongo sau mal makarafi, sau mal pupusi. Ala o foi mangongi le mo I ko nga bao. Le mo la au e foi o tatu, to piteo tatu ngase mama el tino. I think fa pena tatu pi a fingo u mo no pien como el lo me pe pencolo. Ngala. Ia fa popole male kakangi o kuri lalo kakalo le li alo fombai. Ai. Ia wa ko me o ma. Wa pe kamanga salangi ile. Sa le. Na fe ngal man le ma wa fa nga solo ia tana no ngai tu mano sa bai fo le tu ngai ol ba nga fa su fa o le fa vai mo. Tu la fo no fa nga palo cha pe. O le tulanga nga o le fa ilo mai o le fa nga solo le to fa tele no ina o le vai mo fa fa pia o le vai nga le fa tino ile no fo ile tamacha le numero tamacha e tona ia tono pa le mene pe afu le scoop pa sene o fa o pia o ina I swinga na o ia tono o le teu na o le fa tele no mo mi ai fo I fina lo le tino o le si vai nga o tu la fono nei teu penga palota wa le te panu mo e a le la o ye mana o mal malo teu patino lo palota mai fofo o te palota mai na ai tu te teu o mai ya tonu a pai ai patino tu langa le palota teu sa po te lo se tu langa le te ai fa o mo tu a pe ya si te le ko na I ka pe langa le vai ina ne I a va tula I de par mene a pasiete tuma ia ai fatino ia ta pena po ia pero eu no ia pa eu no te ua tolo tu le te me foi el tato para lo se mai ali ta pena Wai, te wa ona te pena le leile lo te foi le ile ia tu ni fafo ina ia motinoa ia sanga tonu ma me tonu ia fatino o palo te mai o tanto tanga te fafo sau no ta silna volante lo foi te alu ai fatino ia le te o tu la me foi famasi no nga io te me o palo te fa pe e mo ka e le inka to fa pe a le palo te mai wai sau no tu langa le foi le palo tu ma fai na palo tu ma tu nei fa fo ia tu no fa fo fe ngal ban mara te lo ta sila ba ngal campaign ai le fa nga ma lo le palo te le no ma tu nei lua fi rotas Io, o tulanga na, o tasile o la tu anava tau sa pina wai palo te luolo tas. Le tu tau malanga mai na le stalam palo te mai fako pe a fo no foi isi tu no lo. Ya sa tele fo ia longo no fo ia wai e ni fa pe e a fo. Ele di fo uma se lango I se me fa tu lai mai.
ia fu ia fa sala se yo la tu lona ia fu la tu ma fuanga ai pe ole ana batau ta sile ana batau sa a penal fina wen fa tu le tu sa mo ta sile pa no te o ta si ale vola te lo ole nganga mo le tu na tu tu la fono nga palo ia ona ia me ole uta tu ta di se o palme ma le uta tu lo mal tu langa lo ye lo tu pa le ole pai malo ile tu langa ho i to suli mo lo ye ne tu langa pa tu pa mi ma mi install ka peleta ia ole si va ngala o ese tu la ya esa ya uti lo ele ba tu ta tu po ma pero inga po imal le sunga lauti ya la ma we fo ise tala na vala le tu langa ni tanto penga maro Malo whaftai. Ia, e se mai la fo i le tūlanga pe on sa tau ulua e tala noa ina i awhianga fo i le soifua malolo ina lau tele ona o le tūla i mai fo i o le taitai o le soifua malolo ina i Amerika. Au le mai tau watu le taimi le nei o le ana i se fo ai na fo i nātu le malo nei New Zealand. Ia awa fo le sosoani nei tangata mātutua i le tūlanga lava leo le tale vivini. Ia, o le ua, e ono afe ia waila awal tuku kuilen au mai mo tātou e le soswani a New Zealand. Wa al temina pisi eile a matana pisi le telebini. Fa ilo al fatun sinin matu ke loa inga. E ia ili tuku kui mo le au mastua. Wa fa nau olo ia ili tuku kui. A olona lawe. E tau mataa tui. Ia, o le la sa tua e fu na maua. A o le la ua au mai e New Zealand le ono afe o veila au. Ia, ke lo le ua mo wale tu kui mo i tātou ho e la au mātua wā le kui ngā mai le pā mai le. Au te loa te bai, ia, o le ngotol tau manu wawe i ngā tai whale o mātou. Ia, o le ua whātari isi pe whai se tau i ho e lea, o ani me o a whiai. Ia, le umo mai le ono afe veila au. Po lava i elga. Ia, o mea kama por kiki foi lele. Wa tato no fuama fetu nai ia ngai o inga po yo mene. Ia kapte mo ia sa ol tawe mo kapte bale le bale. Pamela mo. Sa le. Le la tato fai un nei tai au ngalon mana. Fa le ko kel kam fai le ku pa ka ko bene tau au ka. Oi sol. Ano lo tele no mato pero ai mare mato ko le tanga venga unha bang no ia mai le result ko ia pa nau su el nat so sano mo vai am tamai de senga ia lo senga balu so senga pa solo mai pa to sanga ono ia so le su enga to sanga skulu ia pa solo mai lo skulu ia ale au mai paseni o tele tu pasa tu vai e longa o ia te ilo ia wa ese ma fo tangata ma fu anga fo la ma fo la tu ma fu el tu langa wole de ta tu pa o i le tu langa i result tu ia ai wa ta tu wa o mo mata bai ia te ilo ia o ma sa o ma tu e ave me sidi ba ke ni kila lo prima wa ia e fo ko ma wa se po a wole de peso so me le kikiru ai sa wa le solo a ta mai ta e siri kurua ku koru mai la tu lu mo po tu la ia te ilo ia te ba ia tu ia o no ta tu ia se asi o manga o lai ia li tu pa ri au te roa pe o ka kupe a mawaro ku mangu ma ia langa ma ko ke le ale o ai ko buka o ke le Facebook yo ka pe mawaro excuse o ma to wa ma fa ia le patu ai regala ia le sa o le ka le patu chi ai ta tu ma tu o le pe o na tu langa me pe fa tala le i pa no tama e tona ave fo ia la no i fora tu fela tu ma onga ma una io ya o le dia tu langa lu ti lo e tu ku fo ia lo tu fa le isi ai na o le musua o fa na tama ho le wa ku lo wa faki e wa le simena al wa ku tama ki tama e fo le ba ia tu pepe to ia onga o le ala ba se me ia ta sin na ba na fa ti to e blau e fi wa ma tu na ia tu e wa le proila ia o le hui o tātou tūlafono mo kua wha marua awe o tamiti le au. Ia o te lofo. Ia ai longa o matua ato atoa nā tūlafono.
Wa ka te loa ko isi ai nga te te ai te ke ro pa wale a o e o musu e blau ya o musu ale ku ala ile mela na o e musu ai pe ole te longo se o se fa ai lo ta wale o mai le results o fa na o ta tu tino te tau na to e sila ia i whai a onga o le kulenga o tanga ruenga a onga ele ngatoa ngore malo o ngore kalesia ma o tu maoti ina ia tau na sa iri po le ase po po e tau kule ia ta ku whakasi ali i wai ma tu sa o ga ka kope o la ko el pikuria o ka kuru pa kan o koinga o mai na umar besenga ese ia lu i le na ruenga le pa wai te sa le ma lo fa tai mo le fa lo tire no nei mai ngai wal fa fonga na tiro nei fo ta fo la ba tu la no ngol mano fa i lo sa mo fo i la ta pedanga ia wa taru tala mai sa mo tal valu nei ta ya o le wa fa i lo le te ta i o fa tu le tu sa mo ta si le sunga ya la uli o le atu mo pe fo langa na panti fa i mai le te mi na fina wai le palo te lu o mutas e fua le i tu langa fo i lo ye tu ngol fa vai mai si tu la pono tu o le atu ina tu lu mo pa bene o le o te ni el fa si no gale ta sanga fo ia lo ia le il foi le wa ye inga tala i tu su foi pulo nga ngai ko mo no mo tolu le na tu la i fa si no ngale aso nafi fa popo le tu fa fo mai fo i ta tu no di si alo mo fa na o sa mo fa mali ina ye inga uma ia ma ua be nei mo fo mai fa wina anto to nga lu el tanto tanga luengo sui fu malo ina le ua te au fo ele fiong le au le malo tu se ko lo ole am pasa fo le malo por ia ma am pasa mo mo le ole a la la tu tanto tu wa le go ile official le fu malo tanto tu no malo va tai ngal mana fa tai tele lava mo le tau mai il tanto ngal wenga ina sa mo nei ta mo nga tono mai aso mo io fai fa nei aso so ke long ko le ta fe lo inga to bai nga ko ke malo lo ko i tang le fo ye inga ko ni ho fa mo le vai aso ta tele pero ye le sporile ai ke lo le fa ko ma ko i tang le sporile mo fisinga ya lo wanu o si vai i tau vecina le ferma ko i tang le ke mangaya Maria nei aso Sei boia. Le fio ngal mana tu mana tanga vai ti pio tanga vai man ta tu tara no ngore foi tai au no fa ilo ia le telo tala la fa la tele lan tu tu ya ta tu tala mai sa mo pe ta valu e le ta nei tu tu mo re sa mo solima e va tolu amo ta tu famlia ngos fa no nei foi tai au Komnanga swana ola solulu nei limo February wa matala al telefoni mo o tolu fitu tasi lima iva tolu olo mo fo level tato in Nelly on air at radiosamoa.co.nz. Papena po on Facebook, mari YouTube, adi Radio Samoa. Tato telefoni nei taia malor si fua. Talofa te vai. Talofa malor si fua. Ia fa talofa tu lau sunga va pe lau soa ia a pele malu pa ia lau finga benga. Ia si moriato lo faanga si o matu tina le aso 5 February e aso airo na varu suta si tausanga. Ia li inga te ma le alu malenga ang pa ia. Ia oe te ma pa ia lo lofa malo wanga leine ia so tele wei fo ia tina ia la matu talo. Ia maua pe oe la fa malo longa pa ia malo si el tino. Ia maua ia tele lo so ishua ta tu ma futai pia ne nei o langa ia lo fa anga na mai se o fa lau la valea Pelia ia ma grandchildren Jason Ursula o CJ o Anna ia ma ia ma a ule o talato sanele
After tele tavai mo le noa ia manu ia tele ngā ruenga neia, so God bless. Tai lava sa nele mo le foi le nei tai o fo matua va ma lo sui fo manuia. Ia sui fo manuia lange ma. Ia o fa manguianga fi avi sa mo le fionga le mingiska. I ko fa ia o polo va polo i sa mo fa mo le mori. Ia. Le aso ngi wa ako ile ongu sfulu ka usanga sui fo le longa le mingiska. Ia olo le ua umanga mamori fa kai me vinga le kuai fa kai longa nga le ro fenga i ki ke kofi la ma ko karo lava ya so ngi pele kuai ro ora ka mo fai e ui lava nga la ngonga inga lava le i u le o fa se a ma ka fai ya ai mo pele lo kedi fa ki mo yo ki ke fai le fa maongi fa ya lo foi le ku malo ai mai se la ku ia manguia o fai ko mafuka e mali falkua fo i kinga ia fa mal fa ngau mala ko fa ngau ia o fa nga ba ku ia ki langi ngai ia matua va o fari lu tu iri ima senerita ia mal fa ngau ni silangi ia mai sel ko sim ka nga luenga ia aulo ma fili mal fa ngau male kale sia e evante ia mal ai nga o mai ni silangi manguia o ki o ke mo fai va fe nga ia olo i ni foi ka usanga ko ngale up fai ka ko ko te vai fa kai kele lava mo le mango fa manguia le ku ringa luenga ringa aso a miso ko aso ko ringa vai aso ya mo lo so akau ya manguia ringa aso to fa so fua mo le fo nei tai au Vinny, good morning ma lo so fua alo so fua te vai fa kai kele mo lo avanoa fa manuanga mo le aso fua te tasio o uso la ititi ya makevita a kele ya tavelio ya vi ile tu le nei tai au fo matangu fie wa ia uria mania mai ailo wasu soifua ka tonu ia wa ia la usu fo yo tiute fe amanga wenga e mai se fo ta penanga o ta mafanga por malu ta ia o dat ia vi ia le atua talo ia fa mania tele le atua ilo wasu soifua fa mania ma fo wa ini tau sanga si tele mo o ia wale lua mafanga fo i mantama le ainga ia tala ia le ngata le o sia fa na o pele ya mama alo fa anga na fa mania ngai la sui yo uso uma mo tuangane kai to lua mafana uma la i sige no fa anga si tato te mali na lua mafuta ya tapu akeli ya mai se le fionga ya sala o si fa na ya Peter ma Irene o Junior ma Ana ya ma kama kelenga o Matthew ya ma Salam ya sige no fa anga no si sale lunga telefoni ya Vinny ya fa pesio nephew ya Harry ma Felix ia alo fatele mo e uso fe lo ai fa fai tere ta vai fa maniele tu e tu tem fai vanga venga ne ya so me se fa tu ya ta ya mama nu ya for the happy white family day tomorrow tai la sai tele la ta vai tai la Vinny Maria for the nei tai au fo ia o isfom le na lunga ta api folinga le ai emaili YouTube channel ba e elta fa marianga tasi la valeta vai fa marianga mo le aso fa na wala tali ia Nicodemus va ai lua a to le solo na lua su fa sanga fa tai le tu mo ia tali ia o le tatalo la vai le tu ina ia fa awau lana polo kalame mo lo langa tu mau yo winga tau si matua ma le loto alofa ia alofa anga na mai matua o matua ia mau ainga malava ia mai se lo tama pali i malanga lau pepa vaelua ia ma le kuini le nei Natasha vaelua lo tina happy birthday son ja fai for kako barbecue le o we feu la ke as fangonga ia feu la pali mlanga mali barbecue va mo mo Pesa mal pulia lava family join pulia mana fenga fenga radio sa mo por kala barol tao jawa sa fana de so mo ni tele lava ia la foto Folinga ia e pito ane itua le masina se isulungi ai o ita lefe tua paneta po fea o iai ina fai mai o sautala pena eta wane ai oi dua sengal we fati loa lofa ya we hani o ani fuosto alofa faile ma bayo lo ora e fa pena o esunga le amatanga o ma faufaunga
sei unga. Ina e whai tino ia Se I e malanga tui tu e wha E ta ulo u fia fia Pua o e wai maunga Malingi mai e yo ulangona E mole wila yo ufandonga Ma whai titili ule alofa Senga lue fati Loa lofa ya oe hani O ani pua so alofa Faile mabayo lo uola E fapena o e sunga Lea matanga o mapaufaunga Ole a umalava leta usanga Aile aima sei unga Pena olo ualofa Ila uchene Samoa Le fale na bowi arasi E fa pena oe hani No po isi o uloto Nei ulava ina palasi Oi uasena lo e fati Loa lofa ya oe hani O ani pua so alofa Faile mabayo lo uola E fapena oe sunga Lea matanga o mapaufaunga Ole a umalava leta usanga Ai lea ima sei unga Ole a umalava leta usanga Ai lea ima sei unga Ina nei uma atu fasanga A wangule foanga Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo, se kia Radio Samoa. Taimile nei o leo mai tawatu o feo lolo lava fo'i le mamafa o le tato traffic a mai se lava fo'i lunga o nisi o vaenga o le tato wala tele on State Highway 1 ia o le naolo o iai delay se le taimile nei so pe ama le iwa minute le travel time mo tato pena fo'i on Hill Road pe ama le se fulu minute travel time mo tato avata vale lunga e o Nera Road o lo mai tawatu ia o le na fo'i wa faisi pisi mai i le taimile nei so pe ama le se fulu fitu minute e tapena i fo'i mole tuai o whainga malanga i le taimile nei o le tai au. State Highways fu Maleono southbound o lo mai tau watu ia o le vaenga le nao Morningside fa asolo solo atu Western Springs and Point Chevalier ia o le na fo'i ua mai tau watu ua matua mama fa lava le traffic ia ma le whaanga solo atu lava se ia o atu lava i Messi o lo mai tau watu fo'i te Aratu South o le na fo'i ua whaisi pisi tātou o lo anga i atu Waterview Tunnel ia o lo mai tau watu o le na lava fo'i ua pisi i le taimile nei
o le tae au mo i lātou o lo anga i atu le North Shore ia o lea fo i wa mai tawatu wa faisi pisi o tātou Sunnynook and Rosedale faisi mamafa mai o le tātou traffic Takapuna Highway whaapena fo i o na iai le taimi le nei Mount Wellington i le tātou State Highway 1 whailawa fo i sipisi mai i le mai tawatu ia mal tātou wanga i atu le na Alice Panmure Highway faisi pisi taimi le nei Pakiranga Highway o lo whaapena fo i o na pisi i le nei taimi o le tae au Takanini on State Highway 1 o lo mai tawatu faisi pisi o tātou Mill Road Manurewa o lo pisi i le taimi le nei o le tae au whaapena fo i le anga i atu Papakura to Drury ia o le nā fo i o le ainga lava le nā o lo o waiai tātou av tā vale ia tā ua lava fo i le whautauta i le nei taimi o le tae au ma le lava o le ono sai so le mai taimi le wati uto e iwa minuto ntalea o le itu lai valu Jana whanawha tia roa, ua te tala na neile o nanga e veni, mō whaatangwa i au ki lani ni sila. Numero tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatapatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau i loa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Talofa, oa ua mele, le tinao ana ma John. O se vai aso pisi le nei vai aso. O lo o afia John i le fulu, ai o lo o maua ana i le tino mangeso. O lea whatoa o fo i mai le whale talavai. Masa maua i le fisosoani mō nei whaafita auli. O whaamatalanga tā ua. E pei o manu anga i titi. E iai ma o sia o le tino. Ma fesili e winga i vai la au. E iai fo i le no fuanga mō tala noanga taito tasi. Pe amana o mia. O le whale talavai fo i. E mawhai no la tautu uina mai vai la au. Mō isi ngase ngase. Ma whaatino e matui pui pui. O lunga o le healthpoint.co.nz. E te maua i whaamtalanga o le whale talavai i le taupi tonu. Nana mātou au nanga sa tolu suro Januari o le vai yasto lava nei. Te tala i le sefurua i le awauli o le aso topi nei. Se ia pa ia le sefulu i le po au nanga whaauau se ia o i le aso toana. Tua tusimo o elua vitu iwati i Starbucky Road o Tara. Tau tua mo o e Samoa i tau mafa is. Mātou te whaaveleina fo i pua i so se sais au na mai. Wha ai poiponga, aso whanau, o se whaamoemoenga, awane ngāla, whaaso taidari i pore o rua tasi o whani maiwa tasi iwa. O ene etuai, a whiwane loa, i le Rooters Barbecue Catering Services, mo nisi whaamtala. Talofa o o waleni o se Electrical Inspector Samoa, tolsu 5 tausanga o tautua ma o restaurant fo i mole waina o lo mauta, falsam fatwhainga luenga, whapeli pe ino vai vela ma o ngā umu. Walau mai lo waleni o le Amos Electrical i le o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua, o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua. Toi fitu mino te i le valu ta shofa te smile whionga le alo le pula jimana, ia mole tātou li poti o le onga tolu newe yaso. Patalo fatulo fiongal mana le tau vi ia lava le tua tato o lia fo nei aso lulu manu ia ilona alofa malona ngalele ia le nganga lava tasi le nganga tai fo i moni di saunanga o i televi inga i le li patalo fatu e tio fatua le nei tau le aba mal fa lalo patalo i fo i patalo fatu le nganga fia le sunga le o tavai mai se tato team le tau le malu tau ai le ngata le fa fonga tapo e sa molo wa tunu pele nei te au talo fa lava ma lo le soi fu maria ma lo fo lau ma lo fo le tau tua tunu ma lo va tai mo nei tai au tatu au pervi inga le tua le fo wa lo fa mai lo tatu matai soi fu lau le le tunu e mas fo lo soi fu maria a sio ma to wala nei fo tai au fo kai au le tanki kai au le sa lo sta vai ai al ngai fu luia John ai de ka ele neli ya yeah, ai sawa. Lo, yo está mo fue malo longa, mala está ata. Ai sawa le. Je kan va met ta go le lo foleli lo tu soi foto tu se o la vai ele ngata le soi fo la le la tu le fo la pa. E vai le ta matela va ta te au dia fo ile lo foleli ta au le mo tak. Ja, le so no ia molta tu li poti nei ta au fa mol mole. Fatai tu team ni nei tai au sa molo atu lo atu no pele ma lo le soi fu manuia ma lo fo ile fo lau le nei vai tau vai nga pena ile tatu tua o lo ye pe le tulanga o le pisi mai lava le amatanga o le vai aso pe lava masani ai sa fa mtalanga au ne ilima tai na fo ipe i so finangalo o le tatu o nanga jimana ia le nanga lau tama fa na o loma fa le vaina o tautua mo oe o mea lava lo tano iai le tato nanga o mea lava na pe telefo tamali le fo ye sauno
taunanga te o lolo me na whaalongo iai me ua vai iai. E le na o me o lo whaatalawina a o le taimi te taunu o tuai i tūlanga pe o na iai le ia tātou tausanga ia mai se poi se tausani i le taimi mai ai a tātou tausanga. Isi o vaenga e taulava na manino le lei o a tātou trade-in so a tātou tāwale tuai ia e fia au mai te tonu ai whaatau sau tāwale fau. O le ale value o whātua le tupe lava e tu inatu, tupe lava le nā e ate o e lava le pule whaitalia stasi o tausanga, lo whaitalia le tātou sign up, e tu sale ma le tolu a whetala o lo o whaina le i le ainga iau tāwale o lua se lau montupu i a kilomita o le tāwale ia o le tuainga māsani lava a iai la matavale ese mai ai pe o tātou fōwili o tātou IAs o tāwale la nai o tulunga tai luas fun mo tupu afe ia tau o lo trade ai ia tu salava po le ale le tūlanga o lo iai kilomita e whai lava lo trade ina o tāwale. Le ola la vea pe leini pe pal tāwale o titalia ina lava nisi o vaenga le tūpata singa o tātou ai tālafu mana tua lo iai la whainga mea lofa mai le whainga le tausanga taruai tolu wa fetala o la fa pena lava on fa wau le fa nga me alofa ele ngata ile la tolu wa fetala le ila lo ya ingam tutu nga fa pito mai lunga tau fa malama ai fa pena fo yo tu pete ma wena mai lo trading ia ole a fusi so soni mai pe finangalo yai na va nga tato te fa so fa malama malama tere tava le fo le manunga tato taimi tava le fo so ma liu mai le lua valu e Kenset Avenue ni o tau o lo yai le tato o nga fa tau vali chimana lua valu e Kenset Avenue tato showroom o lo itava le fo brand new Casa Mahindra tato Scorpio o tato XUV 700 a pena tato pikiapu lo tu mau pele fa fetala o faina me alo fo tato taval fo le nalo i fo faina me alo fa ia le pelo mal au mai le lua fitu o pa o lua fitu o fa o lua fitu over selau ti mana mertasti over selau fa no lua tasi mo tato nu tua oi sila ilunga tato Facebook a ti mana ia tato fa salanga lo iai e sila fie foi mo wina ia tātou tāwale o lo whapena o na whatawina e mol taiminei a whatai tele lava tawai mon mato wanoa le nei tai au anga lele atu e pofuanga matute sa moela tunu pele manuia nei aso so i fuia whaftai mo le poti le nei tai au mani fwoi whaiva o le nei fwoi so lolo ia la lei toi lua minuti na malu e mai anol tana wha malo stino so matatu tala mai sa mo le nei tai au so inu mafoweki so inu ma so vai le pamu mai fa mo more ka ko wao Halo Atafa Yo Anu el pico la anu pasang lo yang vale yo iya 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 anu lunga sawila lunga lunga yo saya iyo ayah lunga ayah Sabali yo das dua tolu ta lima ono itu palu lima ngavale yo dua tolu ta lima itu ayah iha sabali lima halo Altafa iya haya ngavale iha yo luma iyo iya balma ayo mai sawi tua waktu luma alo luma iya che poi forse fulu mana vai tsonu mana vai fafo tsonu
Ana vai fafo malo seki kako. Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. E whaatalofa lo tātou watunu o tātou mafuta o le o ngā tutonu o le vai aso. Usi mai alau whaafonga. Ngā ruanga masani o le taulongolongo o le tātou watunu o tala mai Samoa. O le whaamuta ai o le toi a vea masui aloa i o le vanga whaapufai o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. O le tamai ta ipa le mia mamin stai to o limo na kapeneta. Ai mai se le tūlanga o le avea pēr masui aloa i o le pāti whaupufai. O isi min stai to aiva. E leo ave se ai folanga na fina wa ile vanga whaupufai. La tau te whaatino pe atu la i le pūlenga o le malo. Wa whaalia le te whono ma le te tai o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Le sunga la auri le o te apola te Valfosi Smith. O teuteunga le whaavai whaasino le tūla whono whaamsinonga whanua maskuafa. Ma teuteunga le tūla whono whainga palota. E tū mau peo no la tūlangolongoina. Na whasiringia le sunga la auri sona finangalo. Ono le saunuanga whaamin stal te mai te i pāle mia le pāle mene talua nei. Na whaero ai le fionga fia me Naomi Mataafa. O le whaatuatua ina peo fuafuanga le malo. E ono whautua ina ai le au le malo e whaata ape le pāle mene. Ai whaia se palo ta tele pe a whai. Ai le pasia nisi o fuafuanga. O ia fuafuanga e peo na si la fia. O teuteunga le whaavai e whaatino ai nisi o swinga. I le tūla whono whaamsinonga o whanua masuafa o le tausanga e lua o. Whaapea teuteunga o le tūla whono whainga palota. Ai maise o le tala au tū muri muri o le tupe. O le mta upu le tupu. O le loto i whale o le vana whau. O le taita inga le whale tonu. A le alava i le whainu mela ma maupopo o le vana whau whau. O le mela na le tau fufo o le temi nei. E mātou te le se e se ma le whaatino ina o tau tinonga na whai le tunu. Mātou te le se e se. O mea umana tau tino ia Samoa. O le mena nai whaatini no fo inga. A mea lava i o tupu ma le temi nei. Ko whea ua whalala i le majority o le vana whau whau. O le mena le mātou tong whai fufo o le temi nei. A tūlanga lava ia le mta upu lea e whape mai ua mātou whatau te e ini mena mātou polo misi lea tunu ele ai. O lo mātou tūtū maupea e whaatino tau tinonga na whai a Samoa. Tolu pili, whamsinonga lea, whamsinonga a Samoa, whamsinonga sili ma le whamsinonga whanua masofa. Tūlanga o whainga pālota, tofi o sa le aula, o le manatu mai, le pālota mai whafu. Ma mea umalava o ina le tutu o ele mātou luasfuru. Le mātou te temi. Mātou te oi whaatino mena ia umal no fo inga ne whaatino. Al pulenga la vai. O lo mātou ilo pulale se uala e whasa o mele e adu temi ne. O le avanoa na whasiringi ai la auli na tāpā i fo isona finangalo. I le tūlanga ua whaatino le lātu pāti whaupu whai. Wa amatai una le si talatu swafa o sui whaatu tū. O le whaatu atua i le atua Samoa o tasi e wale pālo ta tele. O le tausanga fau lua oru ono. Ia, e le i wha moe ina mata le stap. Ia, ua te iwa ua atu lava sui e le sa mata mali e wha mau lava e ua atu. Ia ma le stala lo i lo nisi o i tu malo. Mon wha moe tape ananga lava. Palota mo le lua filu suon. Fia ni tu malo le o le stala tu la sui tau? O ba tu ma le sfufai tu malo. Ele faina fai lo atu. Mortemi nei. Ala tu la ia tu do fuare ia temi nei le tau veina. O lo fata tia pese i solonga le leitu la no. Asina se malo le temi nei. Awal me fa mautinoa e la to ia to ono le o fai fai ungo wa. Le to iso mato manatu ia. Palva ngale to iva peto barba to ia lo la lo pe le tau pulen. Si saudi temi so la pulenta no la ia. La fa mo le stara le se mi fa so. O lo tala la va no. Paso solo Maria pe no vai atuere temi nei na manatu ai. Ya matal tu langa sa fa pe talanoa ma fa basenga tu langa tawai. O le ma fa ina ta fiofi ma malu suita val fiot. Ele na matai lo na. Se tu langa fa fina le lo fio te ta. Ya
e langona le anga whaangaitia o no ia I loa I le anga I mai o le finangalo. E le I whaia se whaasara lau ngalo ia. A ua anga I mai lava le whaia man mamalu sui. Sui walatu manatu. O fia olo e tau wā. Inga pālo te olua whiru whiwonu. Le sunga la uri le o te apolata I Valfosi Smith, o le teitei whono ma le teitai o le vaenga wha upu whai, o le wha tua I le tua Samoa o tasi. O talia le wha msinonga wha I tu malo I le mai o forosanga alo ia, le whaia o aia inga I te tala I tua le sui whaipule o nganga I whamaunga numela tonu, le teitei whono ma le teitai, o le vaenga wha upu whai o le wha tua I le tua Samoa o tasi, le sunga la audi le watea polata I Valfosi Smith. O ia inga au fiei le tau fia le tusi folau ma pepa malanga uma o la auli, whaasao na toi tera noa I lunga upenga te wha ilangi wha te tau lea, I le mata upu ua mori ai e leo leo. Tau fia na tau mawhai tera noa atu, pefe so o tai I mori maua leo leo. Ma le te tau leo na saini le ofisio leo leo, I asa whareido vai aso te tasi a o le taina le whai le fiafi. O aia inga nei o whaia le whaam sinonga, I le mai au na tu ina atua le talo sanga le lo ia leo leo. Lea na toi fesitingi ai le whaai unga le sitaro le whaam sinonga, na te tala I la auri le mai au na whaia o morianga, e au noa mani aia inga. Sa whinau malosi le lo ia o miro lui, o lo tula I mo la auli, ma ia whaai loa aia inga o le tula fono, e wha vai ai mafua anga I le talo whenga iai, o na whaia ni aia inga I te tala ai le o lo moria. O se tasi o mafuanga na wha iloa le tama I ta ilo ia o le o lo molia. O se tasi e sida fia uma le totele, mai le tau sa I lia po o fea la lai. Ai mai se o se tasi o tamali I waloa tau sanga, o au au nei upu whai o le maloa e ala lea I le tofi whai pule. Pei ta iere I so le muri le lo ia leo leo le fina wantu e te tau, o na whaia ni a inga, o na oisi fo I tangata sa moria, I morianga tai tutusa matua inga whaasanga I ala auli, sa whaia fo ia inga po bail conditions. O mafuanga le whai unga le fionga le te mai te I whaam sino, le fionga I antalasa atoa sa anga, e peo na mafua na whaia inga o te tala I tua la auli, o le a whai loa I le asfreina nei pe ato e wala aule mata upu. Ai I molianga o leo lo moli e sfuru ono o leo toi tu watu le avanoa I le tua leo leo, e wha mautu umai ina ia tu ina atu ai ma molianga wha leo leo, po o alternative charges. Mai eire tele tanunga, e whato atu ina atu se talia leo ua moria e latu ila na loia, pe a mautu uma isi tāpenanga leo leo I latu morianga. Watu ina atu le ofisa le loia siria le malone fina wina o nei morianga, ile tama ita ilo ia e ngalue se ofisa loia tuto tasi, o ia leo le inafo Taimalelangi Strickland. O le tomai whafo mai o se tasi o ngā ruenga ma au nanga e mana o mia tere lo tātu o tinu, ile mta ngā ruenga o le soifua malolo ina, ona o le toa ngao, peitai, o le whaamalia ina o aia inga uma e vea ima fo mai wha uina a toa, le toa se furu lima o lima tama i tai o tama whanau o le tunu, wa mai a latu wa o onga wha fo mai, wa wha o popo atua i nei le tautua le mta ngā ruenga o le soifua malolo ina, o lo whea ngai ma le vai o le soifua manuia o tātu tangata, I le ao ma le pō fitu aso o le vai aso. O le mai o le lua tausanga le whenga I eire to o sifuru lima leo fo mai, ma ngā luenga wha masani po le orientation, wa taunu wai le avema fo mai wha uina ato toa, ma ualo ia fo I loo fo ina ato lo lato wola ma le soifua, e wha tino I lea ngā luenga siri o na taua, mō lea tunuu ea afia I a unga o ngase ese. Ia maua pea o tau pei o na tala noa le whai au le so, le malama utu ina atu le tua. E le o le ata mai ua mawae. E le o le wala au o e rafo mai. A o le wha o ngā ina te tau o le malama, sa o o ina I lau sunga. Le malama le mawhaina I loai le vāta ngata. Le tau tala o le tū ma le anga, o le wha alo pe o le tā ua, e le whai au le so I le fesili a se tasi o pomaha. Mo moli atuai I le vai fufo, o le vai malu, e li liu e se ai ki ngā o se ngase. E le whai ngofia pe o na whai atu, e le whai ngofia le tau ngā rena. Nisi fo mai, e le mata ata. E pau le sirisila, e whaafefe tangata,
E alu le mai ia ua ati mai. O lau te talo ia o tau sunga i te mai kai mali fo mai fo. Ia tau lau mata fia e li tau aveina o tau tiute ma whaiwa. Ia o tau tala whaaloalo. Ia Samoa i le ngaso lo mai. Ia e mai se lava. O le ata le na o matua. O le ainga, o le kalesia, o le nuu. Ma le tu malo e sau ai lau sunga. O se vaenga o le saunuanga le minister soi fua maloloina, le fionga valasi lua pito whanua to nga manga ta fito sere sele. I le sauninga le tau au aitu spasi e whaamawina aloa i ai le veo fo mai e to o sfurulima, ma i la tau o whaau ato o toa mai le to mai whaafo mai. O le masino mati o le tau sanga nei lua olua lima, e atoa i ai le lima sfutasi tau sanga talu na whaamautu, so tanga whaavao malo Samoa ma le malo Farani, o se tasi o paanga tō tino o le tātou malo, na amata o le tātou whai paanga, mai le aso mua mati o le tau sanga ea whiu se lau fitu whaa. O le tau awa tuai o tusi tau aloa le tō whinga o le ampasafau o Farani mo Samoa, i le fionga i le ao le malo, na wha leo ai le ampasafau o lea malo, le wha tuina o le ofisa o lo nā tunu i Samoa, e a vea mapine wha mau o so tanga wha vao malo o tunu e lua, leo o siria le lima se fulu tau sanga. I le saunoanga le ampasafau ma le marilenga le ao le malo, na amana ia i fo i le tautua se tasi o tama i tai o le tunu, wa lua sfuru lima tau sanga o a vea makone sula o Farani i Samoa, le fionga vai masenuu Sita Martel. Sa a vea ampasa limoin, ma sui le malo o Farani i le tunu o Papua New Guinea, au le whiriwhiria e vea maurua i ampasa o lona malo, ua ngalua nei ma wha mautu i Samoa. Wa lua i nei malo Europa, ua iei o latu ofisa, ma sui o latu malo ua lala i lo tatu o tunu, o le malo leo Peretania, ma le malo o Farani. Tala i o le nei aso, soifua. Talofa, we're the Casinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava, o a ola pimerana, mau pelo li tio. Ile radio Samoa, tasi lima iwa tolu amo. Faisi mamafal traffic i le taimi le nei, nisi o vaenga o tato wala tele papkura to jury southbound o mamafal traffic e maise lata atu 40 Bremer Road, citybound northbound towards Auckland CBD, Green Lane East o baita watu faisi mamafal traffic i le taimi le nei, 8 minutes travel time, Ellerslie and Rimu e o mamafa fo i le traffic mo tato citybound e maise lava fo i lunga o tato on ramps and off ramps i le taimi le nei, Rosedale, and Albany Heights o maita watu fai fo isi mamafa o le traffic mo tatou. State Highway Lewis Fulu Mount Roscoe direct State Highway Airport route o maita watu northbound anga atu Mangry Bridge ia o le na fo ua faisi mamafa le traffic. State Highway through Malono, citybound eastbound towards Auckland CBD, mamafa le traffic. O lo slow down tatou Lincoln Road and te Aratu off ramps. Old North Road, Qmill o lo umpisi le taimi le nei. Kempton Road, Papatoetoe ia o lo faisi mamafa fo le traffic. Pakuranga Highway, near Te Rakau Drive o lo umpisi le taimi le nei. Ellerslie and Remuera, southbound, citybound traffic o lo umpisi I le taimi le nei o le tae au. Nisi nava ainga mo tatou a tavale lunga o le ala tele, tautua nalo saunga le mua e mafutamai malu al taiao, Radio Samoa, 15 minute, te ai le tulai valu. Nalo va Samoa, wa ule ne yo kasu tialu, awal suia ngila wa le kio. Aeva eva mai ina se 15 iva kolu, amo, Radio Samoa, vevela a. Ua mawhai ana au ina atu le tala o le tau I aso taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Varselau, fitu whawha, lua fitu. Malolo on sai malolo se fomaria le tunu nei vai o le taiao tantu ele tu la muli o le malu o le taiao mo nei so lolo le vai o le tomai nei le talo le tau lua se fulu ma le falo te baba ya tu ele vevela le esa mo nei vai o le taiao tu mawinga langi nei o le tau le tunu e awa fo inisio time se magarani se vai o sa mo pa o timu. Tu maulu tolu sumba lua maulu le vevela le esa mo nei so lulu lua se fulu ma le lima I lona mawalalo fatalo fatu I pa angal tana bukalame so se vai o le atu pele sa mo lo tu fa fonga mai ma lo la por se fu manuia.
O le tulanga o ele tau i Australia, ma lore sui fu mau ngi kai au fo. Ma kwa pe vela fo ko ko ngi vai kai mi. Le la mo Canberra luas fo e ma fan nei vai ngona tai au le fa solo ina awa ma lo si sa vili ni so time po fo timo. It is your time le so. Tolu se fumba tasel mo runga na ele vela mo le la mo Canberra le so se fumba luna ma lalo. Sini Australia ma lo se fo manuia fa si vela le tai au luas fo lo yai. O le fa solo na awa o le tau mo tolu se fo mo runga na ele vela mo Sydney Australia le so. Luas fo tolu lona ma lalo. Melbourne ma lo se fo manuia le ma ma lo le tai au fo fitu. O lo ele nei time le tai au le fa solo na sulu mata ngo fire la vela la kiki ala le o di lo so fa ilona ma lunga. Spul fitu lona mau lalo o isi vaenga ia ho ba te lo spul mo nunga ma fana ona fa solo langi de daily tau I ho ba le so sul mata ngo fila lai Adelaide la mana me le malu nei te me tau spul fitu pe tai o la fa solo tu kwa pe vela kele le tol tasi lona mau lunga fa mawina ambore nei so lolo Perth Australia malo se fo mo nei tai au fa si vela fo nei tai au solo sul mata ngo fila la ole mo kwa vela fo le mo to fa se fu lona mau lunga Luas Putoru lona mau lalo Brisbane Australia malo se fo manuia pe vela fo ir ngi kai au la awa pa utimo ni so taimi luas fo ivan mau lunga pe vela fa mawina mo Brisbane Australia luas fo do lona mau lalo ya mal fa solo fo in malo si savidi pa utimo te la banga o Darwin todos fo tolu mau lunga pe vela fa mawina bore onga toro vai so tatu ya o banga mana Australia male tu langa ile tau ya more nei fo aso fo tatu Savalia fo male talo le tau no fanga fasalonga radio Samoa tama ki makaura wa kilani sfuruiva wa yele malu ole ne vai ngora taia wa ya tu oka ye wa manga ye mo ya la mar sulu mai ona la sa o le ya le vai ka wa kasi le mesa o le vai ka ya fe puat e langi le ya le o winga na tau le so a wa lang le ne ya so fai fu si velo le los fu lima lona maulunga sfu fitu lona maulalo taia pe audia tu se le ya le tau fa mawina le so ma taia pe wa vai tu fa monga la mai tau Fa si vera like tito tai was fulono no mau lunga fa solo na langi le fulas for railing malas to nai malas sama so fu malas do na va yaso lo mana yato fa monga manala mai tau nei time go tai Ua loa to on the Pacific Finance in nonga tupe mo so se fa mo e maliu fa ponga aso fa nau sa fa I fainga balo longa ba so se fa la ve apa lai nei lo pacificfinance.co.nz pe bala aule over se lau fitu fa lo fitu e talo sanga sa nonga tupe ile ba le lima se lau tala male lo se furu ha fetala e lo minute fa lau talo sanga online www.pacificfinance.co.nz a tasile tu lai fa tali se tali e ai inga fa bitoa bala aulo le Pacific Finance Limited ile over se lau fitu fa lua fitu over se lau fitu fa lua fitu Se folo mar balu lo tele to lai balu afaina emisia tatu tala mai sa mor nei foi tai au fo la mfainto fa sa lawina mo pe tale to lai se folo mar lua a ore de so ia mar fitu po ana nei ai ole fatu fitu nei mai so tatu tala mai sa mor tale balu le tai au fa fonga na tino ia ole fo matu fa no tatu tala na mai sa mor nei tai au ole de leo tatu tala fo ile a lo fa fonga le tino la ku sa mai sa mor le me lo tu poia ia me tono palemene e ma tele me lo tu pui sa mo e le on kala fo le mai isi va ngol lo langi ia ma ala mai sa o sa mo ia la fo sa no sa mai ia te tai ola tu no lo tu poi va ngai le tem ia ora manga yanga me mo me sa o a o ngu ta matata o a ia ngala o manga ia la nga ia o le tulanga e ta no tala mai sa mo nei tai au mana ia le fuanga le ne ma to foi langa le sa ta tu no ma ngal ma nei tai yeah o tasileo na batau le fast ina o faia le campaign el palota lua fe tasi ina iam faia na palota tu tatou I fafo foi le na ilo con el pase servare de kaunka ka ko ole fe ka ko paloka ia un funga con les pases kaunka le skala wala ngol fenga ngasia ka ko me con il pase servare le skala ia nga sa le ko e vai ngi mangi sila mau skadi ma amerika ia nga ko fa ka de le po le spane le kia le fe la pano kaunka ke le sore Tangata. Ya fa pela tau lu wala le tulang fo e wala sa ta tu tel no nei tai ya la wa mata nai va nga fa ta no nga le botele sa la fai ya mo nga swinga yo ba nga fa su fa tu la fono yo fa nga balot ya karsia e si on sa isi fa mbanku ang sa boy lo talo fa mo mo ya pe fa pe o i lo ka kalo
ai le lo ka kalo vini mai au au nei vai ngara mai sa mo fa fonga na tino ya e se vai ngara sa mo ya le lo se fu lo ngala fa talo ya la ngala ya le lei awa ya foi e se arco angare lo e se mo kware lo ka kalo sa ole le ya sa ro kala ko inga fu e fai no le me ai va ya kala me la sunga le wa o fai lo ku fa ka ile ko mo me ai fiu ka kali le se ka kalo so le fiu ka kali mai se fa mo le la sunga fai fai ya pe aku ka kalo la ngale le ngal ma ba male ko ape aku ka kalo le si au ngale la ngale le ngal ma ba male ko fa mo al ko are ro ka kalo ya ma lo si mai lo fa fongo ta mo fa sa mo nei ta ya ma lo le lo ka kalo E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le whanua malona tapu a whanua. E tofu le lau ele maona tapu po tū la fono, e te tau i tangata o na pui ma wha mamalu iai. E le mawhaifoi o na sau se isi ma fia ia i tapu o le nei whanua. E mai le mau o tū la whale, e le mawhai e le tua whanua, o le isi ele o na saufua ma fia pule i le isi nuu. A malanga se tasi i se nuu ese, e te tau o na malama mua i tapu o le nuu. E alu iai, awa o le whanua malona tapu, o le ele foi ma o na tū la fono. O le whanua malona tapu a whanua. Manuia lau whaasau. Ma lo, ia, ma ne foi le. Tātou mau le tai au ia o vaenga umanga e malama le ye le tunu o nei vaenga na mo tātou ia le o le ua fesia ka o se fe o karo foi fesia ka o Chris le ua fa ia Good morning my friend Chris mai oil nei tai au Te amoniere lo fore tola wo wa mi o chong ni te o vi le from na le tu ni te ni le feminine mau le mo cha chong ni te o foi mai ele o ngale o lo ile aso o le tosa a o le ami o tun ele ve ina le na yo amen na le feminine fa ma lo si pa o nga mo cha chong ni te o me me le au ngale le olo i le aso to sa rife no winga rife ne de se au ngai tele yo olo ai o mena so to sa for me ele au ngale olo i le aso to sa for me ele au ngale olo i le aso to sa ale anyo tu ele ve ina de ne de utia for me da e te rifu ni le nga tele o tutu lo e le nga tele o tutu lo rifu na le fe mai le nga le lo i le aso to sa fe me fo le Hamilton le Hamilton ela ve ina le na dioti rifu Hamilton ela ve ina mai o dioti rifu fa pera te tele o lo rifu fa pera tele o lo rifu ba wan mete ma o lo la ya surto sa ina era vera rifu te tabe te tato Hamilton tatou whāna wale tu Hamilton tatou Hamilton la la ve ina mai tatou miri osti rifu whenu tatou mauna mo tatou nei tau whamania tere tore to motou bless ngā manine yaso bless wha
ele mafai ele ola, ele mafai e angelu alisili, mafai pule atoa, me maua lulunga, na deseina, loa lofa, ele mafai e sensacionava vai seina maiau, ilo alofa, ele mafai ele oti, ele mafai ele ola, ele mafai e angelu alisili, mafai pule atoa, me maua lulunga, na deseina, loa lofa, leoti ofea lotui, tungama loma numalo, pa afetai, Yesu keriso, letu inaman, loman malo, ele mafaye, sensacionava vai, seina maiau, ilo alofa, ele mafaye leoti, ele mafaye leola, ele mafaye, angelu alisili, mafai pule atoa, ya maua lulunga, na meseina, loa lofa, leoti ofea lotu, tungama loma numalo, pa afetai, Yesu keriso, letu inamai, loman malo. Hallelujah, amen, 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 hallelujah, Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Hei, au ona ia vea oe pe o isi tangata e manatu maa ili wha iti ngā. Ele na o le inu le vaiti polo na seki ai lea. A le vave tonga fitia le wha iti ngā. E ono o le tūlanga e maua i le fever rheumatica, ma e le ai lava se tasi. E mana o e o se e pele le nā tūlanga. Aia. Ave loa na i o walo, e whaile siaki le fō mai whale ainga, o le tausi mai le aonga, po le whale talavai, e vave, whaingo o fie, ma le mea sili o na tāua, e le toto ngia, e ma whaifoia na whaile tui o le baisilin, e ki lia atoa ai. Saula ia Samoa, i le neiva i tau o le tau mawhanawhana, ia tausia le leina i o tātou alo ma whanau, whaile siaki, ma whai loa le tonga fitinga. Mo nisi whamatalanga, sa iliana i lunga le social media, Stop Sore Throats, pe asiasi i lunga le upenga ta whailangi, stopsorethroats.nz. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le Sleek Cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga nuenga a le Sleek Cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, anga i le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. Jana whanawhau tia roa, ua te talaina nei le waunanga e veni, mō whaatangwai au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Talofa Samoa, i mawhaina fisoasoani atu Dr. Jen pe a whaia te awhiele mai suka. Tauta mawalunga, le maua se whanau, mai sela, whatu ngao, ti ngā le ua po tuli. Whaalusi le tino puta, ka nesa, ma le tino mangeso.
Maua fo'i le kulimi fulunifo mo ni fotinga. Ma toi whaafilesi ai lau manama. Tele nisi o loa e fesoasoani lo soifua maloloina. A fio ane loa e ai Dr. Chen. I le tuatusi lua ono Great South Road, Orahuhu. Telefoni lua fitu ono tolu tolu fitu fitu extension numero lua. Vi fick upp en 5 stars i den vanga le tai au ino to lua se fulu mal fitu minuto lo to talo le tu la e va to pa minuto lo to le malu le tai au mo nga to ne va yaso aso lulu va ste tasio mo le no tasio fo etala no tuai ia taro po kalame le fonga consula al malo tu tasio sa bo i New Zealand le fonga femata por se do fa po le malu le fa tasi mai mo taro po kalame nei tai au Fatalo fatu le nganga falo e mais foi le ngang fia lawa fionga i le consula le nei tai au malo lava le soi fo manuia. Ja, malo fo i soifua i lo fionga le tausala. Ia me se fo i le sunga le o ia tawai. Ia mai tātou po kalame le nei tai au. Ia e al whaafonga mai e si tātou tunu so se vai panoa o te ele tātou po kalame. Ia i me tapo inga fo ia mai maunga te tele se i o maunga iti. Ia nai tabahama, nai tina mātua. Ia me se fo i whaano no manu lau whaingaronga te tofia le tua. Maro se i fua. Whaftetera mo le taimi le nei tai au, lau whionga le consula, ma lau fo i le taumatai o atiu te mwhaiva o lau whenga i le aso ma le aso. Ai longa se mea lea, ngā le luo tusfo lau e el tangata wha lau whionga consula. Te loa lava lau si le fia, o le wingal tala fo i le roa la tolo i e tusfo lau New Zealand. Ia, wa ai altu folau Samoa kau le apala ia se exemption stamp fo le malanga one way ai. Ia, kai le o la so silfia le tulanga. Akte ia te vai. E tā woi o le whausi mai i le tā wolo iei pe o lo tus folau Samoa. Tō te rea malu la tunu oro au tōwa mai e tāo sanga pea la tō tus folau Samoa. E ui oro ua si tsendi fila ma iei tu solau ni tila. O le tāua tu solau Samoa. E te aro e aso se teimi Samoa. I le one-way ticket. I lo wala tu solau ni tila e tāu fia mai o le mare vale. Ia ona o le se exception stamp. Patanga e ona e malanga i le one-way ticket.
A ye vira lo tu sola Samoa. Te malanga I Samoa. Ye te rea o ngā I Samoa I se me mana o mi se wha maulinga oe o tangata nu Samoa. Ia a te tariu mai New Zealand. Ia pa o ngā lo tu sola New Zealand. Te o tūlanga I e mwhai e ona e whērwai. I le awala tasi le one way ticket. Taungo fie mo le malanga I Samoa. E te rea la ia whamurianga I maua I lo tu sola upe e rupo I Samoa. Tu sola Samoa. E whaonga I nā pe ini me mana o mia I so le sene au tā vale tūranga whapena o le whale mai. Te awhia asiasi le whale mai. Tanga ma tā pāi te whamaoni. Ia aolo I tu sola Samoa. E whaingo fia I whiu I inga. Lo ta wana o le iai pe o lo tu sola Samoa. So e wharenga mai la e pule al tangata la tau ia wa ai le tu sola Samoa so stay me mana o fole le ala fole le passport New Zealand so stay me al way Samoa one way ia whaonga le passport Samoa e al way ia koe foi mai foi la ia la foi whaonga le passport New Zealand le ase fa le fa fitau le Io tu langa ta wana e te reto pole I le ratul mre vale o tau fio mai oi pa wale ti me e si ga ye ye tu sai ngo tu sola u e ngo lo ticket ine ye fa ngo ia woni I ku ye nga pa company o vale ye ine tu sai ngo ia lu tu sola Samoa ye ta wa mo lo ko maranga I nga Samoa e foi mi fula ni fila ia fa nga lu tu sola ni fila tu langa I leina tu sei per facilita va manula tal no just for lau o te lo esele tau o just for lau ile vave mana o il tangata ia ma just for lau la ya lua le umi o le process fa mole a fa mata ia e se senga o le longo pueri pe ma valvorsia le fau I tapo kalame ta vai le madore tu ia si to ai o lo le lei pea ma le expire o tu sola Samoa. Ona ese tau. A foi le process masani saue pa po pe foi tu sola tu sai ma tu langa I no aso. Ia lo se lo fas fuale tau masan. A foi te vai tu sola o expire te fi alu nei. Pota ao. Tau tara pa se lo lus fuale tau. O le ara na tauana si le toa I vainga leo lo tu sola o le ngate le aso mai ai. Ia ani te ko o le loa o tasina turanga e umira el proceso o le tu sola o le loa o ai poti lo fiso le leo ia poto a mai li poti lo fiso le leo o lo pasar la wina o no pui nga I le tu sola o ia o ni fa ngai nesesi. Ia to o mai le ofisa ia ta panga sol ia mai feistong ta vai ta o tele tula ia mana ia le tunu mal fa mai la mai al pokala na mat foi le telefoni ala fianga consula malona ofisa e bala wani ia la vai te mi fa mal mai tele ona vaenga ia wa for sil fio le tunu o le ia ni sina facili mo forms foi ia pala ia citizeni fa mon mole a fe mata ia o mo na alta sa pe o Gai fu I si mo ne tatu te mama tina ma tuole wanga wa amo sit New Zealand piona asiina ia suma le ofisa ia mo so sani fa tu muina ia ma be mana o mia ina ia ingo fia ona tar sanga le sit mai tu a wa ia tau sanga ia mo la tu sit New Zealand o ia davalo ise tu se facilita vai ma lo fa tai a fa mata fa mo le so so mai na ma o li poti le amatanga va so por fa o va so ja tu nei o le swing foi le New Zealand mo la to ia malanga fa vai temi mai e le longo ina e le ise consultation mata to isa mo ina ia malanga mai na yo ta tu ngata o mala mai swinga e me sa me accommodations mai si va ngo si tanga va ngo o mo was time ta fa ma mai na yo ta tu ngata lo mala tanga lo mala mai ngalo fa vai temi le tu fa mon
Ia, o ia so ta inga tātou komisina o tātou inga o ia re o pa ia le pokarame tā ua lea tātou ngā ruenga whawaiting. Ia o pa manino mai e ta iara e tusa i matulanga apai fu ui ini suinga. Ia o silofia lava e mesera le tulanga le o le toi whamatu i tua i whono whawai o le whiwhiringa mai o tātou whanau ia maranga mai mō ngā ruenga whawaiting. Ia piwa ave la i whono whawai e le leile na e sila le ia au mai le tangata o lo tautua le nuu ma le leile a mio. Ia ona mai po le whanga solo le tato ofisa i pia ia whinga o visa mtulanga whapena. Ona i suinga rana o lo whanga solo le teminei. Ia e me se la whea ngai ngā ma tato company o lo au mai e lau ia le au whinga ruenga lea. Ina ia le lei mo meo no kuanga no foi e me se foi whawai mata ia. Ina ia whaititia. E ni whaarawe ono tupo e mese lava i reo atua tātou ainga whaano i mai tua mtūranga whapena. Ia o malpuipui e ni sio whain whaawai o lo i nei. Ia ina ia puipui a mai e mai e mo pere saonga le bue nei tātou tangata. O te rose mele le te lea lau whianga wha matafo le a ole i o maina i o tātou tangata i ngā lue wha te mi tono ni sile nei. Ua mala malama le ia inga ina ia awane i se a fo i se nunumi fo lele. Pea tau no mai nei, pea a mesa nei vaenga nei sau no i fo lele accommodations a mena no fuai o lātu te tongi, ia mani se vaenga. Ia e mo i rita vai whaftai al whamanatu mai o tūlanga le. O aeri malanga mai le o whenga ruenga. Ua whaia ia lantou whatarananga i tūlanga rai o le kongkalate o tūlanga umao ia inga o le malanga mai sa tau whare tonu le amatanga mai. Ona na mawao so mai a tau mai nei le company. Ia na iei leo ni whare tonu ai mai se le whaia o no mara rātou si le fio. Me se la vai tūlanga tau stongi, tūlanga whapena. Ia o te minei la, ua matua wha malama le lei e o la amalanga mai. Ia tūlanga ere ngate i stongi o tupe tau tongi nei, tūlanga whapena, o la tau nupi wha, ina ia manino le lei. Ia la tu se le ni o lo moa. Ia whawhita au li tau mantofo i o mai nei, ia pe o le lavanga luenga le company tom foi le ave dis company o lo i ni ngā luenga whatatare ni ngā luenga whapena ia o sui inga na mwhai ana su tainei al meta ua ia o mai o tātu tangata o wha mara mai na le lei tūlanga ia ia o nei pāpsiri meita vai Malo, whaftai tele ia le lei o le a tā whai ue ia o le kāko ngā luenga lava o le taulongolongo o wai tupul whatu tu le taulongolongo le o ngala tu spa ia a longo le tudo le tātā o lupu le ale tunu ia kāko o lo le mai sāmo o le ia tawai o i tūlanga le tāua o le sao si o tātou tunu ui New Zealand ia po o stari po i le sisila nei pua whaere lenga si o tātou ma o lo au ina mai Samoa ia o le tātou sao lava lea i tamaa inga se tātou tunu o e masira o pai whātoanga ia e te taro toi pēr ma taro sanga tupe malu le tātou tunu ia se sila nei o lo au ina mai tātou taro matulanga o whaere lenga umao e tau vima matulanga whapena ia ave i le tātou whamomua ia wā ia o lo au mai ia i hui teimi o koi wo si oki rolo ia tato onu sa ia o le whapitau ia lea so se olo aso se atunu po ia o le lavo supply east teimi ia al whamoe moea ia ina ia ave pere tato whamoe o loa mai se tato tunu tawai La whenga mata whaftai tele lava mo le teimi le nei fwoi tai o fau ia o le a tātou tui whilai fwoi le mai aso pe au lia ia manu ia whai vole nea solulu ia whaftai tawai manu ia pui uru whaiva ia me so ure tapo inga se tātou tunu ia manu ia tere le nei aso
Fasoifuia. Le whionga konsula malo tutu tasio Samoa New Zealand nei le whionga whimata por sa lua whaapole malu. Male taranoanga nei tae au. E te maua le fsosani pia malawane le ofisa tolu tasi o tasi lua. Wala mai whawhatu au kilani o iwa tolu tasi o tasi lua. Wangi sa ono for tali la ono for tali male on sai ile fie mawa o se unga tamusu e se me fai uputa uai ubale chalu ai lo fa ma ta faungai ole afi a o puatanga te fai mai o tamai tai vai e ona ole ale ai se me se I tau fa pu ai o aso wa pu a ua tele le fia tau ma fai Tau I manula telu nei upu na ole tami mawha te patasi mai a oe lo uau le tau I vinga male tuli o manatu lava le pitau I ole ia oe lo uau male lalo tanga te whai mai o tamai tai Vai e a ona ole ale ai Se mea se I tau wha a pu ai O aso a pu a ua tele le fia tau ma whai te whai mai o tamai tai Vai e a ona ole ale ai Se mea se I tau wha a pu ai O aso a pu a ua tele le fia tau ma whai Haue ta whaongai ole afi tanga te whai mai o tamai tai Vai e a ona ole ale ai Se mea se I tau wha a pu ai O aso a pu a ua tele le fia tau ma whai Si ua mauli mai a Rigid Park ala nei tai au na oto se fulum bino tolo tōra tālo le tula e iwa tā shawhata se maile sunga Victor o le tautua tai au World na Auto Limited nei tai au ia e whai eile warrant of fitness ia whai e fo ia su iei pa o kako ka vale ia markele au ngai ngisi fo I whai ngona lato fo I tautua Malo so fualo sunga Victor le nei tai au whatalo whate malangang fia ia malo lava fo le tautua Ya, pasal apa tu luar sah sedon misal, semua pasal masih boleh awak ya sabai. Morning. Alo, lawan saya malu paman dosia ke udon misal,
ia whataru ko foi lau tapu inga malu sa mo i tonu mota malawa i foi na uwhinga luenga neta e au ia whai ne muro sa ia longo rau wala a whesi poloka rau wala neta au tabai ia ai sa o sole ma ngai mai le la sole ko ngā langi whaamtango tukanga mea ngā la mai mau kako kupe ko masingka mea de ta e lai roso pai paku kau roso mai kongu ia sa o le lei sole ma ngai le lei ia mai le li potin le tai a Victor fa mole ia ho sai tawai mon masau no a masa tu ta so popesini man tu es husenere tu se neka pero tu sa ia masau o li masasi de ro sala di mabalu ako tisore sala wa ri wa sende mana toro Africa tax ia por airport ia skato na tato falo lo e molo pa us husende pe pe tu sa il mato popesini ata fole fa ngai no ro ta pe fa pe ngai de tiro fa so ngai so ta pe e fai fa ngai no ro ta pe tu sa il mato popesini ata fole fa kesil LPG wa lo pa ki wa to ai nga de vole fai das malo lo la so ta ia eu kura fo ke si doa sufitu tala ina maso po pesili tu lo swafa marau numero ia tama pa fo tono tato se iwa yaso ta itasia te malo foi se si foi vasta se la tala fa tu molosa ia maso ole tato a farikindia ile to asusio tasi ni mato mi staba ki go ole tato full service ole tato transportation service afa pe no uma tau sanga uma la tau sanga li mai ra valo ta ba full service ia ko saki so wa ta vali ia mo ta malawa ta ia ko saki so po uma fa to full service po pa for the work no langa na ta to farisilia ni fina foi ta vali mo runga sanga ia yo re go isi mo runga to le lisi ta to poli lis o le ta to lowing o ta spoka o le sloko fa pia ma to o ta to pupa fa pena ta to pupa o le tua se ta vali lava po so se yu lo moya na turpu pa si temin nei pero ki feeling fe na sumai kita tanga fo ni se fota to pu pa fo to lu mai ile ta to farisi ni nga ta fo le o le ta to fal pa o ta to sai step ya fa le fo ma to no fa pro sa pa pe ni de pali to nu ni le pa o mo ring o so ma sport ni le o le ki swa u se danga pe na ya fa le ta to farisi ya se mai ile ta si de ma to lu sta ma ki go il mato farisilia anda pota ole tato to tusina tesu nei ya pe mai kau so se le fa ya la ya ta vale pata wina fo tato ta vale do moto ta vale po ta vale tuai fa pe to ta vale tuai na tieto e to na va to ta vale po lo moto ta si ka ta se ka hypercars na te fo ta to pick wa fo venture hilux uma di fa mana ya ai fai lo ki filinga pa fo do sulu mata de un papi o le sloko male di fi mo to ya ta to fo wili tu ya trai me fo ya trai ile ta to fa ta vale ya fa pe to fi pa lai mo to o le sene ta vale ya mo to ma si na thanks te me pa lai so sa pa ile ma to fa ta vale me te foni o iva lo fitu fa to lu o iva lo fitu fa to lu o merna ta to te foni o ta to fa le sinia ole tato farpau o le tasi fitu suru pecho o tara o fo patuai a lo mo i tato farpau mata fo le ka ko seki me kuio mata me se su lima se pa il do suru ma do suru nga i do mo ta vala po e le se ka ko seki me kuio se su tolu ma su fa o se su lima le mata tuai pa fo na mare ta vale i fa fitau e se seki me kuio e fa fa no fie fo i da unanga fo lisi fo alo o tato tunu penana lawa foto mai i tato a fatau tui pa fata vale frida walaimen ia fatino ia matou ia pula mo e da se kisa o te ate kua pisi ole pa o to tasi to luanga to dimba ole makta so se pen no mo ia matou a pena so ko wili ngai ko te sui pa fate se ko ino ka mo bungo ia te awi fo ino pa ula ko isa mo ia lo mata to to tasi na to dimba pai do te filinga e tato fatau ta vale ndeve aso le ni se skala inga te lot was ma lima tau sanga 3.5 liter engine le leia to pa pena ko se sta vale ia ola li ia mole ndeve fo ia nga ko ma tulanga ole pe mini da mata to ta vale ole di masuta la pa pena ko se ta vale ko te mini ia su mai ia tanga to ni si fo ma ta vale we te mini ita to ta vale e tolu tato finance na o yes finance marki card to fonga na temene ko la e do i tato pa ale ngato fo le tato farisilia me telefoni o ivar sitasi to tolu to o
o iwa fitasi tolu o mitasi pasili na yalu po Samoa ia talanolo o ilo e ngana Samoa mo se sosani mo tene nei aftaira wa tavai man tata no ia mania la vodo fe wal filima nei tai au ia se fo mai mania Poni fa valea so Victor fa tai mo li poti le nei fo tai fo mai alo fa silanga le I le tanto proclame ona fa mai fo le maro le tai mo nei fo ia tai fo ava no fainga luenga pula onga fetu se sa onga mata fa silanga tu mar fa lo ta wai le ava no fainga luenga le pula onga po le center manager le onga mata Ara fitu sa matou te mo mia se faya onga olo ye le I anga va nei wa mawolo na restala ato to full registration o mia fa longa Bachelor of Education ECE po lunga to 40 le leif so ta I ngana sa mo ma le fa Britania le leif so ta inga mata maiti matu faya onga te le Silvia ile te pena ina o ta yala moa onga al fanau ye yanga va fa ta tai de lei ia msanga lua foi tu langa fati tai o mia lipoti mai lo fiso leo police vetting ia foi le tu spasi ia mo so sani mo first aid certificate ia tau o mai lau tu si for lau lau tu sanga fatasia ima fa moni yanga o wanga va fatasia ima lau CV ia mani o pepa fa moni ID tu si for lau ile onga mata o fetu sa ile tu si se lau mal fa doors and road Flatbush e tapunia tusi tarsanga e le aso fito Januari lua felos ma le limba o le afonga ina foi o to le aso o le afatara noi nai le nei foi no moni se famtalanga fa so tal telefoni lua ono lima lua afe lua ono lima lua o ia pole email fitu sa at extra.co.nz mar fa lalo o pulenga mar komiti fa foi fitu sa a onga mata o ngalo saulo mingo le tusi o songa Fata se malominga le bafil fili ia maua ia wharapenga o Samoa tutuila mamanua o nisi o talatu o Samoa o nga upu mata whaioi o le matai il whainga o whavalave pei o whaipiponga ia maliu o si o singa o ainga fisira whainga o paulos si whaaloalo ia ma wharanginga o ekalesia ma le tele o tāpenanga ia ma o tele o le oa Oranga ngana whaalalo o mo mo tono tatu tusia e fitus funtala le tau le tusia tasi na le official level radio Samoa numero tolu pa tolu sfurono Hobol Avenue I Marukau e mawaia nisi ia tatu tusina ya monisa famtalanga le vala wan il tatu telefoni lua no lua tasi lima I tolu lua no lua tasi lima I tolu ia pe tanga yane ile shopradiosamoa.co.nz ia mafai lau oka nisi na tatu fa silanga ole nei fo itai ho fo sole ai Waka ai foi fala la so dulu iari ka fe sole ia lele o le tato proclamena maru le tai le utapena mai salva ma semino mo tato telefo le ngana sabo yo na tuina foi lo tato fa sa longa nei tai o proclamena fifia mai le sunga tia fa le tia al malua yor kai au ai wa What the end? Os maon. Marolo sulle taja. Malo fo elon sa ilo sunga sa vai manu yatele lavanga vengo to ole ne yaso Samoa manu yatele langa yatu ile famna tuina fo ile vai tangi day tomorrow. Be safe and stay blessed to fa soifo. Fa soifo. Sa ule va vea o se ia ni maia. Popula malo si mai fo ile fetu ole aniva. Waunga solo e ai mapua o toa. Sa upu malu fa aola totonga. Talo faile tangata ola masano salo. Le vede la ole toto ole mafai ai ona ngalo. Sani yo oia ise aso fa ato sinai yo lo manao ma fa ufanga wa felanu lanu wa imole tamaitai fa anau nau ngau le ma fa ufau fa anau nau ngau le ma fa ufau e fa alo to tele ona ole temini I mau mau ne I fesili Ufa amaoni na ole taimi eiloa ole me amoni talo faile tangata ola masano
sina yo lo mana o ma fau fanga wa fela no la no wa imole tanai tai Talo fai le tangata o la masa no salo e o la masa le veda o le toto o le mafai ai o na ngalo e fai na rasa ni o ia e se asu fa ato sina yo lo mana o ma fau fanga wa fela no le no wa imole tanai tai Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. O te whaafelo i atu I lau whaafonga angai ni fo I tae ao ma lole soifua mania alo mai o tala la Radio Samoa. I tala tomua, o loo whaia nei so esu enga whaasanga I se tasi o whale ainga I Ponsonby I Aukilani, Taiko Ponsonby, leana mamai mai eile silia ma le lua se furu tangata na o iai. O le lua sefuru ma le lua tangata na ripotia na whaalongo ina wa aunga o mamai, ma ua whaia so esu enga pule ngā nua Aukilani, whaapele food safety a New Zealand. Whai mai eile pule ngā nua I reporti le Herald, ua pa uwai ma le tūlanga o le whale ainga ia pani le nei, I le mai ai o asia singa ele I mamau atu, mai le A I le D. O le tuua I le D, e le o mawhaiona whaamatala I nau ili mai le mafuaanga, ona o tū la fono maasani o so enga whaapenei. O aunga na whaalongoina e nisi o tangata na a ai le taiko e pe ona reportia e au fiele internal bleeding, o le whaasuati ma le manawa tata. Ma e iei nisi o leana whaanatina te le ambulance le whale mai. Peitai, to a tele wa toi moli maui le fia le whale ainga o nei pei e le ma mafa ia I lātou, ma o loo te ena fo ele taiko a mea e iaiso na sise. O loo wa aile malo e whaatau e se atu le tusa ma le lua se lawa na whale o loo wa ai ele kainga ora. Whaapeta I 2 miliona le tau o le whale e tasi. Saunoanga na ele minister o whale Chris Bishop I le aso na nafi, ma o le fuafuanga fo ile nei o le a whaatau e se ele tusa, ma le iwa se lau whale tuwai I totono le tausanga. O tupe o le a maua mai le whaatau e se atu o whale nei o le ato e investi e whawai nisi whale. Ma o le a whau ino fuanga e tautau ngō fie mai, ma se I fesoa soani ai I talo le tupe ale kainga ora. Talo Bishop e matua I lea whetau ia te ia, le umia le kainga ora o whale ta I 2 miliona I Remuera I Aukilani ma I lona tali tonunga. E tatau na investi ino fuanga o lo o tele ai le manao. O lo o lango ina le community housing Aotearoa le toi ilo whale nei o le malo ma I lana moli mau o le mea moni o lo o matua I mo o mia nisi whale wha au popo ona ele o lava. Ua whaatalo sanga ina le malo mo sana fesoa soani a o le whai ngō fie ona totongi whale o tangata tala penisione. Lua whaalako tupotonga o lea ua whaatalo sanga nga I le malo mo se fesoa soani ma o lo o ngatasi lea talo sanga. Ma so enga le University of Massey e le mamau atu o lea toe I titi tupe umalava tangata penisiona lea e toe alo I totongi e o lātou whale. O le manato le age concern o le si o le tupe a tangata mātutu o lo maua po o le whai o se tau whaatapula ai lungo o tau whale o lo totongi. E whaapea fo ile manato o wairoa o whai mai ai wa mo o mia le whai ele malo o ni suinga. Tali le minista o tangata mātutua Casey Costello e mo o mia ele malo lau tilo I tu umalava wa le mea moni wa iai New Zealand o le ualu I lunga le whai numero o leo ngā tupulanga mātutua le nei o lo o totongi whali rent. To a tolu tangata o lena ave leo mawhau wha malosi ma taavali a o iai sauningo le maliwa na nafi I Aukilani saute. O le solo le nei o le maliu I lunga le auwala I whaapea o lena sau mai mana rewa nga e puki koe. O le mawai o reporti leo lo poloka e pasika le whewa I taavali I le whetau na ingo awala I Great South Road ma Weymouth. Na ngai o iai no le ofisa ma ele ngata na sai mai ele to atolu a o le fo ina whau wha malosi mai ma taavali e wha. Tu whaatasia tano tai au. O lo whaatani le whai o mōlianga whaasanga ia I lātou wa ave. Matala whaaiu, se fulu lua tau sanga o le teine titi kala I stete o leo lo tau sa I lia pea. O le taimi muli na vaaiai taila o le tau le se fulu tasi le pō le asonga fua. Ma e o mai le tau nei le I maua lava. O lo toe whaasala lau I lunga le social media I lona ainga, ma ua whaamaunia fo I leo o le alava I le I maua ma ua mo o mia ai. Le fesoa soani atu o tangata lau tele.
Whaiwa toi tala la Radio Samoa le nei fo i tai au. Manuia le nei asa. Ua mawhai ana au ina atu le tala o le tau i aso taitasi o na o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau fitu whawha lua lua fitu. Ua loa le tautua le Pacific Finance in no ngā tupe mo so se wha moe moe. Ma liu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whai ngā balononga, ma so se wha lawe. Apa laine lo le pacificfinance.co.nz. Pea bala au le oval se lau fitu whawha, lua lua fitu. E talo sanga sauna no ngā tupe i le bao le 5 se lau tala, ma le lua se furu hawhi tala. E lua minute whai lau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz. Ai tasi le tulai whatali e se tali. E iai, ai inga whabitoa. Bala au lo le Pacific Finance Limited ile oval salau fitu fafa lua lua fitu oval salau fitu fafa lua lua fitu. Au Milo Valentine ile Manhattan toi samau Valentine's Day buffet dinner. Ilas faraile aso se fulu fao February. Te tala fai tuto a mai leono le afiafi. Ai maua le tau mafutanga mai le fitu le afiafi. Fa afiafia ile po a toa le fa ili ale tui samau band. Na o le 5 fulta la le unfale, ai te fiu e te tau mawhai lea afiafi. E te tala fo ile ba, le Manhattan tui sa mau, i le iwa whātasi a Dominion Road i Mount Roscoe. Ma le lato Valentine's Day buffet dinner. Whai lo sau booking ia Liz, i le olua tasi, o iwa tasi, o fitu o walu walu. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā wale lauiloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā wale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fsoswani mo oe, maua tatou cashback pe a mana mia le fsoswani. Talofa lava Samoa o awhaile nei o lofa. Awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You. Pe te su mai le matoto atu si tolo se lao Craysel Front Manrewa. Pe faso tai mai le mato telefoni. Ova se lao lolo fitu whaiva na walu pa fisili mo en po alofa. So faso i fua. E te mana oi maua se lumana i manuia o lo wā tali i polo wā whawhine. Wa se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au aunanga. Na whaavai le nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga i nai ngangana a le Pasifika i le NCEA, STEAM ma le waka ama. Maua fua o fua onga tai le aini pili a onga. Wa uti ava noa mo le lua o lua 5. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pas i le o valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. O valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. O le awa nanga le sabe mawai o lo ananga tae peo TV, speaker JBL, telefoni Samsung, moenga Sleepwell, City no 4, pusa aisa ma o loya o ngā i leo mukuka. Maua foi o lotu aisa, vai tau mawha maisi. Tutongi i nei New Zealand e piki alo a ingai Samoa. Fauso tai mai le Facebook po le Instagram a le Sapa Pia Samoa, pe emaili mai i le buy@sap.ws. Sap, lau fale o loa numero tasi i Samoa. Tasilima i watolu amo. Radio Samoa. Iwa bedu tale o tei nei le tu la iwa le nei tei le tai au lunga le tau tua mana unanga si fonga le video Samoa mo lima vitolo amo man po kalame fanga solo. Leo tato iai le ngā tono le vaiaso la solulu nei le aso lima le fi masina ya o le vi inga man fa apta ile tu lo na lofa mo lo na nga lei wa fai on te mailo to se fu mo so matu wola fai en tato te filoi me tato te mafuta ni tai au fo ya bale nei foi au nanga o lo penana fa o wina pea matau tu ina le mamalo le tato wa tino po kala mo tato le tai au nei o leo mai antu ya le tau tua le pokalama le malu le tai au pe ona yela una ma tau tua le sunga le o ya tawai meri fa pe fo ia le fatua na tasha vai lua tali mai tatu pokalama le fa uina pe tau tua le video Samoa pe ona yele nei tai au le fo se eno fo wa la tau tua ina tatu wa tino pokalama pe fa ilo atu mo tatu va tu le porpoto mo tatu le nei tai au ona tali ro le tatu pokalama Samoa ya ma fa so ma yele tatu pokalama pe ona tu na atu mo malo tatu wa tino fa ngoina o le talatalanga o la mfai fona fa tsima ye ia le sungal fa ya onga por sungal fo mai ya ta yao doctor mtawai tunu e fa so mai le nei fo pokalamita wa mo tanto le nei ta yao ya fa balo la bal pale balo fo le side ma fto bali tatu wa tunu nei tamam tira ma tu mo to malawa le ngato fo ilea fa talo fatu
a whainga luenga tofi le tu sunga whawhengainga mau tau whalitua malolo le tātu watunu whapenana mafuta mai le nei tai ao la tātu tali watu le uporpoto i lona whaitawina le nei tai ao. Whaitawina le upole poto no le tautua matawela linga Fusi and Sons Funeral Services i Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona ole maliu. Mana tualinga Fusi and Sons malana au nanga ole a whaamama avenga atu mo oe male a inga. Wala au i le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. O le whaitawina o le upole poto le nei tai au. Mo mai lor tu selfata au to ilona mata upe lima. Lo watali ie e whalonga mai i lo poto. Ia wai mai o talinga i lo whautauta. Na ia e tau siusi le mawhau ma ia lolo wino le poto i o lo ngutu. A wai whasina ifo meli ai lau ngutu o le fine ese. O lona ngutu fo ia sili o na mole le suau. Ai muli ane wa ona ia. Ai muli ane wa ona ia. E pei o le laena. E mama ai o ia. E pei o le pelu wa whaatau ma ai o nai tu. E oi foi o la vai le oti. E taunu uantu ona la sanga i se oli. Ina le ie ma fau le alo le ola. O leo fisea iai o na ala. E te le ma fai o na eiloa. O le nei le whana aue, i au tau whalongo mai i ante au. Au fwoi nei alu ese o tau i upolo ngutu. Ia tau mamaolo wala i ante ia. Au o fwoi e te whaalanta lata li whaita to olo na whale. Ina nei e avatu lo mātang o fia inisi. Mau tau sanga i lewa sawa. Ina nei maali lia tangata ese i au oloa. Ne iai fo i mea na e ti ngā ai le whale o le tanganta ese. O na o iai lea i ona po amuli. Pe a wha umatia lo tino uma. Ma e wha peane. Sa tele na walo ino na ia o ina. Ma ua te e atu e lo loto le awa inga. Na ule whaalongo fo i upu a e na o mai i a te au. Ma ua lea wa i atu wau talinga i au a wao. Toi lava. Wa antoa mea leanga ua o iai. O iluma lava o le whaapotpotonga ma le sao whainga. Ia einu vai ai lo lava vai lepa. Ma vai e tafe mai lo lava vai eli. Ia whaasalau solo vai puna. Ma o vai tafe i malai. Ia whai mo oe ia vai. Na o oe lava. Ai awal whaatasi ma oe tangata ese. Ia manuia lo vai puna. Ma ia e fia i lau a ba ma fai. Na fai au e tau lele a. Ia peo le alia pele o ia. Ma le oti o le vao e mata ngofie. Ia malia ia i ona susu i aso oma. Awale au noa ona matua fia i lo walofa i ante ia. Lo watali ie. Pese a fo ile mea e te fia ai i le fafine ese. Ma e fusi le fata o le fafine ese. Awa alo i luma fofongo i ova o ala o le tangata na te fuatia fo i ona la uma. O ana amio leanga e maua i lava le uanga sala. O maya o ana anga sala e tau fia ai o ia. E oti lava o ia. Ao le ia o ina. O le telo luna valea, e se se ai o ia. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai i ni tau ngofia tele. E fsosoni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea.
e moli whatasi atua I ma wha mai senga, ma wha mawhanafananga mai a lingalinga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu maleoti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga, to ia whaapo lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai I le luas fulvalu Canning Crescent I Mangele. Samoa, kasilima ivokuru amo. Loas furu bidu tele wa te nei ya le tu laiva tau le le tato pakala me le te bele taya o le fa fong mai le tato wa tino ya te lona wa ta pena mo le tato pakala me amata mo le nei tu sanga ya mai se foi na fa ilo atu mo tato le nei taya le tato pakala me ya le wa sauni ya ia le sunga fo mai ya po le sunga fa ya onga le sunga ya ta ya tak tam ta bai tu tunu pilavana fa ta tatu le tatu taya nei ia Malaysia nafi le ta ua o le nei poklame ua whaingoina o le talatalanga.
o le po kalame e fa solo le leia le wa tapena ia pe ona vatu nai vae tau fa atata tuai le tatu po kalame le tau ia male mafta mai le tatu watunu a vane le sau api vane le masau peni tusi le ilalo vaenga o le la fa so mai ia le sunga fo mai mo tatu ila amatanga o le tatu po kalame mo le nei tausanga ia ai maise o le nei masina pe ona fa ilo atu e tele to mawale nei po kalame ile sidu manai ale ta u ole tusi ia malau fa mau lalo o la faile na mo se aimo o malau fa nau ia ile nu manai fo ipe a tupuane nei tamaiti ia ole nei tayao le wa fa mai le sunga le fo mai ia le sunga ia ta yao Dr. Mtawai tonu o le Director Center for Samoan Studies ile tatu University in Samoa ia pe ona fa ilo atu le malo tatu atu le tautua malaunanga le tamali o le tatu atu ai mana ia la falutele ia le fianga foi ia o le sunga fo mai fa tasi mai ngol tatu pokala me leita ia fa talo fatu malanga fa alo la sunga fo mai ia la sunga ta ia o le neita ia fo mani ia so matango fie wa mai le tu le nei la ia wa taftu fa i mata filo ia foi le neita ia fa fonga le tatu atu malo se fo mani neita ia fo ia mo lava ona momoli le fasao ia manuvao le neita ia fo wala fa i mai fo i mamali fo mai fa no le lei malo tele o le atunu le puana po ia sa fa pena fo i ona fai malo longa ia fa talo fa tuai la fionga ila fitalenga tia o fa pena ona ta imatali i fo i matu le fo o le tapo kalame mata o le nei tausanga o le por kalame o fa ingoina o le talatalanga ia fa talo fa tu fo i le pa ia mal mamalu i sunga i fa fengainga o fa pena una fa tuna pa ulia ma fa falele malu so se fa ta fai taulanga o le so se kalisia ia fa talo fa tu fo i tupu mai e o le tunu tainane ia tula toa mantula malai ia fa pea so o se alo mo fa na o le tunu o fa pena ona vai atu i fai vol poto salala ia yo la tu te fo i mala tu faiva ia ele fangalo ina fo ia le fa talo fa fo i ia fitrainga ia le male fanga tiwata ia fa pe fo i male fionga ia le vanga fale male fa na ia na fionga ia le asivita le fa tonu pena fo fitrainga ia au si fa i kalolo ia manisi la fo i pa anga tapu kalame amata mele nei aso ma lo le sui fo mau ma lo fo i nange mama alo fa tai ia o sam faingala le o aise tala lita yao ni ilape senganga titia na avia fo ile malape o ta filo inga malta maftanga o lewa fa filo i fa tu lima le malo tatu watunu o leo mo fai ona ma umali ta proklame ta fa fia la langi mai se ta po inga na tu asin sina ya po na ta mamti na ma tu ya bala finga luanga tofi le tu lita yao ai fa tele mo le abono leo mo fai ona mo wali ta filo inga lita yao ai ta tele se mo ta proklame ne fisiling ia le ia le ta ua leita yao ia nana whailo lava le fio anga lau sunga fo ma o au te ta iau mai te vea te matou nu o te vea ia le pata ia o sa musu ia le pata ia o sa le au mua ia le pata ia o fale asiu se ainga o siu matou tina ia ma mai le ia no uma le pata ia no uma na e tau ia le lo tangata fatau va ia masio matou ai ngai fale asi malo fa tai la vanga solo ta po kalame lita yao ole am tanga le ta fa sol lita yao le wata pena i lau sunga fo mai ia pe ona fa ilo na malo ta tu watunu ole po kalame fa ngoina le mo ngana il ta tu ngana le ta tu ngan Samoa ai ola ata mata me ile vaenga le pe ona amata le ta po kalame lita yao wa fa ngoina ta po kalame o ta talanga ai ola ta fa solo ile afuanga o ngana ile afuanga ngana ia e tau fo ile mo tatou lau sunga fo mai wai na fiola mai ya tau tala lo ngana yo e o fo ya tau ya na ola mai ya tau tala lo ngana tatou ale afuanga ngana e fa yona fa so ye lau sunga fo mai ni ta ya mo nganga fa lo ia fa tia salo e fo nei siling ia le malo le tu no po le me o fa ingoa ina ta por kala me talanga ate no la atu sina atapu fo ile e a fua ia le fa so le ta por kala me no se ma no sa fa penau na mo ina wa
Awa ia tu foi nisi wha lave wha le ainga mamawai lea manua e tala noa i le tātou le iti o Samoa ina i le masino Januari. O lea la sa mawai sea manua e wha soa ia ma tamu whai e loa ma talusanga mai foi mo sea manua e whai se tāpol kalame wha soa i le ngangana. O lea la na mulisilfia le atunu ia o tātou ngia ai le tasi leo upo le atunu o le talatalanga. O le talatalanga e afua mai i le tūma leanga whaasāmua fo i le o le talanoa whaafisanga. E te lea winga upu fo i le o le talanoa fo ngā whala, o le talanoa whaafisanga o le talatala, ma whaasoa, ma whaasufi langona o le atunu. I so o se sio manga, ma so o se whaalabe le atunu. Pela o le anganga tonu na ua mo le silfia le atunu ua whaingoa ai le tāpol kalame o le talatalanga. Ia ma whai fo i le ngata o na talatala atu ia mātou nei Samoa. E whapena fo i o na talatala ma whaasoa mai fo i le mano le atunu i atunu i whafu. Ia miso lau whetalainga. Pei fo i le leo le anganga mo le whaasoa mai le atunu o le tāpol kalame. E pei e nga i fo i le nga i le langona mamanatu. O le matai tau sinu i Samoa nei. Ia male matai o loo whapena o na lala e tunu i whafo wai ese uma wa ai. Wingo lau tala mai le perspective wha Samoa, wha matai Samoa i Samoa nei. Ia male perspective wha Samoa mai le langona o le matai Samoa o loo whapena o na lala e tunu uma mau. Ai pe o le manu lau te male au tu o le tāpolu kalame. O se fesoan so ani i le tapu e ina o whanau i le ngangana. Lo wingo lau tala. O le tele lava o por kalame foi e pe mafa mani lifa i le anganu. Ai olo tu ufesidi pe a whanau e le ngata o whanau i Samoa nei. A whapena foi whanau e atunu i whafo. E tā ua e o le malamalama. Tele na o awai i le review winga o curriculum le ngan Samoa i le ngata i nei. Ia whapena foi i nisi tusi foi o le ngana. Nisi foi o tu stala a papalangi ma tu stala Samoa fo. Ina ia tunu i whafu. O awai fo i le review wina o la tau tuse wina le ngangana. O ina le pei e mai tau, e te tau mai tau wina atu wai. E pei e tele ava e ngā lo mana o mia. I le tūlanga leo lea. I le tatu ngangana. E o foi lau tilo pe a mata lea o ongo le ngana i Samoni. E a mata lawa i le kalama. Ai olo o ngalo i le mea i lo wau talitunu. Tataua o na mata mai. Pe ia malama whana. Po whea fua mai ele ngangana. Au le o atu la se whaasoa i le tā au tū o le nei asu. E au foi o na sila fia le manu le atunu. Pei o se whaata o tonga lea po se overview a atua lea o le tāpolu kalame o le a whaasoa i ei. Au le wei foi le manatu. Ta inua vai aso ma whai i le teimilanga le nei. O se fesoasoani mo alo ma whanau o le atunu. Ia tunu i whafu. Ai me se lava New Zealand ma Australia o lo whapenao na Amerika ma Hawaii. O lo whapenao na o e tatu ngana ile ngato e kalesi. Ia nisi foi o oma. Peo le tala noa i le afuanga o le ngana, tala noa i tu ai ngana wai e yeile ngana wa so uma. E ile ngana wha alo alo. E ile ngana wha fali upor. E ile ngana wha ali loto. E le ngana wha asasano, e le ngana wha mamai, e le ngana wha asasano, e le ngana sopo utu, e le ngana soriunga. Ma le tele lavo i tu ai ngana o wha penao na ona tu wina i tonu ta iala o le ngana Samoa o ina mulsi le fia il whanau. E le ngata i leo, le mwhai fo iuna ta whaasoa i le whaatūlanganga o le ngana malona whaawinganga, o le syntax and semantics, o leo le ngana Samoa. Phonetics. Whapena fo inta tu tala noa i le ngangana i so se si o manga. Pero tūlanga fo i le social linguistics. E mwhai anu whaasua i tūlanga ia o le tatu ngangana. Ma nga ia tūlava ina tala noa i le ngangana o le anganu. O le ale ngangana e whaonga ina i maliu. O a ngangana e whaonga ina i whaipoiponga. O le ale ngangana e whaonga ina i whaafotu po le whae ina o suafa matai. Matana tala atu e lava ina. Peo se atuanga na o le tilo anga i le lumanai. Mo le whaasorosologa o le tāpolu kalame i nei mwhaina ona avea mawhisoasoa i nai whana. Wow. Ia pe o se whaafunga mai le tunu. Wow. Mana ia. Tā ua te le vaenga wa mawhai ona vai na mai ia lausunga le nei tai au. Ia po lau tō whanta iau ia tūlanga o le nei po kalame ma le nei wha moe. Ina ia alu si tepua
inga ia mawhaia o ngā anga i arisi tepu. Ia mangkua whai ka koua lau sunga doktai ka alu de whare le mwhainkoa la akulo lesi kepu ka o waku lesi kepu. La lesi kepu, la lesi kepu, inga ia mawhaia o ngā la aku a kaulo whanga whale whao le mele te anga iai. Ai mana ia o leu ai tala pe ona iele tapo kalame male autu o tapo kalame whaingoa ina o le tala i whaasoa ma manatu ia pe ona ili tau ia lena ufera turu bangi se api ma se pengi wha mau le i lalo vaenga ia wa mawhai ona tu ina mai le nei tau ala ta se e la dokta le nei tau ia ile tatu ngangana pe ona saunua le tau le o lewa tatu wanga i mai nisi vaenga ai ta tau ha ona tatu wanga i o fea e anga i mai ele ngangana tatu ia whaftai tia mo le whaasoa e pe e taula ia se langona ma se manatu fo i talitonunga fo i lea o le vaenga mua la o le afuanga o le ngansamo o le talitonunga fo i le o whaasai e nisi o tātou o tangata fo lau mai Asia i sauti o le winga o lea whaamutalanga pe o le tangata Samoa tangata Polynesia e o fia Samoa tātou tangata fo lau mai Southeast Asia e whabae lea taritonunga ona o whemalanga ina tangata mai lea tu motu lea fo ina a whaimalanga mai ia mai fo i vaenga sa whaatino i lanto wanganu pe taula i le na vaenga lea la fo i lea lai ona pe fōlinga mai o atunu o le Pasifika pe e fōlinga tutusa matanga tutusa la to wanganu ia ma nganu o Samoa cultural practice. Ia, te mawhau fo ila i le suenga fo ile le mata upu tau wala tala eli archaeological studies. Pe mea e maua mai lalo i le palapala. Ia lea na maua ai me o nuti ngā ipu eli. Ia po nena whaingoa ina o la pita potteries. Sa whaingoa ina o tātou tangata. Lea sa te seano whaingoa sa mua na maua ina o mui whanua. Ia o ina lea e whaamatala mai e whemala ngā i mai lava tangata mai Asia i saute ma au mai nei vaenga o tū ma lantou wanganu e whealantou tau mafa ia titilo fo i e tātou la au manu ma la au ia e iei fo i la au na whapen ma manu na wholau mo i matangata ia Malaysia la mau nangolango e whaamauina i pe tatai eri tāpulu kalame o le ngangana o le whemalanga i ngā tangata ma au mai ia lea ngana o mai no nofo ia tu motu tau tatala ia ngana ia masuia mai e lava ngana si o lava into ai tau nuu i Samoa manutua o le matua o ele ia sa maua i muri whanua ina ua whaatino le su e ngā a le vaenga fo i lea ngā mai le University of Utah ia e tolu a whe tau sanga le matua Minga o tau matenga le na tangata suesue. O le toru a fefo i nā taruna no nofo tangata i Samoa nei. Ai na tau te tala fo i o lātou ngangana o le taritonunga le na o le ala le na o le tai fo linga tutusa. Ma anga tutusa la tātou ngangana. Ia mangangana aisia tu motu o le Pasifika e peo tonga Fiti, Niue, telefo US e o fo ile ngana mauli la to ono le taritonunga le na ile afuanga mai o le fo launga mai o tangata matau te tala ia la tu ngana ese ia o le ata tia fo ila le ilo ina fa linguistics o le tatu ngana o le manu o le tatu teng ona o lo wai ia tatu professor sa fa penana la tu ilo ina tatu ngana pe o le afionga ia professor ai ono fa na fi le tangaloa o le afionga ia professor Emma Cruz va ai le fionga ia professor Sina va ai pe o ila tole na o lo ia ile to mai fa pitoa i mata upu tau ngana o avea ma professor na la to bilo na foi la to ngana fa pe mai o le ngan Samoa e lano le au ai nga tangata Polynesia e lano le au ai nga ngana e tau o le Austronesians language o le nga sa o mai ia le tima le university mai China o lo iai ia le conference le fu e faisaina e tala noa ina ile vaenga le Austronesians language le ia ilano malengan Samoa atono le afangata mai ile vaenga mo le tulanga na le afuanga o tatu ngana peita ian
iai ma le talitonunga lona lua o le talitonunga lava o tatou Samoa ia o tatou Samoa i leʻi folau mai se isi vai panoa o le lalolagi tatou Samoa na o tatou feola mai lava i Samoa ma le tatou lava gagana na tatou feola mai lo tatou atua o tagaloalagi ia maamata ia ma tatou feola mai ma le tatou tumaga a Samoa faatasi ai ma le tatou gagana na tautala ai o tatou tagata ia ma faatino ai tatou tumaga so o talitonuga lana e lua lea ua tamau ai le tele o tagata suʻesuʻe o le atunu e uiga i le afuaga o le tatou gagana Samoa mo se silafia e tau amata o alo mafanatu Mana ia tele sole. Mana ia tele le vaenga lea ala sunga le fomai. I tanto nunga la ia e lua pe ona e sauno iai ma au mai fo ile neita yao. O fea tonu la le ma o le li lifa nga iai le tanto nunga o tatu tangata. O fea ma fu ma li tatu ngangana. Ia ona o le ano tatu tangata e pe fo ile o le mau fau mano e te fo ia ina e fai mai a to ina e tua le tatu te i o mai se isi mea o tatu wan tatu o mai Samoa ai pe fo linga mai ile suenga fo ima le faita watu i tele suenga tangata sue fa pitoa o mta uputa ngana e pe e lifa ile maula fa sai nisi ona o le tele o mafu anga bo mau au tu e lango ai ia le tatununga na e foi ia tatununga o professor nei fa pitoa i mea taunga ngana ile tulanga lea o le folau mai o tatu tangata mai asia i saute mantua foi o le tatu wa dictionary le sa fai el palangi le o Pratt George Pratt le dictionary mo le sa fai o le tatu ngana ia lo fa talai nei na ia ma le palangi lona rua le na tatu ngana na dictionary o miuna o le ngana o le famtala foi ne pe o tanga su lolang pe nga ima na tau talitununga le mau fa sai nisi ai pe o tatu wa ia sa difala lo tatu talitununga i tatu lava mau au tu tatu ele io mai se isi vai panoa lolang na tatu feola mai lava i Samoa fa atino tatu tu manga fa Samoa ma soifua e o tatu tu a mar tatu lava ngana Samoa sa fa vai o tatu tu no sorry wow esele ta o vaenga ia pe ona watu ili tatu watinu na tatu feola i loa tatu tala ngana ili tatu ngana ya te lo fo ye inisio matua le fa fonga mai ya la tu te lo fo ile tulanga po fea ya fu mai ele ngana ai fa fitei o le o fa yona e sau no ma fa lo te le ma tau tala le tau o le vaenga le ina ia manino fo ila ile tatu ina i tatu fa na ma tatu loa le ai la nganga e o le fo ringa mai o tangata na fo la watu o le na ma fu ai ona pi fo ringa mai la nga watu ngana le tau mo faini se fa li liu te mina ya tatu Samoa pe la se ngona lo sunga fo mai ia wa pe folinga mai foinga le o fe malanga inga e tangata wai fo tatu nunga e le i tau mu mai lo tangata i nei no fo lo i nei na tau nu mai ia mata na tau tatala inga fo le ona to e fo lau le ye le tatu nunga o le taritonunga o le matou suʻesuʻega lea sa fai o i pule melei i se vai mantua pule melei o le a foi nei o le Mount Pitu te lea nai nei Samoa le sa fai ele matou suʻesuʻega faatasi ma Professor Helene Martinsen mai o i Uppsala University Sweden ia ma le afioga i le ma le afioaga o palauli ia ai me se foʻi o le afioga tamaaiga le afioga tui atua te pota ma CCF ia ma le tatou universite le foi sa fai le matou suʻesuʻega i o loo taulilifa foʻi se isi talitonuga o lea na afua mai ai ia le tupuaga o tagata maoli le nofoaga sa faamautu iai tagata maoli o pule melei
ia amata foi leo na fo una toe tu muri tu ai tangata e o fi ai tangata tonga inga i niwe fa solsolonga tu lava na ia wa amata lava pe folinga mai o tari tu nunga fa sai nisi le o le no foanga lava no foi tangata ma toe fola ma amata sui e foi le tau tala tangata sui foi le ngana e sui mai le taimi ma le taimi e fola wai a tilo fo ia pe ole a mana ia fo ile nei ava no e mafai no mo se ava no e fa so uma mai si linguistics ole atu no ile mata upu lava le nei mo si de fia lau tele wai le a fea matangi ele a toa ilo ulava fo ia ilo mo lo utali tonu nga fa tangata su fo i le ngana maleanga no sa mo o lo mo fo il fa ta lo fa lo i fo ile asio nga ia al fetala nga ia fa matua inu tui mo i ama sa tati na in Victoria University of Wellington lo ia tam fa ia mai tanto ngana ma tanto nganu ia ole fetala nga ia le mo na Auckland University malato fo i pitola ia ole fetala nga ia musu na i Manukau Institute of Technology. Baenga nai ia matato professor sia pe no fa tu le fionga ia wa mala aule tu ia professor ai onu fanaf ia ole ia le fionga ia professor Emma Cruz va ai fionga professor Sina va ai ole sunga ia se Yuli vai fo ole fitalenga ia Fisho Evelyn fa moi o tangata ia lo ia lanto to mai fa pitoi me tau linguist le fionga ia ta mari mulitalo siang ole fionga fo ia Dr. Juliet Pun ngai Australia ma tela vo isi tangata fo fen fa so mai imata upu tau ngana ina ia fa pena ona yo tele fo ia o pos suai le lolo tele fo io o suwe mo wifi ngota ai pe ole tatalanga na ona ole ya o ngala male inei male mangale nei fa so atu pia e lua ba enga ia te va ai li difa ia ile o ole ilo ina ole fa linguisi ole linguistic studies of language ole talanoa ina lea ole ngana ole suenga fa science ile ngana lea fia i malengan Samoa ia malengana ile nganu language in culture a faila te fa paseni a fai fa pasene tonu le tunu i Samoa nei lava ia tau talai ya Samoa masalo e iva se fulu pasene tangata Samoa o lo lato malam lamanga i tau ile ngana e lifa anga i le language in culture le ngana o le nganu ai pena o se fulu pasene o tatu tangata e ia ilo lato malam lamanga i mata upu tau ilo inga fa linguisi o le ngana o le linguistic studies of Samoan language wa pa uia te aule tasi fo o tamali i walolo na sao i mta upu tau ngana le fionga ia nganu malemana Alfred Hanken o le foisa mato ngalu hua inei ia ua di taya ia stoe ina ma di investi o le tasi na tangata fa pitoa i mta upu tau ngana telefo ilo na silfia malona ilo ili tulanga mta upu tau ngana pela le wingol mele te fai atu ai e pe ole tu langal na le fo e tau mafai atu ai lava ine ina ia mafai ona iloa mamala malama lau tele le fanau ile tu ale atau ilo inga o tatu ngana ona o tatu ngana e fai asi lave tele o tatu ngana ai pe fo ila ole mele ua pe wa au mata ai o tatu tangata e pe foi o musua i foi li te leonisi tangata ya o tatu ngana ona ole tu langa lena ele o yaisa si la fia i pe o ta upuia ona ole tatu ngana e amata tua ile ngana fai ngofi le ta une tatu ngana o so uma ia fa solo atu ile ngana fa alo wa amata na tau mafa le ngana o atu lo ile ngana fa winga lua ia wati li ai ona fili upu tatu ngana sa yo tu lo ile ngana fale upo le ngana fa matai ya wati dia ilo ona fili ma fa le fana ya le loto na le tatu ngana pena le bingolo talo le tatu tau mata tu fo ile tala ina ia mafai ona ya uma ya mesa fa na lo ala lai ya tunu ifa ya la to iloa fealan mena mafu meila ngana le o te tau tala i se vai ngana le tasina vai ata o mo silfia le no Doctor o lewa wa e fa manatu mai le tai nei mai tai wa o le pokalame nei wa mata o lewa ta pena le polyfest fa na wa on nei
E iai la po kalame o tau wanga tau talanga tamaiti. Mai le vasenga i vanga i le vasenga se furma le tōru. E whai e tau sangoma. A le winga la whamtalanga. O le tau wanga tau talanga. E leo se tau wanga la unga. O le manu lau tina le tau whaia ia nei whaia o ngā fo i leo la velenga ngana sa moma i la tōlo whaatino ina le po kalame. E tu uatu i whanau. O le tau wanga tau talanga le se tau wanga la unga. O le... E iai la nei whanau fo i le iwa tau sanga. Anga ia tūru mo se furu tōru tau sanga. Ao mai la malatu tau talanga. E maho tualenga ngana. Alu winga lau tala fo i lea. Ngā le taimi a le tau tala tamaititi. Nā te mana tuane me le au. Ua au ta ua vanga le. Ua e ha fea. Le na fea i lau saunoanga. Ona. Ua o tamaititi le maho tua. Ma ua fili upu ai le mafaufau. Ma lave ilo na mafaufau. Ona e le o le lei, ona whaasolo solo le lei. O la sau fisosoane i la le fui vanga. Langa o leo, o mati le tauwanga, mati fo i leo ta pena i, februari nei, le fo wa matan ta pena al Polifest. A tono e hala o ngā lau whaasoa. Mō le ta pena ngā nei whāna o leo lo manei. Ia, sa o aua i atu i le fontanga al whangsale sa whai klaisi te lua fe suma le malu. Le tana whai e lola utaru sanga i lua fe suma le malu. E au mai le fono le al whangsa e whai sa mua nei. O le fontanga na leo te manatua. O lea na iai loa le manu lauti. Po o le theme o le fono na ta pena so woso mo lau malanga. Tusa o le manu lauti na len wha fuafua ona. Len sa ta pena le fono le lua fsuiva e whai mai nei. Ai ua tau fia ona o le nisela ma le COVID. Lena le ho o le fontanga na. Ai sa iai fo isi au fautuanga sa tu ina tu komiti. Ona ese a le tautalanga. Ese le launga. O le si fo i tu o tiro iei. Ma o matamata tu ai fo inisi o pepa. Wale e pei fo linga mai e manongi i matua ia le whainga o le a fo inge. O le pepa na ona o le onae o te iroa le. E tusi ale, e tusi e seisi le pepa. E tusi fo i e matua. Ona mai lea o le tamaititi e sa o ia oi. O le isi tu. O le pei o le anganga o le tautala. O le whaamasani fo le leo le tamaititi e sa o tautala. A wana e malu ia i lumo o tangata. Ai olo i tūlanga o launga. Pei fōringa mai fo ilele o se formal speech po se launga au tū mo le launga whapena. Pei lao le winga o le leo te whaasoa atua. O le whea ia o le mea malona a fo inei. A sa o ato atoa. O le whaato a se ia o le au tū i lumo o le mea iatangata. Ona tu ulola ia leo le 5 minuto le tamititi ia le ta pena. Fa to asa ulo le tau va. Sa fa pena fo ile mea sa fa inei sa mo. Ia sa fa fo le poka la me ngor tau va ngala. Unga ia na wa masalo to ititi over male fa. Fa lima se fulu na o fa masino ia italu mai ia na o fa ia o ngor nganga. E lo ngo fia le autu na tu se tamititi. O tu inga me fo ile le la uma la ia. O le whaahalinga manatu i le autu. Ai sa ule le folasanga o le mele sa. Ia, wa autu nei i whatu le nga ma o tepa i tau mea sina e pei o lea. Se wa ai ele ma mafa o le nga ngana lea wa au mai. Ai a se siringi a loa la le whanau. O le ala le winga o le na waiu. O le anu na wha winga. O na la le e alofa i loa i ngai whanau. Ia, ai o le taua i o le mea. Whaato a se i ale autu numai o. O inana tātou te inoa, le tūlanga sa o male mon. O le whainga le na, o le whainga la na le wā luaia o ngai nei. Whaato a se i ala wau tū i lumai. O na o le tū ai ngā mea le na. Pei wa le whea fo i mori tamaititi o lana whi na wāia tu silo na mawhau whak. Pei se tūlanga whapena e lo te inoa, se polo kalame tā ua tele le Polifest le ua whai nei. Ai asid sila fo ila i le ngangana ngai au mai le Polifest. O le matangofi. E o isi ba le whanau ma pese o ma ulu masasa na ieina. O le tele o le ngangana ngai moli mai le ngangana o whatunga. E o fo i ta whaasoa ta pol kalamele nei. Ia ma whaasoa mai fo ile malu le atunu uli tātou talatalanga whai whatas. Mana ia, e se le tā ua le vaenga le pe ona toi whamanatu mai le tā po kalame.
langa taua langa o loo anga ilava le nepo kalame mo nei whanau pe ona taua fo ia lau sunga o loo ia niso tamali o tatu watunu o loo ngāru lui ia ile o ina ngana Samoa inisi o a onga ia mai se foi ole fa so la to foi malama ile ngana Samoa pe ona ia ile pokalame le polifest o ira il pokalame le polifest o lo mai tawina ile le taleni male me alo fa lo ifa ia onga o lo la tu fatu ina ia pese ia e mai se foi o tulanga i pokalame o lo fatino ina ia mo nei fana o mana i tele le tai o le tafa so ma le fa so me lo sunga fo mai ila matanga ni pokalame fa ingo ina le talanga au fa fonga mai nei matu mana i fana le nei tai o lunga nei pokalame ia o te loa se manu lau ti le leilea po se au le leile mo nei tausanga e ta pena ia ina i tatu whanau na ia la tu loa le tau o ngana ia ona le tataimi la fatu lau sunga fo mai o ani si vaenga te fia sauno ia ina ia fa mautu wai ia le nei fo ia va noa ma le nei ma le nei pokalame ai mai se o le nei ma tau putata noi o le mafua anga o le ngana ia tatu Samoa ia te tia pe o le tulangan na fo ilea mo le wa mata ona talatala le tapon kalami o lea la o le tapon kalami o le aso o le tatala noa loa i tu ai ngangana lea la i eile ngangana wa so uma le tatitalo le tatu te tala noa ma fe so ta i so uma o le ngangana fo ile le tato o le fa vi ma le ngangana fa fiti ele ta usa o mai se mea matau dia la ela le ngana fo ile le fai e tato pela te le loko e fa longo ye a fola nei ia e vatul a fola nei tato sua e vat e vatul passe se na ole afetala a fola mai ni mai wo ye malo to passe se li ma afetala pe fo ile le tu enga fa penga ma tu enga ngana pe fo ile e vivi i lunga e tangata ia le tatu ngana fa vivi le me fo ile le saua tangata mai fafo a fitau i te market te alo fa ya yo mai matala mai au la fionga wa fo ilo la to ile te la to ile e malo la to ile tai malo va ata mai ngatai ye le li sa tu ia tu lava le muri papanga a walo la to ile e le ai longa kapua ala le me ala e fa vivi ye o le mga o fo ile le mai se kupe ya akali mai fo ila le ngana fa fiti ya on fa pe mai fo ila ya fa manu wa si wa kiva lava le fa ngamala ya nga ole bakule di makala le fa ka wisa ai amai de kupe la ye oi e ruo se la pe fo le lo binga ka ko e messe me yo fa la vela ve pe mai tau wina ni ta sile ngana le ta wa ya mo sile fie le tu no pe e fa fiti ya le no ai fa vi ile fa ngamala pe au fo ina le te mi fa sanga ye le nu mangalanga ma le nu tali malo fa pena fo me yo fa la pe mai tau wina tu ai ngana na le ngana fa fiti fo ile le ta usa o me se mea ya maling ngana fa vi yo na winga na ta tu sa mo e si ma tau dia fo esa mo e te le fa alo o ya te ai pe o ngana vi e ngo le si ai ngo vi e ngo tu langa le si tangata ya ona ta fa solo ai le tu ai ngana na le ngana fa sasano tu ai ngana fo ile le pe e mata na nana ai ya tane ya la tu ava e fa pena fo ia ava ya la tu tane man tu ai le tai ta o le tai o le fine le ia o le tai na e o iti na e fa ngo tai elu e fa pele ia la tu tane sa ili ai fi ngo tot sam fa ko e fo ila le ngana ta o le ngana fa mama e ngana fo ile le pe e tala fa mama i ai tu ai la tu fa na si no mangwang tala fa mama ia le sitina e se vai de ta wala fio balu nei fai tala fa mama ile fa la langa fa mai se ta mai fa au oi ya agua te i fo ile au sulu mai le si aso fa mai fa mole se wata mau luma se wata tala fa ma i falla la ya ai va tuele pasile isi mata u se tu inga ngana fa pena fo inga le ye tu inga ya male tu inga ngana fo ile le ngana fa sasalo ya fo inga le si ta pena nga o se mea e moi fo mole tau no le pe tu langa na te fa tu langa mo si le fie wa te lofo ile o ngana va yo le ngana tonu potua o ta wa in ma mo fa na le ai kia la male
merna o le tautala me o le tangata le ngana a lea fo'i wa e sila fia ma tātou malama o le tu ai ngana la lea le ua whao ngā le tangata lea pen o whai atu le mele o le social linguistics kako ngana le te tonu so sio manga e iei le ngana o le parliameni e le ngana o le whaamasinonga e le ngana o tonu o le whansa e le ngana i tonu o le lotu e le ngana i tonu o ainga e le ngana i whao ngā i te tonu lava o le sao whainga la tu pero tu inga nga e tofu ale sio manga male a foingi male tu inga nga na fa nga ai man tu foi e se lau tala noa le matai o le ai e se lau tala noa i la wo mo lo tolu tu ngolo tala o le fa nga ina na o le nga na sio manga dia ta tu te tamu fai le la tala ina ia ma fai fo ina le fa na ona tau tala sa o le nga na sa o tau on tala noa nei lo me foi le mafia le tele foi e wisi ia o le la un ol maliu la fai a sa le folosanga o le folosanga o le folsu fai le tu e le o nge upu le nga na le atu no o le vai aso tan wai nei sa matala noa ma se tasi professor tatu ngana o le linguistics o le professor o tatu sa ia fai mai te o ka se mana ia ai tu fatasi se tatou tusi e a foi nei e fa mau uma ia le ngana le tau ne tatou o angana o angana o me wa enga le tupulanga o wa enga o le ngana ia enga wa fai la enga ne wono fai ma formal language le ngolo tala o le wa vai ngana na o le tatou te tia ia tu enga ngana na a le tau fo ia len fai ngongi tatou language commission o le ngana na tau le ngana e o tono tatou fasino a tatou tusile o le tusi fatonu le poi mafia fio tatou le tono le na o le ngana e le la mana e foi fina ngana o le professor tau tu fatasi ono o ngana e sui tatou ngana mai le taimi ina taimi pero tulanga na le toi fa so to ia mo le so o ngon tapul kalame ina ia fai na mai mo mai le mano le tumu o le ata tala lo itu ai ngana ia malenga ngana fili upu so tulanga na mo le ngana foi le malama pule ale ngana fili upu so ona e fa o ngai isi tangata le ngana e fa ngai isi tangata le ngana e alo mai tua fa nga isi tangata le ngana e tangata a fa yana la unga le ngana wa so ina i fa ngo fio no fi de fe ai fo tangata e fa nga na ngana e pele mai ye tu le wingol pele fo ile pe fo ile le fa the usage of language fa nga le fa nga ngai e pe e la fi mai tu le la ba me an sa mai el fa la vela pe sa ngole lima suka lampu sa pa e lima a upu ia fai ma o fa o nga upu ia pevena le teu ma fale se fa la le la o me ansau mai se pero se fa ta tia nga se va nga mo ta fa so ia e se le mana ia lo te tilat ia va ila le tau le ia le wa ta te tilo to te lo la to mai tau la o le la nga ile pokalame inga ngana esi i le tāua le whaongaina le tātu ngangana leo wa tāua mai e le sunga le whaumai mo tātou. Ai whaftaimo le tāpokalame a mata o le nei tausanga. Leo wa to tele la tu o mori mau mai le tāpokalame whaafonga mai lungo penga te whailangi. Ia ua tāua fo ilau whaasoa. Tūlanga pe ona iei la matanga o le tāpokalame le mafua anga. Ia o le ngangana pei o le iei le whaasoa a mata o le nei pokalame u whaingoina o le tātalanga. Whaftaitele lau sunga le whaumai i le hawa noa ai maiso lau taimi wa e pisi fo i tūlanga o iei lau ngā ruenga wale au tawina o alam tam whanau o le tātu watunu ai whaftaimo le nei lau lau ma le nei taimi o mwhaiona e whaasoa mai iei le tāpokalame. Ia anga leile ri ima whaamariati o whaivalo filima ia male manatu o le atatu whaasoa i le isi rua vai aso i lunga le tāpokalame ia walawa le whaawina le nei tau tuama nei au nanga ia nala whaatu malanga whaalalo lau sunga le whamai nei taiao ia manu tele ina ia ngā ruenga tofi o le nei aso whamanuia le atua i le atunu ulo whapena o na mai nei pokalame whapena foi o na lala iso se vai panua o le lalulangi whamanuia i au na sina le atua so sta fata fai taulang fa manuia ia lo mafana o le atunu ia amatadia o nga o nei tausanga ia fa pele o se leo ia manu tele ina fai vole nei aso so i fu mai manuia
Daktalo mon mole malit ia lo faanga to tele ona ipaanga mo lau sunga ia ile nei fo ia so le ngata i Australia e mase fo Wellington ni so la tu o leo maua malato wa sila fia lau sunga fo mai ia po lau sunga fa ia nga leo mon mon mai lo faanga i lau sunga ia fa pe mai manu tele no fai valo filima ile nei va yaso ia fa ftai lava fa ftai malo fa tele atu ia fa ftai lelei lungal pokala mi amata ufa ngoina o le taltalanga fa fonfonga mai le tato wa tinu matango fia le fa so al sungal fo mai mo tato pe ono fa atu tu si le ilalo lau api tu si le ilalo lau api se maniso tato falinga Talofa, oa ua mele, le tinao ana ma John. O se vai aso pisi le nei vai aso. O lo o afia John i le fulu, ai o lo o maua ana i le tino mangeso. O lea fatoa o fo i mai le fale tala vai. Masa maua i le fisoso ani mo nei fa afita auli. O fa matalanga ta ua. E pei o manu anga i titi. E iai ma o sia o le tino. Ma fesili e winga i vai la au. E iai fo i le no fuanga mo tala no anga taito tasi. Pe amana o mia. O le fale tala vai foi. E mawhai ona la tautu uina mai vai la au. Mo isi ngase ngase. Mawhaatino e matui pui pui. O lunga o le healthpoint.co.nz e te mawai whamtalanga o le whale talavai i le taupi tonu. Au mai lau Valentine i le Manhattan tui sa mau Valentine's Day Buffet Dinner. I las whareile asu se fulu whao Februari. Te tala whai tuto o mai leono le afiafi. Ai maua le tau mawhatanga mai le fitu le afiafi. Whaafiafia i le po atoa le whaili a le tui sa mau band. Na o le limas fultala le unfale, ai te fiu e te tau mawhai lea afiafi. E te tala fo i le bar, le Manhattan tui sa mau, i le iwa whaatasi a Dominion Road i Mount Roscoe, ma le lato Valentine's Day Buffet Dinner. Whai lo sau booking ia Liz i le olua tasi, o iwa tasi, o fitu o valu valu. O e fufu e whaatau ese lo fale, e te manao i stangata e whaanongo ia oi, tau tua mo oi, ma malama i launga ngana. Vala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu i le olua lua tolu ono o lima lua iwa pitu. Olua lua tolu ono o lima lua iwa pitu. E te manao e maua se lumana i manuia o lo wā tali i polo wā whawhine. O se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au aunanga. Na whaavai le nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga i nai ngangana a le Pasifika i le NCEA, STEAM ma le waka ama. Maua fua o fua onga tai le aini pili a onga. Ua uti a wanoa mo le lua o lua lima. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pas i le o valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. O valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. Malo soifua, o le sia fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa. Hey, hey, oh! O te whaafengo i atu i lau whaafonga angai ni fo i tae au ma lo le soifua mania. Alo mai o tala la Radio Samoa. I tala tamua, o lo o whaia nei so e so enga whaasanga i se trasi o whale ainga i Ponsonby i Aukilani, Taiko Ponsonby, leana mamai mai eile silia ma le lua se furu tangata na o iai. O le lua se furu ma le lua tangata na reportia le whaalongo ina wa aunga o mamai, ma ua whaia i so e so enga pule ngā nua Aukilani, whaapele food safety a New Zealand. Whai mai eile pule ngā nua i reportia le Herald, ua pa uwai ma le tūlanga o le whale ainga i a pani le nei, i le mai ai o asia singa ele i mamau atu, mai le A i le D. O le tuua i le D, e le o mawhaiona whaamatala i nau ili mai le mafua anga, ona o tū la fono maasani o so e so enga whaapenei. O aunga na whaalongo ina e nisi o tangata na a ai le taiko e pe ona reportia e au fiele internal bleeding, o le whaasuati ma le manawa tata. Ma e iei nisi o leana whaanatina te le ambulance i le whale mai. Pei tai, to a tele wa toi moli mau i le fia le whale ainga o nei pei e le ma mafa ia i la tau, ma o loo te ena fo ele taiko a mea e iaiso na se. O loo va aile malo e whaatau e se atu le tusa ma le lua se lago na whale o loo va ai e le kainga ora. Whaapeta i 2 miliona le tau o le whale e tasi. Saunoanga ne ele minister o whale Chris Bishop i le aso na nafi, ma o le fuafuanga fo ili nei o le a whaatau e se ele tusa, ma le iwa se lau whale tu wai i to tono le tausanga. O tupe o le a maua mai le whaatau e se atu o whale nei o le ato e investi e whawai nisi whale. Ma o le a whau i no fuanga e tautau ngō fie mai, ma se i fesoa soani ai i talo le tupe ale kainga ora. Tauno Bishop e matua i lea whetau ia te ia, le umia le kainga ora o whale ta i 2 miliona i Remuera i Aukilani, ma i lona tali tonunga.
E tatau na inivesi i no fuanga o lo otele ai le manao. O lo lango ina le community housing Aotearoa le toi ilo fale nei o le malo ma ilana mo le mau o le mea moni o lo matua i mo o mia nisi fale fa au popo ona ele o lava. Ua whaatalo sanga ina le malo mo sana fesoa soani a o le fai ngō fie ona totongi fale o tangata tala penisione. Lua whaalako tupotonga o lea ufa atalo sanga nga i le malo mo se fesoa soani ma o lo o ngatasi lea talo sanga. Ma so enga le University of Massey e le imamau atu o lea toe i titi tupe umalava tangata penisiona lea e toe alo i totongi e o la tau fale. O le manatu o le age concern o le si o le tupe tangata mātutu o lo maua po o le fai o se tau whaataku la ai lungo tau fale o lo totongi. E whaapea fo ile manatu o wairoa o fai mai ai wa mo o mia le fai ele malo o ni suinga. Tali le minista o tangata mātutua Casey Costello e mo o mia ele malo lau tilo i tu umalava wa le mea moni wa iai New Zealand o le ualu i lunga le fai numero o leo ngā tupulanga mātutua le nei o lo o totongi fali rent. To atolu tangata o lena ave leo mawhau wha malosi ma taavali a o iai sauningo le maliwa na nafi i au kilani saute. O le solo le nei o le maliu i lunga o le au wala i whaapea o lena sau mai mana rewa nga e puki koe. O le mawai o reporti e leo lo poloka e pasika le whewa i o taavali i le whetaula ingo a wala i Great South Road ma Weymouth. Na ngā ioi ai no le ofisa ma ele ngata na sai mai ele to atolu a o lea fo ina whau wha malosi mai e ma taavali wha. Tu wha atasia tano tai au. O lo whaatali le whai o mōlianga whaasanga ia i lātou wa ave. Matala whaaiu, se fulu lua tau sanga o le tainei titi kala i stete o leo lo tau sa i lia pia. O le taimi muli na vaaiai taila o le tau le se fulu tasi le pōle asonga fua. Ma e o mai le tau nei le i maua lava. O lo toe whaasala lau i lunga le social media i lona ainga, ma ua whaamaunia fo i leo o le alava i le i maua ma ua mo o mia ai. Le fesoa soani atu o tangata lau tele. Whai wa toi tala la Radio Samoa i nei fu i tai au, manuia le nei asa. Tasi limoi watu, amo. Samoa le nuu o te nofo ai Pe wha pe whea na ngalo atu o i lewa ai Samoa o le penina o te fia i ai O solela susulu mai ma o mana tua ai La Samoa le nuu o te nofo ai E wha pe whea na ngalo atu o i lewa ai Samoa o le penina o te fia i ai Hangi mai se matani e momoli atu ai Samoa Matalasi Angi mai se matani Te momoli atu ai alo fai la Samoa Matalasi O aolelea fa solo La poia o na paolo Lona sami i la pe asulungia ele masina Pe fa ape fea Nangalo atu oea ita Samoa ole penina ole vasa pasifika Tangi mai se matangi Se momoli atu ai O alo
faila Samoa Matsalasi Angi mai se matami E mamoli atuani No ualo faila Samoa Matsalasi Angi mai se matami E mamoli atuani Siu fonga bali le sunga ia le sa lio tua nai le sa lani alo pe ne fa fonga ba iai I nisi na o tātu pe sanga le nei fo taimi o le tai au ina ua se mari bali tebe le wati se fuma lua minute le o te nei ia le tu la ese fulu toi fasala wino tātu tala bai fonua pe na ile tautua ma le aunanga le fatua salva masimino ia ma se tātu po kala me amata mo le tu sango fa ingoina o le talatalanga pe ona fa fonga iai ile sunga le fa mai ya pe ona fa so mai mo tātou le sunga ia ta ia tak tam ta vai tunu ya le nei ta ne po kala me taua ya pe ona fa fonga ia wa vai le taua te lo tatu ngangana taua te le lo tatu ngangana ya male afuanga ngangana yo ya lo tatu mala le ima tatu lo le ya la afuanga ngangana ya tatu fo ila le taua le sunga fo mai ni ta ya o ili pito no po le maunga tele le sala fai o lea na fai la tu fontang ale te tonu ngonis o ina sa ye tanga ta maori ata to fuala I tatu ngangana to ti tatu tu sale le ngangana tonga pe ona fa so mai le sungal fo mai ia o ngangana maori pa tatu fo fo ia ya olona winga e ta huolo malama ta huolo loa ina I mafai ona tatu loa ia le afuanga ngangana le tatu te ngangana a one ngali at oil at mos fa ponga le pokalame ile lua vayaso fa tino tatu pokalame le mo tatou ya ona fo tu langa lo ye le pisio le sungal fo mai po le sungal fa ya onga ya le uma lo le mata no ngan le ta ya awa e mo lo fa ya onga ya le lan fo tanga ya awa fa la mai la volon taimi ona o le tam fai ina I fai ona mo tatu fa so mal tatu pokalame pe ona ye le Ita ya atu na wa awal na po kalame wa nga ya te o ya nga ya te e tiro ye fa solongo ngangana le la tatu wa nga yai se atu fa talo fa diso tatu pa nga uma la vale ma futu mai lungo tatu Facebook le ta ya ma lo se fo manuia ma lo fo lang ma fa fitai fe lava na te ma futu mai yai yo e fa talo fa tu po kalame ya te uto ya vi ia leli ka ko le vai va ma tatu ma futa fo ya ile aso ma le aso mau ale ata mau ale eva wala va matuto le na malau ipu kofe pa vevelange malau ipu ti malau koko samor nga yai a kering yau koko samor ku fa kuma next door a kering yau me ai yau masi mang yau keke sainga mai o vanga lai o ku fa kuma si vanga nga yau ai ya we vai singa ai ka fa kwai foi kero a kering me lau ka poki awai ni tangata te ilo te tau ona alwe avi ai alwe tufa iai ma fa so iai alwe avi iai ma tufa iai le anga le lei ma fa iai ia o mea iai e baku inga ia o e avatu e so swani lu ai a e loa fo iai le aso e se ainga na te la ngona I te tau ona e alwe fa se fa tau e avi ai alwe avi ai avi se lau ka la e alwe se fa kau au se ainga nei te ilo la fia morso swani ai alu avi e peke wai la kwai o le mana onga tonu le na ainga o nai fia maua anga wa waku maui ai le ma fau winga le nga ainga o se e se angelu o le aku iku yak e le ma fau winga le na ainga e se samaria nga le o le la ku le fa kau du mar fai ko pe e fa pe te la ngona ina a we la ngonga ia le wa karkalonga mari ka ma pe fa pe ko for kamar kinga
e ai le ainga le ai a mai do mafau ka kau o ngakau e avi se whakau. Ia, o ia ku osi ngā merilei. Ia whapengirang at se lau ka la pe fia se mea la e aru whai se whakau ka ngā laisa ka ngā suka, po se pepa laisa, pepa suka, se pepa moa, ki ala whai se whakatau e masi ngā ainga. Ke ku ua le whai kokoa, e kei roa i re mongi, a eri do pono e whai ngā vai aso. O le ai va ai ai se si foi a ngelu o le aku iaku do fale. Po se kangaka o le alu aku so sang iaku yaki. E ke lei no nga mea. Ai sia o se ngaluenga de leina e fai na tangata. O se ngaluenga de leisa e fai na tangata. Pe afa ai afa pe ai de o se ainga ai o se meanga ke longoi. Pule a oi. Pule a oi lo wanga de leima lo lo fa na tangata. 10 minuto tenele July 10. Le tau fai atu tatu so ta inga mamu ke Samoa pe ona i fo latu tau tua man latu nanga tatu so ta inga pe ona masani tatu le latu sanga ia tu tau fai atu lal tatu so ta inga amanto man le to fai lon wenga ia Dr. Pau au sange ia pe ona ia tatu so ta inga amatani to sanga ia aton te ua i staimi ona fata si mai fo ilea o le to fai lon wenga wali tatu po kala mil ni ta yao fa balon tatu watulu malo lo sa malo lava pale malo fa malo los ka ko fa malo wa e ala ki ngai oi ai alo lua fa malo wa o ya oi e fai malo ya ka ikalo ngo sai malo fa ka ikale lava pale malo ya ka ikalo ka lo fa e awa ya ngi fa malo yo fa malo o mau ya ngalo wala kaya e fa malo si ko ruang ale fa sanga mai ya la kula lo fa malo ki fa ol fa finga luang ngalo wala kaya fa sanga sa o ma ko si ko ru fa malo baby malo honey bye bye upu mo upu yang ngal fa mangiri fo mai mo upu fa sango o upu e ke wo lo fa i ki ala mar kaya malo se fua darling mar swing olo deu malo se fua baby ia badele ya se sede badele ya se sede ngire kanga dado tali watu i Amerika Samoa pese male kolisio vai mau
O le am foi to fa wina ni sina tatu fa fianga ma musika so fe filoia wale fa fonga tatu wa tino talwai ona le wase mai le sao le to fa lo mwenga ya mo tatu le nei ta ya le sunga ya pa utak ro ya sange ya inai America Samoa tatu se atoi la mtanga le tu sanga po mai ia le malo tele wa ka ko ka wa America Samoa le malo ke America o le malo ke America e le fa pe a tau America Samoa na tupe Samoa o ide ai a ka uru America Samoa e mua America Samoa vai fa solonga America Samoa kupe America tangata Samoa ele kupe Samoa kupe America fa talo fa tu balenganga fa alo leita yao ia ba fa manuia tu fo le tau sanga fo i lau to fa lo moenga ma lo le sei fo manuia ma lo le sei fo lau de le tai a fo fa talo fa tu balenganga fa lo tapo kala mele mtanga le tu sanga ya ma lo le sei fo maua tia ia fa talo fa fo i le pai o tatu paanga me se ia sa moiso se tafa le lalolangi o lo mau mai ai ia el tapo kala mal le tai au ma lo le sei fo manuia ia fa tai le tua ia o lo ato li o pele masina il soifua le tunu ia mauto uma o lo mau mai ia el tatu fasalonga le tai au ma lo fo lau langi ma fa talo fa tu balenganga fa alo ya via le pe ona e talai le nei tai au fa tai le lo fo le tua o ma fa na to tai mai lo soifua manuia fo ia le nai tu o le bai po le nai tu o le kelope ia manuia fo ile nei tu pe ona iai lo solonga nei manuia le amatanga nei tu sanga i nei New Zealand ia mai se fo ile nei tu pe ona matou mafuta tu ai ia o lo fo lau manuia fo ile sao le tatu wa no fa malo fa talo ia mal tantunga o lo manuia tama fa na o le tatu wa tu sa mo ta fa fia la langi amatanga tu sanga matou nei ia ile ai yang i vesi a lo moenga me masani ia a le me nga le usu al kaiao malo lor ki si masi marka usanga fo ko ya mo fanga pe onga ta ue to telo tato le ya mo fanga le yo o mai la so nga mga fanga me le ai mangi fanga ko ila longa fanga me ka na male se va e o ya te la to na malo lor te tolu va yaso te fa va yaso lo wa mo fanga e le ya mangi fanga ko ila lor ke mingai ya nga mga fanga lo to amata pe ona yai nga lu nga masani le usua ile wa yai aso nei vasante atu nei na to amata e fo ya onga matou nei fana u to amata to te watu ya onga masani pe ona yele nei to sanga le fo la to amata li o to fo ila le lau tele o matuai fai va filima i mota malawa pe na sunga i fa fengainga o ila to wa tamo fana i fa fenga luenga ma nei fana o la fo wa nga ya tu ya onga wa to amata nga luenga masani pe ona ele to sanga ya maia le na fo tu ina ya tato ya Samoa lo luenga ya paftai lava tia mo le abanoa o le amatanga o le tausaga lenei America Samoa ia pei fo'i ona silafia mai le tafa'atalatalanoaga le masina o Tesema ia pinga o le faiga malo America Samoa ina ua tulai mai ia le afioga iā pula ma le afioga iā pulu ia masina lentea na fa'atautoa alo ia ai ia le fionga el Kovana ma le fionga Lutena Kovana. Ia ua fai le 5 vai aso talu ona folau le sao America Samoa i lalo te tainga ia ale Kovana ma Lutena Kovana fou. Ilo tai mai la el tau veina o le sao America Samoa. Ia ua tofia ai ia tai maulo mtanga luanga pea ma le fase fulu e totonu o le la kabineta. Ia mai pe fo na sila le malo tatu tonu i le fanga so longa fa nga malo America i le fionga ia Trump ia fa pe fo ia JD Vance le sui presidente ma le auto pulenga o le vaitau le nei o le tausanga i so se swing o fa nga malo e fa ia me o confirmation hearings po i lo longa o i la to fieta wa vea matanga luanga ese o le whainga malo e le ngata le whainga malo Amerika. Ai whapea fo i le whainga malo Amerika Samoa. Ia mai o i lantou malawa i tusi au i el Kovana ma le Lutena Kovana. Ia e a ngai i le fono whaitu la fono. I ona mauta e lua. O i lantou ia.
la tau te whaia le loi longa e whae ngoi no le confirmation. Po le loi longa le wha mautu i no lo to finga wha tonu po le to finga o se teitai o se matanga luenga. E mai e whailasi umi o le foi ngā luenga masalo e ato lava le isi masina pe lua masina. Ia o wha solo mo mea ui loi longa wha pea. Ia I lalo lava ia o whainga malo wha te mkalasi el malo Amerika o na state mon territory. Ia I lava ia le vainga wha pertani o le oversight al le fono whai tu la fono. Ia I le vaenga wha malo stu la fono. O I la tau ia ua tō fia ngā lulue la tau te teite ina mata ngā luenga ina ia mauti noa. O I la tau lo filita ngana e whaiunga al presidente po le sui presidente po kovana foi ma le lieutenant kovana o tangata I longa ma o tangata ua anga vaa I lea mata ngā luenga I le ngata o onga I wha longa ua umia ia e wha pia foi tausanga sa whai ngā luenga ai ia maua unatu ia foi mata tama wha tufunanga ia mai ei teimi tia vaene wha fonga le tonu ia e tuele suafol tangata talia ele fono fai tu la fono. Ai e fole te mea batul suafa toi te ena ona iai mafuanga. E wha vai lungo le ilo longa. Le sa whaatinoina. Ia peila Amerik Samoa. Ia o le mauta o le senate. Ia e to wha ia nisi foi o una ngā lulue o tamali ma whaila ungo o le territory Amerik Samoa le whansefulu mal manu o tele. Ia o lea ua pasia ele mauta mawalunga po el mauta o senate ia mai to luo I la tau nei to fa ua uma foi o nei lo luina el mauta sui ia ma ua talia ina el mauta sui ia ma ua vea loa ia I la ua nei to lua ia o fatonu alo ia ua uma na pasi el fono fai tu la fono wa tau na pasi el mauta o senate fa foi el mauta sui o le to fal to ya taanga molinga le sa avea foi msento el sofa malai pule ia leu avea makomsina o le mtanga luenga o leo ia fa pe foi male fionga ia tai tuitilei io se tasi foi o tamali isa avea mafatonu o mtanga luenga o tele al malo I tausanga e tele umavai lalo te inga le fionga el kovana ia tongiola tu la fono. Ia le foi wato to fia le fionga ia pula li Nicolao pula. Ia le foi la to se mai le fionga ia tau tu tilei. E fai mafa tonu ol mtanga luenga o ngā luenga lau tele ale malo. Ia aelo o fatalia nisi foi o tamali ma tamaitai foi sa pasia le fono fai tu la fono e ala moto senate. Ia ina ia ilo ina el moto sui ia mafaso lo ai lava le vaenga le nei o le fa mautu ina o to finga ale fionga al kovana e ala I mauta e lua o le fono fai tu la fono Amerik Samoa ia o tu langa na o lo ia el tato fai ngā malo fo tu lai mai ia e fai foi o suinga o le kovana ma le lieutenant kovana ia o le suinga foi o le kabineta pe atu lai mai le kovana ma le lieutenant kovana fo ia matu natu le fono fai tu la fono ia la tau te ilo ina ia mapasia mafa mautu le suafa ia ona se e mai le tau avel mtanga luenga le fatau sanga o le nei foi paia inga o le tofi kovana ma le lieutenant kovana ia o te whaftai ia ua tia vaane le whafonga mai o le tonu ia e tuainga whainga malo foi leo lo o lo whaunga ina ele territory o Amerik Samoa. A wai so solo lava le whainga malo a Amerika. E whainga o fia o na whatino ina ngā luenga. Ia mamawhai e le atunu. Ia o no lato langlango ina I lato e tūlai mai. Mo le taua veina o ngā luenga ma ua unanga le malo. A wā le leina whatino ngā luenga nei. Ia e solonga le foi mawhi le mu leitanga tanu. Ia mai o le amatanga o le tausanga nei na to e foi a o ngal whanau pe o na lausi le fia le atunu ia tūlanga o le kalena o a onga i Amerik Samoa ia amatalia le tausanga a onga ia se te mailisi tausanga
ai fatoa whauma ia me mayuni o leisi tausanga. Oh, ia, E ia. muli lava i le kalena Amerika. Ia o Januari lao le aso no tausanga nei. Ia leu toi whaua ia o ngal whanau mo leisi 5 i le ono masina. Ia matapena i loa leo whaunga e le ngata o vasenga o a onga tūlanga mua i le vasenga valu. Ia o a onga tūlanga lua i le vasenga sifululua. Ia e whapea fo i kolisi tu whaatasi Amerika Samoa. Ia i whailonga o whātu funanga i se. Ia mo whaunga i le teimi leo me ia mayuni. Ia na malololo le tuanga le tau o le tuanga o le tau mawhanwhana. Ia mo le tolu masina. Ia nfutato ia i mai fo i lea ia se tema. Ia ma le ala ua ngā solo ia le tūlanga o aonga. Ia e whape na fo i ngā luenga ua a matalia le tele o ngā luenga company tua e au fiel tato staki Samoa sa amtaina mai laso ono Januari. Ia ai o le malo ia malwhai ngā malo Amerika Samoa. Ia ele pe o whai ngā malo fo i lea Samoa New Zealand ma Australia mai se tonu e mulmultai kalenda o Januari ia Tesema. Ia i whai ngā tau lea o le lua i le whawai aso. Ia malo loa i tanga tel teimi o Tesema mai Januari. Ia ona winga la tia peona e tulisa no voltaia. Ia ele e se malo longa tanga te fainga luenga al malo. Ole aya mo al fana va nen fa fonga. Ia. Ale to. Ia ai fia malo lola o ele temilna. Ia fai la au livi ma masani ai. Ia matal sanga ina se malo longa. Ia e pei ona sila fia foi. E tanga te fainga luenga le ngata o company tua. Ia, ai me se foi ia tangata whainga luenga al malo i o lato livi whātulanga ina. Ia, ele o malo lo foi la ia le territory Amerika Samoa. Ia, o ngā solo ia tangata ngā lulu e masani ai. Ia, mai o lato whatua inga tausi. Ia, ele ngata o le whainga luenga al malo mga luenga tua. Ia alto telefoi o la to lo ngafa. Ia matulanga o le tausinga o alo mawhanau. Ia me se foi na yo tātou ta māmatina mātua i maota malawa. Ia o le tulanga na lo ia nei al tātou whalesifulu ma le motsa i Amerika Samoa. Ia o lo so longa le lei. Ia ele aia se whawhita au leo tūlai mai. Ia ono whainga malo fo in filfili tu ao Amerika Samoa. Ia e mulmulta ia ile nei atunu. Ia e peo na moli mawina. Ile vafenga iai. Ia malo tele o Amerika. Lon boenga wa e saunoa ma wa fitala ile nei aso e ile swinga. Ile swinga wa ia ile whainga malo Amerika Samoa. Lea fo wa e fitala o lea o loo to a mafile mu le amatanga swinga pe ona iai. Ia le paia inga pe ona iai le whatautonga i le na mawai atu nei le masina atu o Januari. Le fukte i loana iai ia la umalanga tātou na iai sui al tātou malo mai i upolu. O le na awa i atu mamoli mawina le tātou sauninga le na i le whatautonga o le kovana ma le lutena kovana pe ona iai. O le alawa e tā ua le matango fia mar solo le lei. Ole, e ni suinga o anga iai ia le tula i mai o nei foi tamali o le atunu ina i Amerika Samoa. E ese mai a te ila uia sa fai fo le tofi i lesi paia ingo maia. Ia, e moni le lei, morsilfia o le kabineta le fasfulu. Ia, kasi lava ia le fatonu o le sa toe whaonga ina mai le whainga malo o mawai. Ia o se tasi foi o fo mai o to fa manino ia to fa tau to ia u yanga le komsina le palo tanga ia fa tai foi il fa to fa la inga al kovana mal luten kovana ia u to fa nga ina ia le foi a u na ngalue se tasi foi te ta i longo le tunu ia ile tofi o le komsina o palo tanga wa le sila matanga luenga ma ofisa so se malo e se le taua o le ai e fatau teia ia ngā luenga fito i tonu i le filifiliina e le ngata o teita ia le tonu ia ai so se tangata i ngā luenga
ia me se foi o nanga ia leolo ave le tonu la to te fai ai filfilinga ia ua la le to finga tia ba nel fa fonga le tonu ia o inai lo ai o le official lava i o paltanga ia ele te tau au na afia foi Paul Kiki o swing o fainga malo wa o le official lea ia e te tau lava o na muli tai ia lo tula fono tinoa ia e fili tanga tulanga o le malo sianga e a mai ele tonu e ala le fainga palota ele pe o me voi atu pu America e tau sanga ua mawai na ua umal fainga leu lua fainga malo a Trump ia sa si la foi le tonu ile a fianga o le falpai pae mai la tou salong longo ina sunga Trump ia PCI wala to lui tau ina le malosi ia o komisina o official paltanga stete se el malo America ia a to finga tol sfuluiva ia to finga uma ia o lewa ia swinga ia ai mai foi nisi o tai i longo le tunu o nisi sa o lato tai ia mo tanga luenga nei ia o nisi e fou ai wa lo foi le tau tuai isi nga luenga malo ma company tua sa fai nga luenga ai ia mai e felanu lanu ai foi vanel fa fonga nga le tunu ia i lato wa filfilia ele nga tawanga va ia o nga sa o nga ai o lato fai longa matipilomba mtikeri ia e fa pe foi nga luenga ia mafatu funanga sa fenga yai malato ile teimi o tuanai ai o le tawala mele sa fa so tuai ia mo moli le swafa le fono fai tu la fono ia a wai pe on fai lo atu e leo tanga ta uma ave le fono fai tu la fono e talia ina le fono fai tu la fono ona yai mata upu ia e su e nai malanga ina mai ia ile soi fonga tuanai o tangata e mafai ona faunga ina fa sanga ia te oi ia pe o ina vai ili ia lo foi tangata ia toi nga to finga fa pe o mel na la iona tulang e se fun fa nga maloa atu tuila ia ona le multai il tula fono ma fa nga malo America ia e manino mamala malama le meuma ia ele ise me e fale tonu ia atonu foi ise te mile lumanai ti wa le lava ia te au le na mo mitinga ia fa na ile to finga mo meo o CEOs matai tanga luenga asamo e matua ave al palmine matua ilo tangata ia ona le ai le o se ngulu voi le fa pe un tangata wa inga o tangata le anga va ia e matua filita ngana le tangata ua matua sili ona nga va ai le matanga luenga ia malefe silingi ai ia le tulanga o le va fe nga ia yo tangata mapui ai foi tai la to te tofia tangata awa o le uma ona matua va ili el mota o le fono fai tu la fono ia pol pal mene fo ia mama fai ai ona loa ia ele i fai se ta isi ma se moa ele i fai pa fe loai ai sa matua manino le longa o tangata ia e taua veina se mtanga luenga mana ia tedi mani lo winga la e matua i vatu le lei ia lo tangata a vatu le lei ata fa maunga tilo le lei ai pe aka ika po tala fe ngai po tala po anga va ia isi tofi ai me se anga luenga le malo pe mane o na uva va longa tu wa ini siole wa mana mi fo ia me se lo tu malo inga luenga fo ina le sta kisina ya auto o lo minga nai mana mi ata fo inga luenga ina ia Samoa ia e mana tu foi te pe on ta fa so el temi wa sola ole to lule ne America Samoa tu langa SEO o America Samoa mal telo to nu sai linga ia man la telo tato tangata ya nga mai nei ia fainga ile stakis ma company tua a faila tangata foi le na sau ele ai se to lua to lo fa fonga le anga le to nu ia pesa foi a faile to lua te a fa fo se mal to lua no fo se tangata na fa na ne ya mritsam na failo le o pepa we le pitanga o tangata na e fai ngo fiona mawalo na vanoa il malo
e fai ngā luenga i malo Amerika Samoa pe hawa pe tele lo nanga va. Ia. Ai wa mawhai fo el tangata lena. O nā ngā i Amerika ma le tō lua ina no fo ai. Ia o na fili le peto e o mai nei. O lona winga la whamtalanga. E tu mau pēa le mata upu le o le iai o awa noa whai ngā luenga i Amerika Samoa i so se teimi. E lei se teimi pēa ie. E alua. Wa tele tangata ai wa le aini awa noa whai ngā luenga. Ia. E foi le tai au sa vala uma se tasi o pule o se tasi o company ngā luenga fo ia kamuta construction company. Ia o le usu atu tama whai ngā luenga to lima ia pe to hono. Ia o le winga lana o lau whamtalanga. A wa fo ia tele ngā luenga e awa noa i nei tutuila. A wa leo tangata uma fo ia ngā i mai nei. E o mai fia no fo mau i nei. O isi o mai e ei whawhita au li fo i e le vāo tō lua mal whanau se i tulou. Ia o toi fo. Ia o isi o mai nei pe ngase tamamal tina i Samoa toi fo. Ia mai isi lava mafuanga i peo no whailo atu. Mai e le mawhai ona le maua ni awa no whai ngā luenga i Amerika Samoa i te miuma. O le ala fo le nā. E ala i ona i ei whasala launga. Ia mo ngā luenga mo i lato e angai mai nei, e mantua tia, vane whafonga le tonu. Ia. E leo te poi ni tātou tangata whai ngā luenga o lo awa noa i Samoa. O le tō tele lavo tātou tangata wanga i New Zealand, Australia, ia, ai ei foi ni tangata o lo toi Samoa. Tu lou al whafonga mai a le tonu. E le mawhaina sau tangata whai ngā luenga i tutuila. Ai whale tonu li poti al whale mai, whale tonu mal li poti al leo. Ia, a whailai e te fia malanga mai Amerika Samoa. Ai olo iai a fianga ia o ni sol tu la fono i Samoa o lae e manino mai li poti a leo. Ia po ni mai tu ngā e manino mai li poti a le whale mai. Ia ele ma whai ala o na e ulu whale Amerika Samoa e via io me tangata whai ngā luenga. Ia o isi lana valai e a fo e le whai ngofia ile anga i mai Amerika Samoa. Wai e foi tangata sa sol tu la fone Amerika Samoa, malanga tu Samoa, o isi toi sui e tu folau. Ia, toi malanga mai Amerika Samoa, toi tau sanga mai Amerika Samoa, e maua i wha mau monga foi Amerika Samoa. Ia le ma whaion toi o mai o na o lai o lo manino. Ia sol tu la fone o na fia Amerika Samoa. Ia ma le ma whaion toi o ulu whale mai Amerika Samoa i se vanga taimi o lo whatu la fone o ina. E le vahenga o whamsinonga. Nara ona ta taimi nara tato e foi la titi ai tua le na e talai pa u le nei tai ole tangata foi le la tu 5 ta fa nga inda ia le upunga 5 la tu le no forteni tu tuila e ma failo la ia no fo mau pe ala tu lunga la nga luenga no fo mau o i Amerika ai fa fe la tangata le alu atu o fa to lua e ei foi la le sikangaka ala ku over fia ngo foi kukuila ala fer ko lu polu ala ku lo pepelo inga o hauling o sau 5 ai ke wa mawolo masianga masi sisianga 5 inga tuila ngo foi lo ala ia ai mai sela tangata yo wa le watu fai ai ngam fai fana e ia se ava no foi le no nofo i pe mita ina mata o fai ni la tu pepano no foi ia e moni le ia le saunanga tia ia wai ai fol tangata no o mai ia wa manatu no fo sta mai tai Amerika Samoa ia ai o lai sa fai to lu e Samoa ia ne fsilingia la ia le fai mai o lai wa ia le pepate ia fa ku ia mai la pepate se tato va vai ai ia e o mai te mil nei ele yo mai al pepate le pepate te avoi le ia ai manatu ala ele fe so tai le vaenga le vai statistics Amerika Samoa masa mo e loai pesa fa posto lu pele ai ia fa ia pa ma o nivo le fa tu muina le pepa le fa mo mosto lu ia awa foi le se vanga na we stanga tai mai se ma we fa ma ni ele fa ma o ni fa tu muina le pepa foi le tal sanga ina fa pa Amerika Samoa ia o na ia lo le mata upu e fesilingia le fa ponga le o fa Amerika Samoa ele peila ta foi le
na fai poi Samoa ai toi fia fai poi polona lua Samoa ai nei fai pe patea e maua uma le sistema Samoa ia fai poi ponga fo e fai Amrik Samoa ele ma fai o nei loa e se vanga na o tangata le toi fai poi po ia e fa maoni il tautonga il fatu muino il pepa ia fai ele fa maoni ai tau le tangata o inala fata mawai ka uro ia ai tele io me fa pena tia e tali ele fesilio le lo tu punye ia ole mafuanga foi la le na la ona fai ngatana isi tangata yo mai nei ia wai pita fai atu e tele yo tangata o te o mai al telefono te e alu tau fo ia fa fita fa le ngali o tangata nei ia ona o winga soifu o te fuanga e fa pena io ia e tau fai foi la abel fotoanga ia li ia e silito e foi sa mo e fa le va male male to lua male tinao le ainga ia se ma fola le meu ia nga e ko e au mai le ai le anga le alu e fa pe ia i ke ua wo ka ko se kulanga silio na matu ia male le mole anga i luma ia ni se talia le fautuanga ia foi ni si la to tele ina ia ona fa pena winga o tatou tangata wa sila fia leia ma andel fa pale tonu ia mai le ma fai tatou na pule o le alava le tele ole talo sanga ma nga luenga tu alalo ia e pule ale staff ne ia le laolo na sa ia ma le mea nga ia e por kau go fia ko apa ingunga ko hakama fia ngo fo nga afakala nga tia le na fa fitau ia me se la vai la to no mai ele no ava oi ia na mai nei lima full senele tau ole apopia ia mana o loe e tau mafale le pia voi le fitu aso le vai aso ole sinava fitau ia e matua atal tangata voi le no ava ia ile sawi nei tau mo fia le ava ia pati dia ile le asa le nu aval na tangata mara ia ai pe ia no fai atu ia ole ne ia me ole pule tangata o ia lava ia ele o se mea fai ngofie ai ama fai tangata ia na fati no me na ma pule le lon tangata ia se me ole tu poini vevesi ma o el tu langa to fo e to Samoa mara ia fa soa tala fo tu langa lo ye mo lo tupu nai Amrik Samoa ia le na fo tu ke lo pepe on tau ma wai a mesel tatu nei tatu ainga ia wai mo ia Amrik Samoa to telo tatu ia fo mo le mawina le mtanga tu sanga ia male tu lai mai on tatu ko vana male lutena ko vana ia ile fo o to aveina fo io le tu langa lo ia Amrik Samoa ia mai se fo ia tu ma faiva ai fa te tele le mtanga o tapo kala me le tu sanga ia o amal tatu fatal balo ia pisi ki si maso tau sang fo ele o umale pisi ole faltel malo o to telefo la to sanga i mai le masino te se mama January ia mai amatala no mai tapolo kala mo te leilo e nati e tia tele tangata e fa fonga foi masile silai i la polo kala mal tapolo kala ia o fatu le ia o mesile on tawa ia o lo to mulmulta il fautuanga tia anga mai tato faltel malo awa fai te sau mo mai au nei ia e fai ale pa ulen tal no to tia io ina ia wone e tala funi si fam talanga ia fa tau nuwa io promote ia faltel malo e fai sunga tia ia e te tau ona ia se fa ma avenga e batu ila sunga pa fai anga i mai ma tala no mai o le sa e si la fiel faltel malo onol tapolo kalamba ia after tele mo le foia mo nanga lo fatino ina el tato vatu nofo ia o lo so longa le malo le tonu ia lo anga i mal tato faltel malo ia tul matai fo sia so tia te suma yai ia e Samoa ia lo na winga ia ele ta o tu le me fai lo suma pa Tole fai aso le ri ia ta fai lo foi le nai Samoa ia
ai mana yo lewa ma ua tala mana so longa le man wia le ia fai valu flima ya mai se foi tato unanga mal tato tautua ya ai mai se foi ni so tato atu nga ana yatu ya ai ona tatai mi la fatu e la to falo mwanga awal fa ba ina tapo kala me mal nei ya taya malanga falol ya o folo fatu le fa funga mel tato tunu so se tu lo langi ya fa ftai le avano tato te mafutai le nei foi ya la ata ya pole ala leo ia te wala mai le sunga ia tia lo fam tu tumu ia ita tu plokalama ia la fusi ngana ile te tamali la paponga le taia ia aswatu ia malu puenga ia mafate ia nu le aina ai manuia la single ne vai aso ia mal ne foi masina ia matu tel lo ftele atu ia I matu ne Amrik Samoa ia iso o setasi o paanga wo me masani ia mis foi na yo tatu ainga ia o lo mau mai lo leo ia misi fo si fonga o le sunga ia tiel ni taiao malo fa tai o le sunga ia Silvia le lua tu ua lo mbori mai lo fa anga I lo to fa lo moenga mai se fo la nga mal tu tatu fatal malo ya le na maua na la tu wa fel tatu fatal malo mala tu mapo tu vai tem Christmas e malanga tu ai la tu mo tele se la fai o ka se kai manga ia so le wa ye se fale mapo koi ma ko sa vai manu ia fai valo filima dei vai aso tatu tu final va se fo alo fatele atu mo la tu fa lo moenga mai se fo I al tatu pitunu inai Amrik Samoa so fo mai manu ia do fo mai manu ia le maftu bel tatu atu no le tayao pa malo fa taili tatu watunu I le maftu mai ia tatu so ta inga pe ona ile nei tayao ia ma America Samoa dai bele wati lo tai valu bidu tala le tula se football tasi fa balo atu ni so pa anga uma lava se uso ya manatu de lei brother ai va ia if ia le Samoa nga vidi mai le wa van fat kal malo le e kidu uma man fat ku makamai e kiri anu nga oi manatu e kiri anu nga oi ke fiaru lo fo inga oi ia ai vidi mas fat kal malo oi le aila se donga kidu uma martina mal fanau se badisi do tatu faringa onda se mai lea o le una mal tautua Erika se to so ta ia tu le ignite mo tatu le nei taiao ona le sa tau fa tu al tatu po kalame le mawatu fa si piso lanto Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Kia ora North Shore, it's time to say bye-bye to your bin tags. From the 1st of March 2025, you no longer need bin tags in North Shore. Simply roll your bin to the curbside by 7 a.m. on your Auckland Council bin day. Search bin tags to find out more. All together, Auckland. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. A whai alo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu I tū la. Free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau. Free. Maua mea ai le whānau. Free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga. Whafso tai le o lua tasi. O valu tolu. Lua fitu. Lua iwa fitu. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso. Lua va yaso. Pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars. Mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Te tala fitu aso. Mai le sifulu I le tai au. Angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute. Vili mai loa I le o lua tasi. Tasi faa. Fitu lua selau. Po le o lua o. Faa lima. Tasi lima tasi. Taliu bai tatu fasalaunga le taiao le ua se e atu le tatu po kalame ina ile unanga ma le tautua Erika lo fatsimai mo tatou. Fatalo fatu Erika malo se fomori le taiao fou.
Ya, fatalo fatalo sunga leli fasal laulau finga tisia fa pe fala ofenga rubenga beni samo mona masava no nei saia ya fatalo fatalo foi sia tatso no pele samo lo fonga mai nei saia ma lo se ko ma wa langi ma Malo via leli o le wa mtalia nga duenga mole nei tu sanga ya fai fisi pisel tatu wa nga telo tele ni la tau na wanga ya tu wa ya ni avanoa ya tawina ini sio vaenga po disio mta pu telo tatu wa nga sono ya Erika. Yeah, fatala no tisia. Yeah, ole what's it called? Yol netai on first na fa ilo aswa ma supolo kalamelo o fo ina time nei awan ma solicit telephone ne so sanga so ma list ma solicit telephone ole asolua fa februari il masina nei olo avano olo o mawaiava noi ai polo kalame fuli awa so alo ma fa na fa pe sanga sa no mana o mia ia pessoani awa study fa pe foi qualification o mana o mia so olo mawaiava noi ma so polo Lamila lea o le police defense course alo ma fa na lo mana ya vela soma le mo manai o lo ma wan ya va no fully ele se songi lava polo Lamila lea o le police defense course a faila e so walo o lo ma sto sanga suiva a lo fa o lo ma wa ya polo Lamila lo fully e songi lava ma lo ya polo Lamila lea Molo ma foi apa noi ma so healthcare level 2 i level 4 polo kalamila le fa malo silva ingo sanga sama so I West Jones fa before fa le mai ma clinics lo ma wa ya qualifications here fa before practicals e le masoa onga mo le foi polo kalamila sili lava na tele ya ma solicitala o polo kalamila le o inglisi ma computer matematika Malo mawa ia vanoa I masova stengala le I le awauli, tasi le awauli I le lima le afiafi. Se fulua ia sol po kalamela lea, ma le asuma fua taula sofi from 1 p.m. to 5 p.m. E le po kalamela lea I fisoni lava le tusima total fa Britannia, pa pe fo I le faunga ino le computer, how to access apps, faunga ino apps I lua laptop, pa pe fo I I'm creating emails, e le for po kalamela lea le songi amai a for po kalame la le ma wolo me alofa no winga ma wolo laptop fo pe amai a po kalame solo ma wa ya vanona ya po kalame la na il maswa onga e si po kalame olo o foina it's only available in March and say fa for it manawe foi ngale ele sitsala in fai lava na suma in matso officer o le Iva Valu Kurz Road. I am now for a professor tai mai ma soli ma telefoni yo le o valu selau dua selau sol fa lima a fa fe te vili mai ai lo talia su telefoni e fai lava sina ma so pisia wan ma soli telefon fai lava na professor tai mai le nei sanga solo sol salaso ile o lua lima fa valu tasi lima ono o le o lua lima fa valu tasi lima ono sai titia Malo fa te tere lava Erika mo le nei tai au ai mai se le fa lo ino lo tu mo ranga mo tatu wa tunu mo tatu wa onga ma ndio fo nga luenga la fenga mo tu le nei va yasu ya fa pina foi fast before so ifo ya le lei na wa fa ilo mai le tu mo ranga le tatu wa onga pe ona yai wala wan over se laudu se lautu fa lima over se laudu se lautu fa lima out te foni te wala Erika wala wane le o lua lima fa valu tasilima limono o lua da lima fa valu tasilima limono fai mai ia Erika fatu asa mo samunta ai fai mai lar kinki o makua vivero makua oval vivering makua oval vivering samunda o me angaranga o kofia wai a o mai ia o le kofia sau de manga ia vai dale mangi kilo samo te bele wati le wato e luas futi se kone na talo le tula sumaltasi tu ina tu tatu telefone ngana Britania ya alam fai fone tu ina ya oe ya nisio fa ponga tatu pokalame ile tao nei le tau tuba danga ale tumata ya ile tau sala tatu pokalame ya ile tumata ya le ro to finga aisha ho tu motato wani so tatu talo oto e mola tupu I tono tatu watu ni Samoa ia ai malu lava lo sai malu fo lava pale tu te manga luenga lo fenga mo tatu watu ia alu tatu no le tu la smatasi ua na o le radio Samoa se furulima iwa Samoa e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso
In this update, and to news just in, New Zealand's unemployment rate has risen again. Stats NZ figures show the unemployment rate increased to 5.1% in the December 2024 quarter. That's up from 4.8% in the September quarter. It's in line with predictions from most economists. A hikoi of thousands has arrived at Waitangi as a pōwhiri to welcome politicians begins. The Parliament contingent includes all parties except for Te Pāti Māori, which was welcomed yesterday. Prime Minister Chris Luxon is notably absent, instead visiting Onuku Marae in Canterbury. Senior political reporter Sophie Trigger is there. Politicians are about to be welcomed at Waitangi, followed by a face-to-face between the government and critics of its kaupapa. Among Parliament's contingent is David Seymour, instigator of the Treaty Principles Bill, which has loomed large over proceedings this week. A Toitū Te Tiriti protests also making its way to the treaty grounds in a show of opposition to his bill, currently before Select Committee. Meanwhile, Māori Crown Relations Minister Tama Potaka says the Treaty of Waitangi will be in stark focus with continued tension over the Treaty Principles Bill. Within the National Party, of course, you know that we recognise the treaty as a constitutional bedrock, foundation of the country, but also really focus on getting the equality of opportunity and equal citizenship moving together, and that's something that we're really keen around. The US President is due to host Israel's Prime Minister shortly. Benjamin Netanyahu's the first foreign leader to be hosted by Donald Trump this second term, and they're expected to discuss the remainder of the Gaza ceasefire deal. Hawke's Bay apple growers say a warm and dry spring has led to one of the earliest picking seasons in decades. The region grows 2/3 of the country's apples, but was badly affected after Cyclone Gabrielle in 2023. Local apple grower collective Mount Erin Group says they've already started picking their early ripening variety. Director Mark Erickson says it's a fantastic change which gives growers a head start in the market. And the Global Dairy Trade Index has jumped 3.7% in the latest auction, thought to be driven by buyers in Southeast Asia, the Middle East and Latin America. That's news. In sport, and to an All Black retirement. As the All Blacks keep the pressure on, close to the line and over the line. Big Carl gets his first try in Test rugby. Oh, he had to score it too, the big man. Prop Carl Tuanukuafe has announced his exit from rugby. The 31-year-old played 27 tests before departing to play for French club Montpellier in 2022. In his retirement post to social media, Tuanukuafe noted he was never great, but always grateful to don the All Black jersey. The Warrington Wolves Rugby League Club will honour dart's youngest world champion, Luke Littler, by renaming their stadium after him for the opening home game of the season on February 21 against the Catalan Dragons. The 18-year-old comes from the northwestern town and is a South Stand member. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Beta Drive Doctors, i le taulanga whaatau I Mangele, whaapea manrua. O le vaenga o so sangase pe amana o mia. E whaatino e fo I matuipui o le whana witi, o tuipui le COVID is fluiva, mo I lātou is fuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Pala au telefoni, 255-25-valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamai I Mangele, I taftafane o le McDonald. A Manrewa, I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors, Clinics. Hey! Au na ia vea oe pe o isi tangata e manatu maa ili wha iti ngā. Ele na o le inu le vaiti polo na seki ai lea. A le vave tonga fitia le wha iti ngā. E ono o le tūlanga e maua I le fever rheumatica, ma e le ai lava se tasi. E mana o e o se pele le nā tūlanga. Aia. Ave loa na I o walo, e whaile siaki le fō mai whale ainga, o le tausi mai le aonga, po le whale talavai, e vave, whaingo fie, ma le mea sili o na tāua, e le toto ngia, e ma whai foia na whaile tui o le baisilin, e ki lia atoa ai. Saula ia Samoa, I le nei vai tau o le tau mawhanawhana, ia tausia le leina I o tātou alo ma whanau, whaile siaki, ma whai loa le tongu fitinga. Mo nisi whamatalanga, sa iliana I lunga le social media, Stop Sore Throats, pe asiasi I lunga le upenga ta whailangi, Stop Sore
sothroats.nz. O le talo fa voucher ua whaingofia i a inga i New Zealand, Australia ma Amerika. O le tutongi whaatau ia a Liki Wholesale, Farmer Joe, Frankie's, Bluebird, ma le tele o whalaoloi upolu ma Savai. O ma whaiona tongi ai leu tuina o ta'wale i Pampenisini e tole foi whangalii, sa walalo ma fasto uta. Whapeale amatanga petrol station i Salelolonga ma lalo malava. Lafo nei lo se talo fa voucher mo lo a inga i Samoa i le Pacific40.com. O le aronanga le sabe mawai o lo ananga tae peo TV, speaker JBL, telefoni Samsung, moenga Sleepwell, City no 4, pusa aisa ma o loea o ngā i leo mukuka. Maua foi o lotu aisa, vai tau mawha maisi. Tutongi i nei New Zealand e piki alo a ingai Samoa. Whapsota i mai le Facebook po le Instagram a le Sapa Pia Samoa, pe emaili mai i le buy@sab.ws. Sab, lau fale o loa numeratasi i Samoa. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasu tialu, a wale sui ale ngila ura ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo, Radio Samoa, Vevela a. Mr. Cowboy malai va vianga. Mo tato le nei tai o valu minute te ne tula smatasi. Bo kala me fanga solo le tu tu nanga si fonga le video Samoa tasi lima tolo amo po kala fifia mai mo tato. Ia mali tato lunga lo fa pena na solo nga le mamanu ia le tai o longa tono le vayaso. Malo le fa malo si malo le tau tai malo nga lui. Ba malo atu tapo inga nei tamam tira matu mo to balawa. Lo le tatu watu no lo mafuta mo le taimi o le taiao. Leo tali watu tatu pokala me le unanga mo tatu le tatu Enterprise motor group mo tatu. Pe na le tatu le songa ya Cherry. Mo tatu le nei taiao le fat sima ilunga tatu pokala me talafa malo se fumonia. Ya le sunga fo le lipule po le sunga fo Cherry nei taiao. Ya le tatu le unanga mo tatu watu fa ilo tatu tavale pe ona ye fatalo watu Cherry nei taiao fo. Patalo fatu lo so te nei ta ko malo lava le so ko mo man langi malo so ina abe fo na fatalo fatu le malo mal paia se tato no lo va pena fa ko mai nei tu la malo lava le nga due ma tawata malo le sai malo fa malo si o nga tonu le va ia so la tu fa ko le va ila le va ve ke le fo ya le va nga maka ko le masingo fe pot Vabbè, poi alle mol matale allo sangale voi alle tanto man le massime fo appena sa no che tia e vabbè alle allo le e lo to mi foi al malu muina tato sa
Sa. Tau sau le le lo malu lu mal me wa tau sui mai fol tau mo ya le vela o pe o malu mai tai au. Wa tu la ta fon ka ko fe makanga me ao. Ke manga kuanga la ka makawaso malanga mari alfosio. E o lor ka malu mai a o vai ke mi mo kanga me. Awa termine la lo o termine wala la fa tau tau ka. Ah, le va ka ka. Yo go vi le wa pe ka sa ngore la or ke mi ka ko fe o makama. Ka ifar ka kol ke mi kas. Ka kol sa o le leso. Al me banga yo o ka de alu pepa vai vela mal pepa malulu. Sa o leso. Ya o mele ye termine pe o sa falta il tai au ale al vai alu al pepa malulu na le wa de vela le be. Ah. Yo. Banga yang ar ka malulu e fa. Te o mo o fulu termine wa o fa ma fan na pe tu langa ye wa ma na ya le sama le fanno le vai le fa le sama lu wai ma el ya o le tau fa ma malu lu tele te o ma o se o ia se le o le fulu tanga ali ngai pu e ka ma fanga e ma li ka malu ya le sa no ia la sunga cherry tu langa lo ia tu tu danga amata male nei fo i yaso ya sai ke te mo ma no. Yeah, ole mato promotion masani la vale lo fa mo pe te nei le mato actuale mo le afeta la ta vale mala tono le mato lo toa. Yeah, te vana la sta vale le ua mo le factor e amata mai le afena lu to wa. Ke le ta vale fa pena wo man sa ni ye le mato promotion le fa wo pe la vale te nei. Ole mai ta wa to tele ni si o mai ma ole tulanga promotion le e mafai ona whaonga e deposit ai lau ta vale po le watu wha cash bonus fole le tua le alai mai tau watu tele nisi o le tatus no o lo mana o e watu tupe fo le tono lato account ona ai ona o le ua mata fo ina toe fo ia whanau ia wa onga matulang whapena ia mo whaonga fo ile i mea o mai tima o fua onga ma mea whapena ia o lo o tele mana noa ia tapu ta vale o le fo i whatoa tau nu mai nei nisi o mato o stock fo le o tau nu mai maua tatou piki apu po o tatou utilities o lo vapeona tele ma no ai tavale nei o lo ma mia tele el malo tatou no apena fo ia vans po coaches tavale vele amatamela vele ono fo tau na lungale te fo no fo tele tatou tavale vapena tele tatou SUVs po tavale le maua tulanga fo ile e maua ia no fo up to about 7 fitu no fo o la vanga na ia matulanga fo ile faina na maua le tau maua lunga te isi o la tau e faina na faina o fie na o ile ia malo tuno lunga le mai se alta tu matua o matua fo ile tulanga ile o tona na o ta vale e faina maua lalo te di lalo o ta vale mawalunga le masani manao yai fa tau fole na pe e na slide in yai tono ta vale tele ta to hyper ta vale fa na mawala ta vale na hyper to lo eletise to e pinsinio la to wafi ya ta vale tele ta vale la IT tulanga fa na mawata to commercial vans o leo o mai ta watu tele ia le au fa pisinisi ta to o leo mai ma pa tau la to commercial vans nei fa awa ma e whaonga lea mo la to business in tulanga pena pol fa to peina o lo sa ia o le tulanga e whaingo fie lava ma vave pe afa pe te sulunga le mato website o perme o lo e alala papa awai i fa fatu au kilani ia me whaiona e sulunga le mato website na masani o le www.enterprisecars.co.nz le whai mele lau tau sanga i lunga na in paina faingo fia maua le betali o lau sanga i ona su mai la i piki lau sa ma watu ele i le soswani fo ia mātou le tulanga lea le o le whatumbe no lau pensini ia ma tutongi fo ia mātou le awala mai lunga nei tulanga mo i la tau lo ala pe lunga nei o kilane ia ma ana su mai le mātou to atusi ta tono e vavel na ia le alo su mai pikil ta vale te mana o ai fai lau tal sanga ma tua ia ele umia on fai ma tau tulanga le ma mau le ia le tali o lau tal sanga ia ona e su e le ma ave lo sa o me mana mia ia o lo lai sini ap ta vale pa mole apa pe o
paina whaataunuina le whaingo lau statement I lungo le online ia whaina whai I a le ai ia whamole su I le bank I lau bank mai e lau bank statements me masani lava whapenata siri ai mai le tolu masina whamole o lo iei lo ingoa ma le o tua whainunga ma lau address ia ona mai la I le whai ei whangaingoinga o lau tarsanga nei ia mātou Maua mātou le mātou address Masani, o tuatusi Masani o le 5 Great South Road I Manukau City, 5 Great South Road I Manukau City. Ia po le mātou telefoni Masani, mo e mātou me sunga ia tau o papo, po sunga fo ia au kutu fielelei o le o iwa lua fitu on o iwa lua fitu on o mo e mātou po le telefoni vidi fua o le o Valselau, 5 o lua tolfa oval selau 5 o lua tolfa pavtai mo matu a note tia nei aso ni le toi fa mga luenga toi lau sunga nei e tu aso ai fa pe po na fa manui atu le manu io se tatu no lo fa songa man nei tu la so fa mai so forma I manui Malo fa te tele lava la usunga Jerry Ball tata unanga mal tau mo tata wa tu le tayau mo ni nga luenga le yaso le le awa de galo le tau balo danga la le tata fa taval enterprise pe ona fa fonga ba le sunga ya Jerry kun o le telefone over se la won tasfa fa tasivalu over se la won tasiono fa tasivalu tatu telefoni bala wan el telefoni fa ba el sunga ya Jerry o le old wa fitu lima to lima ba tasifa Nisi nao tatu telefoni fa penantu inantu ya oe le 5 Great South Road ina I Madukau o lo ye le tautu nanga le tamali o tanto wa tunu Papa lo tini se la tolo mafuto ba la tele malo la fa malo lo singa luenga o ye tai fu ile so malo lo mo ima wo penga fa pela so fa le we se mangu ole a umi fu se malolo ia so ia wala nga so malolo kasi kayau yo la eni me la fa pe fa pe usa wala so malolo so kofi e pa me ma ai ole o kau ko va ko de usua ai fa ko fo ba so malolo mai ma pe pe la so farelia mai mo pe fa pe ka kera kusi ida so kofi ave la so farelia si ma la so farelia la so kofi fa ngalwe ngale la so farelia ai ala ku malolo ya so kofi mai ma pe fa pe ma fa ngaf su ia Ini mafai ini isi fu fingo aso malolo ringia tunu ia su ia misi dia de malolo le taiao fai singa koma la to mai nga wenga malolo ilo male ainga ia bai le mana ia musina aso malolo tele aso malolo le fotu ai male amtanga tausanga ole amatanga tausanga o ina tatu tilo le tele aso malolo ia fa so tu la ia le ilo nga tonu alu atu wa umaloso male aso maliu isi aso malolo so ko ile male aso malolo anti etsapeka ya yungi alu atu le male aso malolo fa ko e mo e ngai le pate ya o kitopa wa va ide va ve ke lo ufa ya ku aso malolo ya o aso malolo nga ile si aso malolo ya Uncle Trump ili fa pia e Amerika anko afa me ke fia malolo ya Uncle Trump ili di va penga se mai disi do tatu faringa tari mai le tau tu nanga tau salamo tatu nei taiao umaloa ona piki tamati a onga ile asolua male asolulu o vai aso taitasi ona ki mai lo le o lauleiti o Facebook po le YouTube ale Radio Samoa ile afa o le tolu ile polo kalame o le tuli matangau e o ai fanau ile ngana Samoa awane imisia ele fanau le polo kalame o le tuli matangau male faletua ya Natasha o le saasia ia asolua male asolulu o vai aso taitasi Nana mato au nanga so tolu suko Januari o le vaiaso la nei. Te tala ile se fulua ile auli o le aso tofi nei. Se ia pa ia le se fulu ile po au nanga fa au se ia o ile aso tona. Tu atusimo o elua vitu ibati Istamaki Road Otar. Tau tuamo o Samoa I tau mafa is. Ma tau te fa vedeina foi pua I so se size au na mai. Fa ai poi ponga. Aso fa nau. O se fa mo au ne ngala fa so taida I pore o lu tasi o fa mai bata siva. Oene etuai, a fione loa, I le Rooters Barbecue Catering Services, mo nisi whaamtala. A whaialo sa ili sea o ngā mata molo walo. Au aloe te toi popole, o le Galaxy Childcare, e tele o na la lai au ki lani I saute.
E toa tele whai a o ngā ngawaa, o le a o ina le whānau, e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa, mo nisi whamatalanga, whaafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i maangele, whaapea manrua, o le vaenga o so ngase pe amana o mia, e whaatino e fo i matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID is flu river, mo i lātou is fuluan tausanga malunga atu, whaapea matupui pui o le flu, wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga, o fisa fo mai i maangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le Falatusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Talo whanawha tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni, mo whaatangwa i au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau i loa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Radio Samoa. Taslima e watonu. Amo. Loas fultolu mili talo te anele tula se fulmaltasi leua se maili sa o le tausala le tata pokalame le fifia maili nei taiao le fionga ia leudua ia li i tofinga a hisha hutu mo tatou. Lona winga o lea la talatu nisi vaenga o le tatu tautua maniso tatu pokalame whanga solo. Ia pe ona ie le taiao. Nei whatalo fatu malenganga whaaloalo leudua le tofinga malo le usu nei taiao malo le whaamalosi. Ia langi mata fila whetalainga te le nei taiao fau. Whaatalo whaatu, soifua manuia, ia te o tau uma lava le mamalo se tātou wātu nuu, ia olo o maua maile, por kalame re fifia maile nei foi tai o le aso lulu, ia wa o mai foi o leo ngātu tonu, ia o le nei vai aso. Usu fia fo. Usu fia foi wa o le sila le wa, kusai lele iyo o kai au a leo fabi. Wai yanga o mai kai au se iyo malolo. Ai maupeanga pe fai kasi ia las kofia a velas fale. Yanga ko. Ia o le skaka o ma fa pena. Yo. Mai mau a pe ana fa pe o le aso las farele le pa u ele wai tangi mai mau lava. Ia onga o le tulanga lava. Ia wa le pa u le stof. Ia to usu mai fo ila las farele. Fa pe le stand. se winga o ngi public holiday ya le so malulu. Ya me sirila o mo singa so malulu. Me si na tonua o le me taulia o le mau le public holiday. Ia wa afu atu ia pela i Samoa. Ia e public holiday ya tato. Ia la. Na Samoa ia mai si foi tanga o ni si foi atu no. Nga kong lele mani. E me sirila ngai malulu e ka penga lo so malulu ka ko le so Lele se manisi o tatu tala pe ona iai a me lo tupu tolo tatu atu no fa tala ina le vaenga le pe ona tu mai tu mau for folanga la uli mala na vaenga fa fai I fo fanga na amatai de pulenga
ale malo al fast. Ia, sa o le te tia i o tūlanga la ia i le reporti lea pe ona tu whaata sia fo e whionga mana ia tipi au tanga vaia mai Samoa o tātou tala fau. Ia o le vaenga lea o po o fōtfolanga fo i lea pe ona tā ua e la aule. O la tau fo i vaenga ia lea na whapena o fuafuanga. Ia, pe ona ia i lava le amata mai o le vaenga whapawhai. O lea lava lea na tu umanuo ai lava. I nisi fo i o vaenga pe ona ia. Ia i le whaali ai la le tai fono. Ia la auli le uate po la tai vao Fosi Schmidt. Peila ona ia teu ngol whaavai whaasino le tu la fono whaamsinonga o whanua mswafa. Ia o teu ngol tu la fono whainga palota. Ia ma le vaenga fo ile o nisi o le tala autu o le tupi. O le winga la o le tuina mai o le manatu o le tai fono. E ui o lo o iei nisi fo i o vaenga o lo o whawhitauli. O lo o whapena o na whianga iei ma le vaenga whapawhai. Ai meso le whainga malo. Ai e tū mau pēr lātou lango ina o tū langa e pe una iei o lātou fufuanga na whapena o na whola sia mai lawa le amtanga. E le awe e se ai la ia o lātou fo i langona ma manatu. I vaenga e te tauna whaataunuina titia. Mana ia. O le tāua le na. O le aua sauno manino fo te fono lātou i tūlanga pe ona iei. I folanga ia pena tu ina tu le vanga fai fufuanga ma vanga pe ona i le fast. Ia mole tatu watu. Ia le lavolo o anga iei. O le lavolo o fatino ina te le vanga. Ia e mane fo ile nani te ufa pele atu no fo ile o lo ile ngase a malo le vanga fai. Ona le lo fa manino la mane na lo sauno le pena mai tatu tala nei tai au. Neta tea fatalo fatu nei tai ole mafuto mai sasa ai malo lava yo e kalo fa le mal ko mi sai pa me banga ia ko ngu penga le ko sa ngi sira oi tali le fa sinonga ia le fa ia o ia inga e tala i tua ia le suia fa ipule sa le tia ia mai tawina ole mta opule le wa le va ona fa tale tangata ina ua fa pena ona tula i mai le mta opule le i le sawa i whafotala mtulanga i ai le whaatino ai o le mta upu o le masino se mwatuni. Le ala valaran tali ai to telo le atunu ia ma tirtilo i ai po la ase tulanga o le anga i ai. Ia le ana whapena o na whaatanuina le asoana nafi la sofa o February. Le tula i ai luma o le whamsinonga le li whaipule. Ia la auli le wetea po la taivao Fosi Schmidt. Ia i winga la nisi foi o tua inga, ia o molianga foi. Ia o leo whapena o na moli ai o ia e leo. O lea la na whapena o na tuina mai foi la. Ia le vaenga ua whapena o na li whai ai ia le whina ngalo o le whamsino. O le whamsino nga pe o na tu whaatino ai le mta apu lea. Ua iai, ua whaamalo si ai loa la ia inga, o le tatala i tua. Mai tau foi la te tia i le taimina whaato a whai ei mō lianga. Ina ua charge le awhionga le whaipule. E le i whapena ona talia le restala. Ia tūlanga i ai o ai ia inga, i le tatala i tua o le whaipule. Peita, o le asoana nafi lea na whapena o na whaamautu mai ai, whaamaunia mai ai. Le whaamalo sia loa. E le whaamsino i tūlanga iai o le tatala i tua o le li whaipule ne ia la uli. E peila o na iai ia le tawhi o le tusi folau, ma pepa malanga, ia whapena foi o na tapu pe whaasao na toi tala noa i lunga o penga te whailangi i le mata upu leo lo moli ai o ia leo. Ma tawhi lo na tamu whai tala noa pe whaafso e ta i atu i moli maua leo. O tūlanga uma o le i le mata upu lava lea, e leo mawhai ona ia whapena ona whaali ai sona whina ngalo pe tala noa fo i se tasi ia e involve ai lunga o lea mata upu ia o lea la ia ma le tasi o vaenga leo wa mwhamawina ina ia saini i le ofisa o leo i asfari le taitasi ia o aia inga na pe ona whapena ona tu ina mai le whamsinonga ina ia whamalosia ma ia sāwalia fo ele li whaipule tu sai fo e male wala aunga o le mta upu la son nafi mai tau fo ia te tia o lea o le a whapena o na whaalia i le asfarai le nei ia le mafuanga
o le whaatino mai ai, po le tuina mai fo i la, o le fina ngalo, po le vaenga lea, i le whai ai o ai inga, mat wha amalo si ai fo i ai inga. Al whamsino, i o leo mai tawina i tato report, o le asfareile, o le amawai la le au te lenga, o lona fina ngalo, i le mafua anga, o leo whapena ona wha amalo si ai i ai inga ne po le bail conditions. Mai tau fo i o leana whapena ai le i whai ani vaenga. Ya leo wa whapena on whamarosia whamsino o las whareile la e manino ai la to a tele tūlanga leo i titia. Ana ia. E te ilo le mele le mta upulia. Be ona e ta ua le do e tofinga. E le urua i amataina le temina au mai il morianga. Na whaafonga le tunu matatu whaalongolongo i le saunuanga le sunga ia pali. Na au mai ai ia vaenga na mafuai. Ona le talia. Ia le talusanga al mtanga luenga leo. E whaini ai ainga. I le sunga al whaipule. I le whionga al whaipule. Maila ia le mafua anga. Na mafua ai. Lea fo ila na ambatu le na maua. Na ambatu le talusanga le loia sili. Ngai. Ina ia whaini ai ainga le vaenga lava lea. Aina whamanino mai fo ila ele mtanga luenga. Le la tau pito la au. Lena tau ai, ele aisea. Ele aisea ia. Ia, sa le tu la. Ele aisea ia ale loia sili. Ini melea. Ia. Mana tuala. O lela wa batu ia wa whaineila na nafi lena tola ola wa ilola ile whamsinonga. Ai a batu wa ilola lea malitarusanga ale loia ale o leo. Ia whamarsia. Ai ainga tu inatu ile whaipule. Au maile unga ale whamsino. Talia. O le winga la utala. Te ena mai le stala on mtanga luenga ofisa whamsinonga. Ai talia mai le whamsino. Ai tasi le mtanga luenga. Ai se ale mewa ese ai tari. Ai se a. A le fisiri foila. Ai se a mewa le whamanino i le whamsino. O la ngonga ai au awia. I ringi na ngonga sesi. O nga le kake kaunga vari aku le mea. O le aka. O a le mata upu ia. O le mata upu le whamsinonga. Ai pi o se aka o le kau vari. Ai se ala le mewa le au mai ai se whamaninonga. Ma le mafua anga ua talia ai. E le whamasino. Ai se ame ua talia le whamasino i le mata upu. Ma whamanino mai le mafua anga wa le whamai whatu a au mai i le asfalaile. Le mafua anga ua talia ai. Ia le tarsanga le lo ia. Ale o leo. Ina ia watu ia inga la ia. Ai se ame ua moe ele toa. Ai sa tatau o na whamanino. I le taimi lava lea. Ia male. Ia ngai vaenga o kango vali fo ilea. Onga o lea lava e tau to tonu o le mtanga luenga le whamsinoga. E senga na le talia ma le talia. Le talia e le stala. Ai talia le whamsinoga. E le whamsino. Ai tasi le mtanga luenga. Pi o le vaenga nganga uva pia. Longa winga pi foringa me le feke ngai. Ya manatu malangona. Manatu malangona ale whaiunga le wamai. Wa fete na ifo ila manatu malangona le atunuu. Po fia kongo o ka oko iai. A whapela o talia le whamasino. Whaari mailo le taimi lava lea. Lona fina ngalo. Le mafuanga. Le anga o leua. Fia naule lo ia leo. Fia naule lo ia ale whaipule la tau. Ia i vaenga ai fa mai na uma le fina unga le lo ia ale leo talia lo mai male unga le ia nga singa ia vari ai uma kelenga vari ia sa le e o pe o tulanga ia o vaenga le fafsili ale to tele ia o manatu fa ali foi na to tele foi I tulanga ia le to impose o le bail condition ai o le aso ana na filava ia tonu ilo au ilo atitia e na o le to lau mai lava ia ma watu lole le tiptilo iai le whaiunga fo ia ale whaamsino. I tūlanga iai le whangaso longa o le taupu. Wai lele I whai le case. O lena o le vala au, mention I lumo le whaamsino, a mea ia o le mtaupu le whaatau ia ai mai. Ia I tūlanga iai pe launa iai le mtaupu le I whaipule, ia o na tō lau molianga, ia a o le vaenga lea. Ia le wanga ia I fo ila le tulanga ia le manatu fo ale whamsino a o lea la o le asfareile o le a mautu o mai wale ono le si vaenga le mai tau atu I tato reporti ia malwhanga solonga fo il mta apula son nafi
o lea ua whapena ona sefulu ono ia molianga. Mai O, tau iwa- fo se fulu ia. molianga. Le wa makanga se O le ilu. se fulu ono molianga. O le melea pe ona whamanino fo i ele tasi fui o tatou sui. Ia lilo mai ava le asona nafi. O le ena whaamanino mai le asona nafi. O le ono o molianga. O molianga ia fo so swani. Whaleu leu whapena alternative charges. Ia o lea ua whapena o nei ai tonu. Ia o lea ua ia ili fo ila le mataupu. Ia o le whamautu ina fo ila o le case. Ia mamolianga leu. Ia e te tauna toi o anga ina ia whaatino le. Ona toi mai loila ia las whareile. Ia ma whailoa ila le whaamsino. Ia le vaenga lea pe ona ia taua. O le a whailoa ai na ia. Le mafua anga wa ia impose ai la le peo conditions e peo na ia la le vaenga ia marfai unga la so nafi. Sala na nafi na watu ele ia avatu manga fa mau nga tangalunga leo. La wa ia lena tu ina atu alternative charges. O le tulanga ia ina ia mautu le lei ma ia le lei le whaatino ai o lato mau ia ma moliang. Ia o le afa pena ona tu le ua fa pena ona tu avatu ai le avano. Ia ama le asfarai le loa la le la amai atono le ama wai la le ata atoa pe o nei e tam fai tau paint ia mai loa ai foi la le fai unga le afiunga le famsino longo winga la le aka unga vari fa ko airo le asfarai so mankua foi ka kala le fai e fai a pea wai mankua o le canvas e alu e stroke ia vai vale le nga kai ka o varinga ele le nga o le nga ka au le nga kai ka o varinga yo a o mi ke loa ka ka vari longo winga la so fala ide ia nga idolo le varinga ko pola le mafu ango bakari ai sia ka ko amio le ba nga na e fai a pea. Le anga o le mata upole nei, o le la volo i e fi naunga. Ia mata tu tiro le was fuongo. A konga ko les falile ia wolus fa. Le ni so tatu tala pe ona e le fa popo i le tautua fa foma. Ia, o se tala fia tia, o nisi foi o report o mawhai ona tu ina mai tātou tala fau, a nisi foi o tu sai foi ma people whaasara launga, a le mtanga luenga o soifo malaloina. Ia pēla o nei ai, ia le nei foi a enga tāua. Ia, ona le tilo lava, ia mare tātou vava ai e foi tūlanga o iai, ia fau mai. Le au nanga le nei tono o le si tātou watu no. Ia ole tamawhailea ina ia maua pea. Tia e pea, ma maua pea ia i lātou e iai to mai whaafo mai. Ia o lea la, ua wha pēna ona wha amalia ina i la le toa tele. Pēna i eile toa se fulu ma le lima leo wha pēna ona wha o popo atu nei i le ainga o i lātou o whaafo mai. O i lātou leo ua wha pēna ona wha uina. Ia matalia loa ia ma wha amalia ina fo ia e inga o le avea ai o fo mai wha uina. Ia ina ia whaatino ngā luenga nei. Ia te tono se tātou atu no o le mtanga luenga o le soifua maloloina. E se fulu ma lima la ia i lātou o lena whapena o na tau auina ia atu spasi. Ia i se taimi ua sola. Ia ma whapena foi o na o le tūlanga ua whaamaliaina, ua mae a foi o lātou foi tau mwhainga. Ia ina ia ausia vaenga oma criteria zuma ile avea ai o le se fo mai famawina ia o se fauina fo ia o lea lana mai tawina i tato report e lota usanga sa fianga ia i la tone to sfuma lima ma fa pena ona o ngaluenga fa masani po orientation ia mataunu uai fo ila le avea ai mafo mai fa uina atotoa ma walo ia i lola le fo ina to lato au nanga ia male e fa tino ngaluenga ia wala vale tautua ina se tato watu no le matanga ngaluenga o se fo marina titi ana ia pato sanga ina se so sani le malo mo fa le tanga tomatu ma le fo isia vai ole mta apula le titi ole wa fa penana ngai metato watu no ini sila ia o le vaenga la le pe ona tatou mai tauina fo ia ti le tulanga ia le alu pe lumo le taungata o le soifuanga ia ma le la wa ia ni se fala putonga wa rato tilo ia wa lato vala awina fo ia o le call fo ile malo ina i o lato vava ai masila sto ale i tulanga o ia i tau o fale
ia ai me se lava mo i latou ia o whapena ona pensiona. Ia ona o le mai tau ina atu e whapea ripoti. Mai o tupe ia le maua i latou ia pensiona. O whapena ona pensiona. E umale ana te na te pe ia le fale le whapena ona mawai. O le avocation la ia male whapena foi ona o le naunau ta inga i latou o whapena ona tula i mai e whaatino ngaruenga ne ina ia e wala au le malo ina ia te tilo masisila to alelei ia mauti noa o lo o tala feunga tala fea ngai le tupe o lo o tu ina atu nai tangata pension ia ai mai se foi o le me e anga ia tulfisosoani mo i latou i le tongia i o fale titia. Ia. Le lei o nisi o tātou tala pia na wawa ia tiai e se te tāua te le mo tātou. Ma le tātou tala la le whapea o mo le tanga te tō le whawha mālo se stavale. Au ia le solo le mariu. O ia. Ia. E o le mariu ai a kwari. Tori. Ia o le mta upu lea o i tetia ia e sa o le lava ona o le ena whaatino se maliu le solo maliu pe ala mona tatu ai ua wha atonu o le tūlanga i ai ua wha pena ona wha aso sa telele ia pasika nei o le maitawina o dirt bikes o le ena wha pena ona tawhia wha malo silo e le mtanga luenga o leo ia masaisai e rito atolu ona o le vaenga leo pe ona polokai le isi tu o vaenga o le itule o le Grey South i ma Weymouth ia o lea la na whapena ona atono lena tu ina atu i report i le mtanga luenga o leo ona o le poloka ia ma le tūlanga i ai le tala feaunga ia ma le tilo le lei foi o i latou nei onga pasika nei i lungo le awala ua whapena ona whai ma nuisance ua whai ma tūlanga vunale ua le whetau i le lei mai latou i e whewai ia ma le tūlanga i ai le solo le alo atu o le na pa o le solo ia ua tūlanga vunale ua le iaise ma fau tutoa i le environment ia ma le tūlanga i ai le whangasolonga o lea foi po kalame sa whaatino ai o lea la na whapena ona na tawhia loi leo ia ma sai loi latou ono le atono le ngangana whawhengo whe tolo longu tumaleafi ia o le mawhauwhaua i lungo le awala ma le tilo o wal malova lea la au whapena ona ia o al tūlanga le ia o sai ia o paulanga le me o le alulo e nofo i ole o le sela whaakali kei me peo laiku tūlanga nā tātou ripoti tia. Nisi o tātou tala pere whaaponga mai au, tala atu o le tau sala le tātou pokalame le tai au, ia mea lo tupu i tano le tātou wāntino o Samoa. Tūni te tau mai ia, nisi o tātou tala whaauau mo tātou, ia i mea lo tupu i tano le tātou wāntino, ea me se la wale tūlanga lo ia ia le tātou tā upule le sui whaipule, o le ai tū malonga ngai whamaunga numar tolu, ia pe ona whaafonga eri tātou watinu ia i tātou tala tuina mai Samoa loinga la ona sfarilia la e mwaini si vaenga le na foi tautua al tātou wa whasalau ia me se nisi o tātou tala i melo tupu i tano le tātou watinu e whaftai mo le taeo o ngā tono le vaiaso ma alon ta pena malo fo le sa i tu manga luenga lo ngā tono le vaiaso le tofin malo fo le on sa i tu tem faiva tia i le nei fo i vaiaso ia mautinoa e maua umalava ia le autelengo tātou reporti nei i lunga o penga te whailangi ia walava le whaitau manino ia i o le tātou wātu nuu ia e manu te le ina whaivo le nei yaso so i fuama e manuia Malo whaftai, le lei o le tautua le nāmala udanga mo tātua longa tono le vaiaso le tausala le pokalame le fifia mai pea le whaafonga ba iai se mali te bale wati leo toi se fulma le 5 minute talo le tūlai se fulma le lua pa malo lava ia te ilato uma lava le olo mafuta mai i le nei tai au i Amerika Samoa pa malo atu pokalame ia tautou le ngata fo i lefa malo atu nisi o tātou ainga o lo wapenan whianga i tiute mga luenga le whaiaso malo le wha malo losi Solomona le whaua le whai ele tatu wa tau wanga amis
tatu tauwanga Pasifika o Solomona le whaiai ia taloane mo le alo le tatu watinu olo ia ile tauwanga ina ia so o lava le tatu pale pi ona iai talo sier wha moe le fo ialo le tatu watinu se bal pokala le mo o le taiao ile mafto mai le tatu watinu o felava na tfatsima iai tau fo ile le pokala me whananganga ilo so ifumo lo ola ilo tawina ai mfa marsi awe pe tantau iha ile nei fo ia so Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le aturuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame leimo o e tālo falava. Wai loa wala tala tamai le Kirisimasi. Ne wa tau le ofi tau langa whatau, wa tau le maua se paka o lau ta vale so se whale o loa e te alu iai. Wa emu ma whai lafi mo li, ma le lanu ese le teu ingo whale o loa, o whale ainga, o whale o ainga, o whale a onga ma whale whainga luenga. O whafo ma te tono whale sa ua ila ma matanga o fie, mama nongi o na teu ina. Ua ofu mu ma papa e tangata, e wha amanatu ma iei Santa, e le ai ma sona so tanga, ma Yesu Keriso ma le winga o le aso Kirisimasi. O nei mea maona sauni uninga, e pei o ni moin mitinga, mani ma whaunga, e wha amatalama ina ai, ma tau wha iloa ai la ngono tangata i le winga o le Kirisimasi. O le tō telo tangata, e le oni Kerisiano o le Kirisimasi e wha amanatu ai le sau e Santa, mai le pole i mātū e wha atau nuu mana ongo tamaiti. O aso nei, wha atau waita wale fau a isi tangata po ni mea wale fau. Ai a tātou tu uile lo loto ma le winga moni o le Kirisimasi. E matua ese ma le nātura o le aso lea na whanau mai le whaola. E mua le whane na whanau mai ai, e le iai ni moli emo. E le iai ni teu nga mātango fia ila ma le mana naia. Sa le aini whale o loa te tele mani o loa se tele. Sa le lava se tupe a Maria ma Josefa. E te tongi ai se whale po se taa vale. E le ai se whale ma i whanau mai ai le Mesia. Sa whasili mai whanau wala o whanau ia teau. A o mata i se tasi o tala o le Kirisimasi. Pe ai se ai pupuni ai i le ia ngutu ma iso Maria ma Josefa. Na ufa amatala iai. O le whale o manu lea na whanau mai ai Yesu. Sa manongi leanga i ota manu. Sa whai mai sa whanau, yak. Ioi, na le ma whau solo ai povi ma moe. O leo no winga, o mea manongi, ma teu nga umalo o whai nei e laulangi. E le o le ata tonu le o le asa whanau o le Mesia. O le whanau mai o Yesu, na awhio mai le awala mawalalo. Na manongi a toa le pepe o Yesu le manu leanga o manu. Ma vau sa whawhanga ai povi ma moe. O le anganga moni o le Kirisimasi. O le wha maulalo leo tātou loto. Mata lia Yesu i o tātou loto manganga. O le mea alofa sili leo le Kirisimasi. O au wha pe lava na alofa mai le tua le lalolangi. O ia au mai eilo na tali pele to tasi. Nei le whano se tasi e wha tua ia te ia. Aia maua ia le ola e wha e le mawhai e o laulangi, o na wha tawina le mea lofa le ale tua. Ia manuia le Kirisimasi, ta lia Yesu e avea mau whaola, manatua, e le lei mo oe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa, o le tali foilea o taimi whaingatā, o le malanga al maliu maleoti. E mawhaifoi o na lātu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele, mai so se atu nuo lalolangi. Mala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua no lua toru fitu lua no lua toru fitu pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. Finau mo so manuia i le Unitec. O le alango malo si le Unitec mo oe, o wasanga luenga le leile lumanai, fatupla ia lo to mai le architecture, engineering ma le social work.
a o tauina o se matata fou, pe o le pisinisi ma ona vaenga ese. E si dia ma le se lau mata upu e pula lava oe. Tu sa lava pe tele i mautonu po le asau mata upu e ave. Sila mamao mo sauru mana i manuia. Le sitara nei loa i le Unitec. Tanga iane i le unitec.ac.nz. O e mo mia singa luenga le customer service, hospitality, po le avea fo i maleo. E tele o mautinoa, po o fea a matai. I le MSL training, mātou te fesoasoani atu. Mātou te malama o le amataina po le toi fo i atu i aonga. E mawhai ona whaafai tā. Ai olo o iai le mātou au fesoasoani wha maoni. E taita ia malangolango ina oe i lau malanga. O le MSL training, o se ainga. O se nofuanga i langolango ina oe, e wha malo si au, ma wha manatu atu lau sini wha atu. Asi i le msltraining.co.nz. Pevala au loa, le o valu se lau, lua, fa, tolu valu. O lolu manai, e a mata atu, i inei. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental, ai e ia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q-Cards, whaapea wins quote i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga mai le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road Manukau pe bala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Talofa o waleni o se electrical inspector Samoa tolsu 5 tausanga tautua ma o resta reino fo i mo le waina o lo mauta falsam fatwhainga luenga fa peli pe ino vai vela ma o ngaumu falau mai lo waleni o le amos electrical il o lua fitu lua no tolu ono fitu ono lua o lua fitu lua no tolu ono fitu ono lua. A umaloa ona piki tamaiti onga i le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai loa lea o lauleiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu i le polo kalame o le tuli matangau. E a o ai whanau i le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tuli matangau. Ma le whaletua i a Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of this love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of this love. I'm sailing on a sea of this love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of this love. E wha maluru atu ni whafonga mai le tātou atu nu ono le tātou taimi watu lata fo ina mai le tātou po kalami. Ana le wase e mai le sao le sunga le lipule le tātou whata wala le omeka kāse le sunga tongsia. La whailo fo ilana tautua na unanga mo tātou le nei tai au. Tala watongsia si a uoma lor se fo manuia li tai au fo. Ia, rangi matafi. Se fo manuia fo ia te oi papa. O papa o le a fo i tō karame o le fifia mai. Ioe, o le tamara le tō karame le fifia mai. Ia ba po fa fo angan Samoa i tu fale ni la langi tono ni sila te tono fo to la fo Samoa. Ia fa tala va tu la ma tele man fa lo astia. Tongsia le si me silo na tau le vala watu o ma wala malos. Ia o mo foi lo soi fu malo lo ina ile ngata fo ile o wala fifia u ia na fa a to dio inga senga soltino pe ona vala mai ni so le malo tatu atunu ia ai o le lava o vala watu lo no winga e se tongsia le na mori mawina fo to telo ila tu sa fa to dia il fa ile o ile fa mai ia ai fa tai o le vala watu na te finga luenga ia ia le li palo la vale usu ni o ngatono le vai so tongsia ia ai la o si tongi ai la si tongi mai o yo lo winga la po lo makuanga e ngo ya si ai fa ya tongi ai lo tongsia
le ai la o sia ia inga sa o sia lo inga o sia e fa ia tongi ai tong sia ia inga o sia tongi tia le singa la nga pa mon molia la tunga tia mari o le marino le vai nga le mo fa fonga me tatu wa tunu lo no winga o sia o tina ia sia e fa ia tongi le na ia lu le nga lu tong sia sia le ai o sia tongi pa pa pine kwa musu ka ki ko mai nga lu le o nga te lo vai aso la fatu la sunga le tayao ya ini tatu foi para danga mo tatu wa tunu ia faaptai te lava lausuga tiatia mo lo matou mano faifaao le nei tulā o le taeao ia o le miiga lava e muamua lava ona bebii lo tatou tapaau le lagi e lē foʻi ua tatou mau lenei laolao a mese lenei asa fou faapopo lo tatou olo a tatou ao tatou ole totonu lalo ifo lenei lalolagi i le tumau ia mo le tulā faaptai te le foi lausuga ma le pulega le radio samoa mo lo matou mano faaolo nei tulā le taeao faatalofa tulau faafogaʻaga samoa o fe lawe maua mene fasa longa tu fale nei kelope tonu Aotearoa tonu tatu la fonua Samoa tonu Amerika Samoa ia e fantalo fa lava tongsia i lava kele lava male fa lalo fa malo to fu mania fa malo to watai fa malo fo lau fa malo fo le unsai wale nei bai tau ele to fa ngofia le nei bai tau ia mana tu le tatu fa ta male o make a cars ole your satisfaction is our business yo o le mato avele na yo family ino lo finangalo le ta vale family ino foi lo finangalo mala ya la mela mato to ino o le temi la vai e ka fio mai matala mai ao yo le pisina po la mato ngalwenga ngai tau ave ya so uma o le family ino lo finangalo mo le nei vai tau Samoa ya le foi la wa ele to fa le pulenga fo tatu me ka ya fa pe fo lo ngi tanga fa tau ba ya wa matu tam fai fo we fo tatu system matu tam fai la bai nai ainga fo fia finance ni ya la to sa a be Samoa ava pe ni situlanga pa pe we fita pena fi avisita bali Samoa ya mana au mai pe su mai tala mai au fita tala la matu tam fai social media ti oi ye mana tu foi awone ngalule la ba fa ngasolo tatu tulu to sanga mana tu al tulu to sanga le nei yo ma tu te ba ai elo sa o le afo i le listalino la tabale per le registration e le se me te tomi mo le siton te sanga yo e pasino la tabale o le afo isa kinga la tabale a while of fitness po le lo sanga le mudu ngal tele e le ai se te tomi mo le tolu te sanga o le sevesino lo sanga mo tolu te sanga ele ai se te tomi mana tu fo ai na fa pitole ni fa la longa fa pismisi o le lava fa nga solo tatu refer fee a peli me sa tala so se tabale e lua fe le refer fee o tatu piki up o le refer fee ele se cashback mana tu cashback e fa popo lu le tau la tabale yo sa mo cashback e tu toni o le tu pele ale refer fee po le fenga na lo fo tatu fo tabale e sa o lava me tonu le tanga o le o ninga le business o tong sia va ninga business alo me ke cars ale tupe a mai foi fa na lo fa tuai ia ti o fa ta nga lo ta bali tonu tatu fa ta bali e sa lava mai tonu tanga lo me ke de pule le o ninga le tatu fa ta bali to langala ia ga le si mete pule ai di si tu lang si ma mai ai ta tele foi tatu ta bali fa lo filinga dela tatu SUV la po la tonu tatu fa ta bali e o la lua fe lu se fulu mal tonu wa ta via tatu ta bali fo fa lua fe lu se fulu ma fa na ai a datu ta bala SUV la pole tai fitu no 4 Toyota Highlander CX9 CX8 Holden Trailblazer Hyundai Santa Fe male Toyota Land Cruiser o datu SUV fololo mai at tai fitu no 4 o datu Toyota Venza datu Nissan X-Trail tele datu SUV ta bala laiti and datu li mai fo la datu Ute for datu piki apu the Ford Rangers Toyota Hilux le for a PT50 Mitsubishi Triton o tatu tabale umai e 4-wheel drive ya nga tu se me te fa nga ngai tu lunga mata fanga mtulanga pa penga fa pen abisa mo o ni tita bala to hybrid cars tabale kise o le tu tono tatu fanta bale e mafai ona tatu ta pena ina mo oe pe afa pe man miela to sanga man tu sa mo o wil te pole te le tau ngai dunga fa mama pesu mai mata mai au e tu ngai la tau tatu ta bale accordingly le tupe e mafai mai e le finance o nisi tu langa la te una o lau si le pir to afi maafi Samoa e su mai maafi o mai mato fa soa
mo fa matala tongsia be umala mata finance ai inga meta finance matulanga foi affected for lo suwa fa meta finance o te fa matala ne tu tiati o ai le faila fitinga e faila tal sanga samo preto tu fa toba ale la au ba foi da o fa toba tu sia sumai tala mai au ile lu se lau kebe ni scribe ngi manu kaupo pa tu o ta o nisi lu se lau kebe ni scribe pai foi na bal au matala nai ole oiva lua fitu lima malu tasidua oiva lua fitu lima malu tasidua la te fonte beai ole olu tasi pa pituono lima pa tasi olu tasi pa pituono lima pa tasi ni mania fa ne ya tia o te nei pa to pa soi poa lei te jobra danga dar sunga to sia pele fa fonga baelo me ka kasa wala wani te foni pen taua olu tasi fa pituono lima fa tasi olu tasi fa pituono lima fa tasi ta to lunga to si tau mo tanto o ngalo tatu sumpole fele fe na nei afia fe na nei fa tatu sumpole tatu fa imasani ina I manukau e tele to yo so mai lai oi Pantry Road I o ile sawi o tara lela fa nga tasi atu I le anga I tu le manukau te rangi o ina lai te anga e to tona le tau li tu lai ono le afia na nei fa tatu sumpa anga mai sumai ma nga ye ke mako sumpa la songa fo so a tatu te fa vai tatu tamam tina ma tua mo le avanoa e te anga e tu lava pu le a o I lau fa marstino e le tu lia fu le vave la ye la u te vave ai anga e tu lava tatu ya le la ye fu ila tu e fa ya onga ina tatu ye ma tua ya la ka ko ye fu ia ngangi ma na ye tele le fa marstino fa afultino le sile me mare ona tamaiti to telefone tamaiti wanga ya tu moltato fa marstino ye vai le o atu tamaiti avatu mana tangata matua minko fa atasi mtatu telvo pingi tatu sumpa afia na nei vai tatu fa marstino pe ona ya tapena mai le sunga ile o ya te taloto ya wa foi le fa wina le tau na ngal tatu po kala me Samoa ya mal tau foi le to fa ya fonga mo se man Francisiane o le mfana pa mai ya wale tau ina tatu watu ya le wa sui mai le sunga le ya te taloto ya wala le fato asa to ina le fato malanga mai le sunga le o yo ku o America Samoa e ngo ya kula ngalu ya si sa ko malo le la ka pe nga se mako avai fa filo ya ile mfa malanga le la to e amala ko ka ye le sunga le wa ya la ka penga ko se avangi ka ya ka po mai ya ka ko kumula fa ya ka ko sui ya me se foi ma ko fenga luenga ya o le kupe la mo mai ya la mango I ko mango le mango ye umika won mangale o ya te se vala mai fa mo le ya le la walu fu mai e tanto felo ila so ta o ya so malo lo la so ka o buka fiolai o ka o la so malo lo la tanto felo ya li tanto po kala me malu ta ya le malu ta ya le aso ta ya ya ka ko vai va foi le finis ka ko kala ali wa ka se fu lu alo fatu sa mo la tu pele so I fo mai manuia 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya so taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. E whaatalofa lo tātu wa tunu wa tātu mafuta o le o ngā tutonu o le vai aso. Usi mai alau whaafonga. Ngā ruanga masani o le taulongolongo o le tātu o tunu tala mai Samoa. O le whaamuta ai o le toi a vea masui aloa I o le vanga whaupufai o le whaatua tua I le atua Samoa o tasi. O le tamai ta ipa le mia maminsta to o limola na kapeneta. Ai mai se le tūlanga o le avea pēr masui aloa I o le pāti whaupufai. O isi minsta to a iwa. E leo ave se ai folofolanga na fina wa I le vanga whaupufai. La tau te whaatino pe atu la I le pūlenga o le malo. Wa whaalia le te whono ma le te tai o le whaatua tua I le atua Samoa o tasi. Le sunga la auri le o te apola te Valfosi Smith. O teu unga le whaavai whaasino le tūla whono whaamsinonga whanua maskuafa. Ma teu unga le tūla whono whainga palota. E tū mau peo no la tūlangolongoina. Na whasiringia le sunga la auri sona finangalo. Ono le saunuanga whaaminstall te mai te I pāle mia I le pāle mene talua nei. Na whaero ai le fionga fia me Naomi Mataafa. O le whaatua ina peo fuafuanga le malo. E ono whautua ina ai le ao le malo e whaata ape le pāle mene. Ai whaia se palo ta tele pe a whai. Ai le pasia nisi o fuafuanga. O ia fuafuanga e peo na sila fia. O teuteunga o le whaavae whaatino ai nisi o swinga.
I le tulafono o whaamsinonga o whanua masuafo o le tausanga e lua o. Whaapea teutaunga o le tulafono o whainga palota, ai maise o le tala au tū muri o le tupe. O le mta upu le tupu, o le loto I whale o le vana whauwha. O le taita inga le whale tonu. A le alava I le whainu mela ma maupopo o le vana whauwha. O le mela na le tau fufo o le temi nei. E mātou te le se e ese ma le whaatino ina o tau tinonga na whai le tunu. Mātou te le se e ese. O mea umana tau tino ia Samoa. O le mena nai whaatini no fo inga. A mea lava I o tupu ma le temi nei ko whea falala I le majority o le vana whauwha. O le mena le mātou tau mwhai fufo o le temi nei. A tūlanga lava I le mta upu lea e whape mai o mātou whatau te e ini mena mātou polo misi le tunu ele ai. O lo mātou tūtū maupea e whaatino tau tinonga na whai a Samoa. Tolu pili, whamsinonga lea, whamsinonga a Samoa, whamsinonga sili ma le whamsinonga whanuma sofa. Tūlanga o whainga pālota, tofi o sa le aula, o le manatu mai, le pālota mai whafu. Ma mea umalava o ina le tutu o ele mātou luasfulu. Le mātou te mi. Mātou te oi whaatino mena ia umal no whainga ne whaatino. Al pulenga lava ia. O lo mātou ilo pulale se uala e whasa o mele alu temi ni. O le avanoa na fisiringi ai la auli na tapa ai fo iso na finangalo. I le tūlanga ua whaatino le latu upati wha upawhai. Wa amatai una le si talatu swafa o sui whaatu tū. O le whaatu atua I le atua Samoa ua tasi e wale palo ta tele. O le tausanga fau lua oru ono. Ia, e le I whamoe ina mata le stap. Ia ua te iwa ua atu lava sui e le sa mata mali e whamau lava e ua atu. Ia malista la lo ilo nisio I tu malo mon whamoe tape ananga lava palota mo le dua filusi ono. Fia ni tu malo le malista la tu la sui tau? O ba tu malisfu fai tu malo. Ele faina fai lo atu. Mortemi nei. Ala tu lango ia tu do fuare ia temi nei le tau veina. O lo fatatia pese I solonga le leitu lango. Asina se malo le temi nei. Awal me fa mautinoa e la to ia to ono le o fai ungo wa. Le to iso mato manatu ia. Palva ngale to iva peto barla to ia lo la lo pe le tau pulen. Si saudi temi so la pulenta no la ia. La famo le stara de la segunda mi fanga solo. Olo watala la vano. Paso solo Maria pe no foi atuere. Terminei na manatu ai. Ya matal tu langa sa fa pe talanoa ma fa basenga tu langa tawai. Ole ma faina ta fiofi ma malu suita val fiot. Elena matai lo na. Se tu langa fa fine lo fio de ta. Ya elangona le nga fa ngaitia ono I lo aile nga I mai finangal. Ele I faia se fa sala lau malo ia au nga I mai lava le faia man mamalu sui walato manatu o fiolo tau va inga palo te lua filu fibon le sunga la uri le o te polata I va fosi Smith o le te fono ma le te tai o le vanga fa upu fai o le fa tu I le tua Samoa o tasi o talia le fa msinonga fa I tu malo le mai o forsanga lo ia le whaia o aia inga e te tala I tua le sui whaipule o nganga I whamaunga numela tonu. Le tei whono ma le tei o le vanga wha upu whai o le wha tua I le tua Samoa o tasi. Le sunga la audi le ua tea polata I Valfosi Smith. O ia aia inga e au fiei le tau fia o le tusi wholau ma pepa malanga uma o la auli. Wha sao na toi tera noa I lunga upenga te wha ilangi wha te tau lea. I le mata upu ua mori ai e leo. Tau fia na tau mawhai e tera noa atu. Pefe so tai I mori maua leo. Ma le te tau leo na saini le ofisa leo. I asa wharedo vai aso te tasi a o le taina le whai le fiafi. O aia inga nei o whaia le whaam sinonga. I le mai au na tu ina atua le talo sanga le lo ia leo. Lea na toi fesitingi ai le whai unga le staro le whaam sinonga. Na te tala I la auri le mai au na whaia o morianga. E au noa mani aia inga. Safi nau malosi le lo ia o miro lui. O lo tula I mo la auli ma ia wha I loa ai ingo le tula fono. E wha vai ai mafua anga I le tala whenga iai. O na whaia ni ai inga I te tala I le o lo moria. O se tasi o mafua anga na wha I loa I te mai ta I lo ia o le o lo moria.
o se tasi e si da fia uma le to tele, mai le tau sa i dia po o fea la lai. Ai mai se o se tasi o tamali i waloa tau sanga, o au nei upu fai o le malo e ala lea i le tofi fai pule. Pei ta iere i soro muri le lo ia leo leo le fina wantu e te tau, o na fai ni a inga, o na oisi fo i tangata sa moria, i morianga tai tutu sa matua inga whaasanga i ala auli, sa fai fo i a inga po bail conditions. O mafuanga le fai unga le fionga le te mai te i wha amsino, le fionga i antalasa atoa sa anga, e peo na mafua e ona fai ai inga o te tala i tua la auli, o le a wha i loa i le asfreine nei pe ato e wala aule ma taupu. Ai i molianga o leo lo moli e sfuru ono o leo to e tu watu le avanoa i le tua leo leo, e wha mautu umai ina ia tu ina atu ai ma molianga wha leo leo, po o alternative charges. Mai eire tele tenunga, e whato atu ina atu se talia leo ua molia e alatu ila na loia, pe a mautu umai si tāpenanga leo leo i alatu molianga. Watu inatu le officer lo ia siria le malone fina wina nei molianga ile tama ta ilo ia nga lue se officer lo ia tuto tasi o ia le ole inafo taimbre langi Strickland. O le tomai fa fo mai o se tasi o ngā ruenga ma au nanga mana o mia tere lo tātu o tinu ile mta ngā ruenga o le soifua malo lo ina ona o le toa ngao pitai o le familia ina o aia inga uma eve ai ma fo mai fa wina ato toa le to se fulu lima o lima tama itai o tama whanau le tunu, wa mai ala tu wa o onga wha fo mai, wa wha o popo atua i nei le tautua le mtanga ruenga o le soifua maloloina, o lo whea ngai ma le vai o le soifua manuia o tātu tangata, i le ao ma le po fitu aso le vai aso. O le mai o le lua tausanga le whea ngai le to o se fulu lima leo fo mai, ma ngā ruenga wha masani po le orientation, wa taunu wai le avea ma fo mai wha uina ato toa, ma walo ia fo i lo fo i nātu o lato wola ma le soifua, e whaatino ai lea ngāru nga siri o na taua, mō lea tunu ea afia i aunga o ngase ese. Ia maua pea o tau pei o na talanoa le whai au le so, le malama utu i nātu le tua. E le o le ata mai wa mawae. E le o le wala au o e fo mai. A o le wha o ngā ina te tau o le malama, sa o inai lau sunga. Le malama le mawhaina i loai le vātangata. Le tautala o le tū ma le anga, o le whaaloalo pe o le tā ua, e le whai whiau le so i le pesiri a se tasi o po maho. Mo moli atuai i le vai fufo, o le vai malu, e li liu e se ai ki ngā o se ngase. E le whai ngofia pe o na ufai atu, e le whai ngofia le tō ngā rena. Nisi fo mai, e le mata ata, e pau le sirisila, e whaafefe tangata, e alu le mai, ia ua hati mai. O lau te talo, ia o tau sunga i te maitai mali fo mai fau. Ia tau lau mata fia e li tau aveina o tau tiute ma whaiwa. Ia o tau tala whaaloalo, ia Samoa i le ngaso lo mai, ia e maise lava. O le ata le na o matua, o le ainga, o le kalesia, o le nuu, ma le tu malo e sau ai lau sunga. O se vaenga o le saunuanga le ministalo soifua maloloina, le fionga valasi lua pito whanua to nga manga tā fito sele. I le sauninga le tau au aitu spasi e whaamawina aloa i ai le veo fo mai e to o sfurulima, ma i la tau o whaau ato o toa mai le to mai whaafo mai. O le masino mati o le tausanga nei rua olua lima, e atoa i ai le lima sfutasi tausanga talu na whaamautu, so tanga whaavao malo Samoa ma le malo Farani, o se tasi o paanga tō tino o le tātu malo, na amata o le tātu whai paanga, mai le aso mua mati o le tausanga e whiu se lau fitu whaa. O le tau awa tuai o tusi tau aloa le tō whinga o le ampasafau o Farani mo Samoa, i le fionga i lea o le malo, na whaaleo ai le ampasafau o lea malo, le whaatuina o le ofisa o lo nā tunu i Samoa, e avea ma pine wha mau o so tanga whaavao malo o tunu e lua, leo o siria le lima se fulu tausanga. I le saunuanga le ampasafou ma le marilenga le ao le malo, na amana ia i fo i le tautua se tasi o tama i tai o le tunu, wa lua sfuru lima tausanga o avea ma kone sula o Farani i Samoa, le fionga vai ma se nuu Sita Martel. Sa avea ampasa limoin,
Masui le malo farani le tunu o Papua New Guinea, au le whiriwhiria e vea maurua i ampasa o na malo, ua ngalua nei ma wha mautu i Samoa. Ua lua i nei malo Europa, ua iei o latu ofisa, masui o latu malo ua lala i no tatu o tunu, o le malo leo Peretania, ma le malo o Farani. Tala i o le nei aso, soifua. Ta lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Ua mawhai ona awina atu tala o le tau. Homeowners, talofa lava. My name is Api and I have a special offer for our families today. If you require personal financial services, I'm only a phone call away. Call me today on Olualua Ovalu Fafa Lima Tolu Tolu. A whaialo sa ili se a onga a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani i saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la. Free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau. Free. Maua mea aia le whānau. Free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga. Whafso tai le o lua tasi. O valu tolu. Lua fitu. Lua iwa fitu. Nara mato au nanga so tolu siku Januari o le vaiaso la vale nei. Te tala i le sefurua i le awauli o le aso topi nei. Se ia pa ia le sefulu i le po au nanga wha au se ia o i le aso toana. Tua tusimo o elua vitu iwa ti i Starbucks Road o